Voilà, an domat si mer dann live rëm mat The Legend of Zelda Breath of the Wild. An mir hunn haut en Zil, nämlech huet de Ben, eisen Navigator, deen haut och derbäi ass, Salut, salut. 15 Schräiner fir eis virbereet. An jo, ech denken, mir maachen eis direkt op de Wee. Et gëtt nämlech vill ze man. An jo, wéi gesot, et gëtt kal. Also mir brauchen eis Wanterkleedung, well mer elo op Ranelle ginn. Ech mengen, ech porte mech direkt dohinner. Voilà, ech hunn eben de Stream och vun där lescht Kéier nach nogespillt, nodeems ech um 11 mengen ech fort war. An du hues nach bis zwou, dräi Auer an der Nuecht gespillt, wann ech mech drun er-, Ja, stëmmt, stëmmt. wann ech mech do richteg drun erënneren. Awer just eng Kéier am Chat herno ass, kéint eis Bescheed soen, ob den Call gutt ass, ob mer eis och héiert, ob alles flësseg leeft. Genau. Do brauch ech just eng Kéier en Input. Jo, wat hunn ech gemeet? Ech hunn elo e bësse mäi Léisungsbuch haut gekuckt an net nëmmen dem Eric nei Schreiner preparéiert, mee och mir selwer der puer. Ech hat elo och schonn, éier hie komm war, ukomm ass, och bessen, bësse selwer hu ech schonn preparéiert, dat ech bësse méi am Viraus si fir hien. Well de Punkt ass, ech wäert e bëssen op navigéieren an wann ech da gi wonner selwer ganz Zäit spillen, dat gëtt näischt an voilà. Dat gëtt da e bëssen äiseg. Ech hunn 15 Schreiner ausgesicht, 15 net sou einfacher, deelweis sinn der e puer Geschenker dobäi. Du weess scho e bësse wou et higeet elo fir d'éischt. Jo, ech hu mech meng ech just mat der Spëtzt geet, well mir wëlle jo hei, hei ass et, Hateno, dass mer hien net an d'Sora-Duerf, sorry. Si grad niewebäi spillen ech halt och d'Master Quest Versioun. Vu Breath of the Wild an ech muss soen mega gäil. Ech si lo grad gëschter mat de Sora fäerdeg ginn an jo. Ech mengen éier mer an d'Äis ginn hat ech nach ee preparéiert mam wou s de muss mat engem Hirsch. Genau deen ass do esou om an där Géigend genau. Wou genau déi lo ass, weess ech net, mee ech weess, dass se vun Hateno aus iergendwéi dohinner kënnt. Dat ass sou hannert de Bierger, hannert dem Gestrüpp. Misst awer iergendwéi an déi Richtung sinn. Ech mengen awer, wann ech an Erënnerungen och kucken, du misst op de Ranelturm. De Ranelturm, jo dat ass deen hei virun. Oh, de Ranelturm, okay, wou ass deen dann? Deen ass, wann s de méi no lénks gees. Lénks ah, deen doen. Ja. Ah. Voilà. Ähm, ah ja, okay, dat gesäit sou aus. Ech hat och Krampes, ja, de Ranelturm okay. ass do an dann och ähm, ëmgedréit Athenoturm nërdlech. Okay. Nërdlech. Ähm, wat mer eben elo maachen, ass eng Quest vun engem Schrein. Ähm, Do huet den Eric e bësse Schwieregkeeten, well hien huet elo net déi Ninja-Kostümer. Dat gëtt am Fong esou recommandéiert. Fir un d'Bambien erun ze kommen. Mee et gëtt och eng aner Method, déi mer iech gleich wäerte weisen, déi mer jo elo duerch déi 4 Recken eis d'Ability krut, dat en halt säin, nennen mer emol einfach säi, säin, säin Beute, fir elo net en anert Wuert ze fannen, säin, säin Zil, voilà, säin Zil dann aneschters kritt. Sou, et misst do op där do Plaz sinn, bei deem Bam, genau. An da schwätze mer och haut vill mam Relvoy. Jo, deen ass haut och derbäi. Ech mengen, de Relvoy wär stolz op eis, well en, ech hu scho e bësse sou alles der Rei no geplangt, dat e bësse scho bal speedrunnerméisseg kéint ausgesinn, dat doten. Mee ech hunn, ech hunn wierklech probéiert, dass de alles sou e bëssen awer eng, eng gewësse Richtung hues, op enger Plaz sinn, dat mer verschidde Saachen dann och do matenee kucken an. Voilà, ech hoffen du wäers däi Spaass haut hunn. Yes. Mir wäerten eben dat do vläit nach zwee, dräimol maachen, bis mer dann, ech mengen 116 Schreine sinn et, 120, 120 Schreiner, 120, genau. Déi 4 nach vum Ufank matgezielt. Aneschters sinn et der just 116, wann den, den Ufankstutorial, déi 4, déi all Mënsch jo d'office muss maachen, fir erofzekommen do vun der, vun der éischter Ebene. wou de Link jorelaang geschlof huet an d'Nintendo Switch eben produzéiert huet. Voilà. An do, Do si jo schonn d'Bambien. Schon, ja. An jo, da gi mer mol direkt bei de Relvoy. Ech weess nämlech net, ob ee kann d'Quest man, ouni ze wësse wat ee muss man. Ech hat se elo de Mëtten nach rezent gemeet. Ech hat eben schonn eng Kéier virdrun ugeschwat, viru 4 Joer, Do hunn ech net hikrut. Ech ka mech drun erënneren, ech hunn eng Kéier en hallwen Dag domat verbruecht en Hirsch do ze besteigen souzesoen am Spill hei an ech hunn net hikrut. Dohanne steet e jo schonn. Dohanne steet en an deen wäerte mer och méi oft haut gesinn. An et ass eng Quest, et ass natierlech, wars du drop komm vun dir aus? Ganz éierlech, spéit, ganz spéit, well ech guer net wosst, dass ee kann Bambien a Bieren an alles reide kann. Ech hunn och meng Problemer gehat mat de Päerd. fir déi ze besteigen an sou, mee jo. Ech hunn déi ganz spéit réischt duerch en Video gesinn, dass ee kann esou Saache reiden, awer selwer drop komm sinn ech net. Ähm, jo, also wéi gesot, haut gëtt och interessant. Mir schwätzen vläicht och e bësse, wa mer e bëssen um Reese sinn, iwwert d'Spiller vum Joer. Ech mengen, do si och deemnächst d'Gaming Awards. An da kann ee jo mol e bësse kucken. Also wann Dir am Chat och do mat wëllt schwätzen, dann ass dat, meng ech, e ganz gutt Thema, wat mer da kënnen Sou, bespriechen. Sou, voilà, d'Quest ass getriggert. Elo brauche mer just de Bambi, also natierlech e männlechen. An dee muss sech dann do drop stellen an da kënnt ech rein. Mee dohanne stoung en, ech weess net, ob deen despawned ass. Ähm, du soos et schonn, mir hunn déi Sheikah-Kleeder net. Ech wollt elo just kucken, ob mer vläicht e Schleichtrank oder sou Voilà, dat hunn. ass och eng aner Optioun, déi se der ginn. Ech soen dat och, ech hunn dat och net sou, ech hat och d'Ninja-Kostüm Kostüm effektiv un, dat hat ech mer deemools Dat ass e Weibchen an do ass e Männchen. An wéi ech et ebe gemeet hunn, voilà, waars du och elo mëss an d'Lut gesprong an dann e bësse gehofft, dat ech aus der Géigend kommen an direkt A gedréckt an voilà, kucke mer mol, ob s du et och direkt hikriss. Voilà, nice. Dat ass ebe fir als kleng Intro fir iech. Dann den Erik huet och scho gesot, wéi s de dat Spill ugefaangen hues mat spillen. Ech hat och meng Schwieregkeeten effektiv mat mat de Päerd. Dat kriss de duerch d'Spill komplett aneschters ebe gewis, wéi een dat mécht. Ma dat Tätschele wosst ech net, dass een dat muss sou Ja. schnell drécken. Ech hu geduecht, okay, du muss sou e bëssen tätschelen, mä dat, also ech hat ëmmer meng Schwieregkeete mat Päerd ze fänken. Hat ni hikrut, well ech net verstan hu wéi dee Gameplay funktionéiert. Ech hu mech just gefrot, wéi ech dat do elo gemeet hunn de Moien, de Mëtten, Wat wier wanns lo Karen bei e Stall giffs mat deem do reiden an da wills als Geet net, geet leider net, hunn ech scho probéiert. Ech si scho mat engem Grizzlybär dunner gerannt an jo, et ass wierklech nëmme geduecht fir Päerd. Et wär wierklech cool gewiescht, mee et kann ee leider net Vladimir Putin spillen. Dat hues du da gesot. Dat ass eben och elo de Punkt, wanns du elo erofklëmms, ech mengen da flüchten Ja, déi flüchten direkt, genau. Déi kënnen een och, wann een ze laang op hinne reit, sech selwer erofgeheien an dann och fortlafen. Najo, eng éischte Quest, déi mer da scho gemeeschtert haten. Ech fonnt eng schéin Quest, also eng interessant Quest och, de Mitsuyo-Schrein hei als éischt. Ech muss awer soen, ech si laang net drop komm an ech hu laang dru gezweifelt, fir ob et iwwerhaapt giff klappen. Ech mengen, ech hunn et och souguer blöd gemeet, obwuel do steet der gekrönte Hirsch, sinn ech carrément just op de Bambi gesprong an et huet geklappt, also Dommheeten. Also et war eng Quest, déi hunn ech och an der Erënnerung gehat an. Sinn emmer gespaant wéis du deen do Schrein lo meeschters. Ah hal op, deen hunn ech gëschter nach an engem sengem Let's Play gekuckt an deen ass och net eens ginn. Ech hunn dee Gott sei Dank awer a mengem Master Mode och lo vu kuerzem gemeet an ech mengen ech weess nach wéi e geet. Dat war déi Plattform déi sech lo iergendwéi dréint an dann ass do déi Truh, genau. Ech denken, da stelle mer mol déi Eisekëscht direkt op dee Schalter do, well ech weess net méi, wat dee Schalter mécht. Dat mécht Dir och. Okay, dat ass scho mol gutt. An da gëtt et nach eng Truh, mat där een dee Laser och steiere kann. Ech wéilt elo meng Pfeiler net ganz gäre verbrauchen, well, jo, mir brauchen nach genuch Pfeiler. Mir ginn nämlech haut och e klengen Ah, ech soen elo net Boss, mee awer en ganz interessant Déierchen befreien. Ech muss soen, ech war e bëssen enttäuscht, wéi ech gesinn hunn, datt dat net, also ech hunn déi éischt Kéier haut gesinn, mee datt dat einfach net en Deel vun der Haaptstory ass, do war ech e bëssen iwwerrascht. Mee mir bleiwen bei dem Schrein hei. Also fir et eng Kéier ze erklären, den Eric huet just ee Schalter an wann en eng Kéier betätegt, dann geet déi eng Plack do hin an hier an der Mëtt. An et ass eeben elo e bësse wou e muss taktesch iwwerleeën, wann en op der Plack herno steet, wéi en alles mécht. Mee du hues déi och gëschter schonn an engem Stream, hues de et mengen ech gesinn, wann ech dat richteg erinneren. Jo genau, also deen huet méi drin dra geschweesst wéi ze léisen. Mee ech mengen ech hunn och vor kuerzem den, den Schrein gemeet an ech mengen ech weess nach esou hallef wéi e geet. Sou, do ass Elektroschwert dran, dat kënne mer souguer mathuelen, dat ass gutt. Ähm, ja de Problem ass, et gesäit een natierlech déi Déngen do net. Äh, ech huele mol déi Këscht mat. Sou, an elo muss mer deen Déngen dohannen natierlech iergendwéi blocken. Dat geet hei elo nach mam Pfeil, mee spéider geet dat net méi. Ech kommen och hei net méi erop. Ja, dat ass besser, mir fänke erëm do un. Setzen do Bommen hin. An da klappt de Spaass. Oder? Jo. Dat geet eventuell och. Ja. Dat hunn ech nach ni sou geléist. Ech hunn ëmmer mat Pfeiler drop geschoss a mat Bommen. Well de Problem ass, wann s du herno um zweeten, also du méchs jo een, zwee, ja. stees dann op der aner Säit, respektiv dat ass den drëtte Schlo jo am Fong. Da gëtt et méi schwiereg. Dann kanns du mat de Pfeiler net méi vill maachen, ausser du bass een, dee blind schéisse kann. Okay, dat heescht, mir kënnen tatsächlech esou un de ganz Zäit dru kommen. Okay, hunn ech nach ni esou geléist, ass awer cool, dass et dat gëtt. Ech hunn e Spaass no hunn ech scho geduecht den Ufank giff jo Sënn maachen dat en permanent giff changéieren, mee du gesäis iers de Strahl kënnt awer net, e kënnt zwar widder mee et ass net permanent e Changement. Mee voilà, dat do klappt och. An ech mengen fir dee leschten, da gesäis de net méi, da hues de jo deng Bomm richteg plazéiert, Genau. dass de da kanns Riwwer switchen. Riwwer switchen. Da probéiere mer. Ech mengen net méi, dass de elo gesäis, oder de Parcours esouguer. Et schéngt nach ze goen. Moment, kuerz ofwaarden. Tatsaach, et geet nach. Dat ass heftig, dat et esou wäit geet. Mä jo, also wéi Der mierkt, an de Schreiner sinn hire Flair. Et sinn zwar vill Leit, déi déi ufanks kritiséiert haten, well déi richteg Dungeons verluer gaange sinn, mee et sinn awer och, wann ech perséinlech, du kanns deng eegen do auswielen, wéi s de wëlls maachen an sinn awer gutt fërdernd, also och wéi dat doten, du fënns ëmmer erëm nei Saachen, wann s du eng zweet Kéier probéiers. Natierlech op 120 hätt misse sinn, do kann een driwwer diskutéieren, mee et ass jo eng Open World bëssen déi ganz Geschicht. 120 ass am Fong eng gutt Zuel am Endeffekt gewiescht. An d'Leit hate jo e bëssen e puer Joer Zäit bis emol nei Spiller op der Switch erauskomm waren. Genau, an fir déi Schräin-Thematik elo unzeschwätzen, ass zimmlech en interessant Thema, well ech kennen och vill Leit déi géint déi dat System sinn. An Breath of the Wild ass tatsächlech nominéiert ginn fir Ultimate Game of All Time, niewent Super Mario 64 an Pokémon Go. An do stellen ech mer halt d'Fro, firwar? Also huet Breath of the Wild wierklech sou vill verännert an der Gaming-Industrie oder? Also wéi gesot, ech kenne vill Leit déi halt guer net frou si mat Breath of the Wild a méi dat Aart Dungeon-System do feieren. Ech perséinlech fannen et awer gutt, also béides geet mir. Ech fanne Breath of the Wild nach besser, well et halt sou fräi ass. Wéi gesot, just kuerz, ech kucken. Geheimnis der 3 Zedern, ah jo, dat ass sou, do muss ee sech op en Hiwwel do uewe stellen an dann, nee, déi 3 Zedern, déi sinn wou op der. Du muss a Richtung Hateno Déi sinn do bei Ranel, genau. Respektiv, ech mengen, du kéints souguer do. Do kënne mer eis souguer porten, well an Hateno gesäit een dat Ganzt, ne? Ja, do kanns de, wou s de am Fong am Ufank elo hi wollts, direkt dohinner goen. Dat muss een och net triggeren. Wann ee mat der Fra schwätzt, kritt een d'Schräinquest, awer eigentlech kann een do einfach hirennen. An ech hat de Mëtten, ech hunn d'Quest nach ugeklickt gehat an ech hunn alt gemengt, et géif bësse méi ugewise ginn, mee se huet mer einfach iwwer hiert Liewen nach erzielt an Ja, genau. generell bëssen do nach wéi, wéi, wou, wat, puer Regiounen da erkläert. Mee d'Spill ass am Fong d'Idee, dass de duerch déi 3 Beem der herno eng Linn zitts an einfach do virun trëppels, da giffs de de Schrein fannen. Mee wann ee bësse clever ass, da kucks de mol déi 3 Beem net an du kucks einfach bëssen selwer dech am Gebitt do ronderëm, well en Äisgebitt. Mä du wëlls riets, ne? Ganz riets sinn oder Ja, wëlls dat de misst ganz du lénks kanns sinn? awer, ma maach du wéi s du wëlls. Ech hat elo de Mëtte sou gemeet an sinn mol gespaant wéi s du et elo mëss. Also hei ass d'Quest, mee wéi gesot mussen se net uschwätzen. Ech maan et trotzdem, da wësse mer dass mer et fonnt hunn. Kritt een dat gewisen, voilà. An ech soen der éierlech, ech hunn dat do och ëmmer evitéiert, well ech net sou kéng war, fir an de Bësch do eropzegoen, well s net wousst, wat fir Déieren do heiansdo op dech erëm entgéint kommen, respektiv an den Nuechten hat ech do eng Kéier vill Game Over, war ech mer siche gaang. An wat eben de Problem ass an do Gebitt ass herno wann Schnéistierm sinn, gesäis bal guer näischt. An wann ech dat do mol probéiert hat, dann hat ech wierklech dat ech guer keng Reach, guer keng Siicht, näischt hat an hunn ech einfach gesot, komm ech kucken d'normal Story ze spillen. Mee et ass awer och do eng gutt Ah, do kann e guer net drop. Kann e guer net drop. Ass e Fake-Waasserfall, wéi et ausgesäit. Mee och dat ass am Fong och e Schnéigebitt erëm, well s de kanns och soen, se sinn iwwerall verdeelt op der Welt. Häss de och kënnen diskutéieren, ob s de och ee mat Äis méi ee fënneften. 5 Recknest kënnen erabauen oder esou, wou ech mech heiansdo d'Fro gestallt hunn, mee ech denken 4 ass eng gutt Zuel gewiescht fir si. An well ech menge leschte Stream war hat mer jo och schonn ugefaangen, war se war et südlech am Schnéigebitt oder am Westen, südwestlech war es am Schnéigebitt, ja, ja. wou mer jo nach e bëssen eppes probéiert haten an Wou mer haut och vläit zeréckginn, well do nach ee Schrein war, dee mer nach net konnten triggere besonnesch gutt. Genau. Ähm, jo, also wéi gesot, ähm, wéi ass deng Meenung dann zu Breath of the Wild par rapport vun all den anere Zelda? Wéi eng Zeldaen hues du zum Beispill gespillt? Also, du, ech hunn der schonn eng Kéier erzielt, mäin éischten Breath, also mäin éischte Zelda, deen ech am Fong och duerchgespillt hunn, dat war Phantom Hourglass um Nintendo DS. Ah jo, Du kriss okay. ëmmer Krise wann ech da soen, datt dat mäin éischten Zelda am Fong war. Ja. Well ech muss wierklech zouginn, déi verschidde Leit wëssen et, mee ech war een, ech si mat Handheld grouss ginn. Gamecube krut ech ganz spéit an och d'Wii herno hunn ech och elo net groussaarteg genotzt fir Zelda-Spiller ze spillen. Mhm. De Phantom Hourglass war dat éischt an duerno ass och Wind Waker dobäi komm an natierlech och verschidde Retro-Spiller. Mee no an no, ech muss awer soen, dat hei mat der Open World huet mir en neien Touch ginn, dee mir vläicht Spiller och besser entgéint komm ass, well de Punkt einfach komm ass, dat ech heiansdo an de Spiller, ech hat d'Flemm, wann ech e gewëssene Géigner hu misse schloen an sinn net virukomm bäi Ah jo, okay. An hei hunn ech natierlech de Risk ass do, dat ech einfach verschidde Saachen ëmmer evitéieren. Mee et gëtt eng méi Méiglechkeeten am Ja, Spill. déi ginn ech lo net man. Ja. Dat ass ze wäit Deen fort. ass ze wäit fort. Ja, mee et ass einfach, du kanns ëmmer eppes aneschters maachen. Ech meng, mir gesinn et jo och elo rezent, mir si elo no 4 Joer, probéiere mer d'Zelda mol awer eng Kéier hei äh, fräizespillen am äh, fräi ze erkämpfen um, um YouTube-Channel. Mir hunn och vill aner Saache gemaach an der Zäit. Ähm, Muss, muss, du muss einfach soen, Switch ass eng nei Ära vun Nintendo an fir mech als Schlusswuert elo vun der Diskussioun, mat deem elo Spill ass dat eng gutt nei Ära gewiescht, déi se agefouert hunn. Genau. Ech muss och soen, also Breath of the Wild gëtt wahrscheinlech ganz, ganz, ganz lues al, well d'Spill wierklech, mengen ech, fir d'Éiwegkeet ass. Dat kanns de ëmmer erëm spillen. De Schräin ass elo iergendwou hei ënnen, oder wéi? Richtung Küste. Äh, do wou déi 3C dann sech zu enger gëtt, dat misst dann hei iergendwou sinn. Du hues scho vill besser Chance wéi ech de Mëtte, well ech hat komplett do äh, Siichtproblemer an äh, dat war net sou evident an du hues iwwerall do Crocs, déi ech mol net gesinn hunn, mä Ah ja, den hunn ech zwar och nach ni geholl. So, ähm, also déi 3C da muss Wat gräift mech do un? Äh, Ah, du do ënnen. ënnen. Kolleg von Ähm, mam, mam, mam. Ja, lo kënnt natierlech och den Niwwel. Nice. Ja. Dat war mäi Problem mëtten an Schulain do. Boah, anscheinend ass de Schrein an déi Richtung, well du beepst den. Ech verstehe es lo grad net. Am Fong si mer genau ongefähr hei iergendwéi. Kleng Tipp, du muss och do erof an déi Géigend an du bass Ja, okay. ass awer op richtege Wee. Fir d'Leit eben eng Kéier ze erklären, ech hunn e Mëtte bëssen, also ech hunn dem Eric jo eng Aart äh, Navigatorprogramm lo souzesoen ausgebaut ähm, an ech hu bësse selwer gekuckt, ob dat iwwerhaapt klappt an ech hu lo déi 6, 7 éischt gemeet an äh, voilà, hei huet en et lo scho fonnt, denken ech. Äh, hues de awer gesinn mat der Linn, dass de dat da virufiers, dass de dobäi kënns. Ähm, dat mer do eng gutt och gutt an der Zäit sinn, wann ech éierlech sinn, mee och dat do eppes viru 4 Joer ass, ech hat dat do och net hikrut. Ech weess net, ob s du et direkt Jo fonnt dach, has. dat war awer zimmlech cool. Et ass en aneren Schräin, deen ech abnorm haassen, well ech en einfach net verstan hunn. Dat war een, deen hunn ech einfach misse googlen. Ech hunn dat net gecheckt. Do gëtt eppes gesot vun engem Villchen an de Wolleken. An de Witz ass, do si Wolleken, déi gesinn aus wéi Villecher. An ech hunn ëmmer en, eng Dauf oder esou, déi ronderëm en, e Bam halt flitt, gesicht. Dat war absolut schrecklech. So, an hei kréie mer eppes méi Spezielles, nämlech Kletterstiefelen. Okay, den zweete Set, dat ass gutt ze wëssen. Jo, ech kommen elo nach eng Kéier zréck op mäin Thema. Ähm, also wéi gesot, ech hunn gefillt all Zelda gespillt an ähm, do sinn sou Saache wéi Wind Waker natierlech och dat drënner an Majora's Mask, ne, Dir wësst, dat ass mäin absolute Favorit. An ech, wéi gesot, gi mat béidem eens. Mee ech mengen, ähm, sou Saache wéi Twilight Princess, dat zitt sech heiansdo vill ze laang, wann et sou linear ass. An äh, du muss da genau dat man an dat huet Breath of the Wild halt net an dat ass schonn zimmlech cool. Gi jo och mëttlerweil vill Spiller, déi sech dat och ugëeegent hunn, einfach d'Leit an déi Welt ze gehäien an dann sollen d'Leit erausfannen oder d'Problemer léisen, wéi si et halt mengen, et misst gemeet ginn. Also esou Kreativitéit an enger grousser Welt ass vill wäert. Ech mengen Breath of the Wild huet eng mega gäil Physik Engine. fir dat Ganzt ze erméiglechen. An äh, jo, wéi gesot, bei Breath of the Wild kann ech nach en Aen zoudrécken, dass et den Ultimate Game of All Time ka sinn. Ähm, ech kucke just kuerz, der Schatz der Ranellspitze, dat ass dann, jo, da muss man einfach opklammen, dat dauert Jo, elo e war elo bëssen. d'Idee, dass do, wa mer an deem Gebitt scho Genau. sinn, dat deem ass. An ech mengen, wann ech nach richteg an Erënnerung hunn, ass dat do och deen, dee leschte Schratt an deem Gebitt, datt mer dat dann ofgeschloss hunn. Hunn ech och lo haut fir d'éischt ke gemeet. Ech muss awer wierklech zouginn, deen huet mech gutt gefërdert. Du bass mensch do e bësse méi Spezialist dran, wat mer gläich wäerte gesinn. Mee fir bei mam Thema virunzefueren, du hues et ugeschwat, Twilight Prince oder wéi war elo dat lescht Twilight Wuert? Princess, ja. Dat zitt sech extrem. Princess. Ähm, jo, ähm, wéi gesot, Breath of the Wild, ähm, also d'Fro ass halt, wat mécht en Ultimate Game of All Time aus? Ähm, Well wann ech dann esou Nimm hunn wéi Super Mario 64, dat jo wierklech vill gemeet huet, also ouni Super Mario 64 hätte mer haut wahrscheinlech keng Call of Duties an esou, mee Breath of the Wild huet jo einfach nëmmen e Genre definéiert souzesoen, et gouf jo Open World nach ëmmer. An komesch ass halt, dass esou Saache wéi GTA guer net do falen, well GTA zum Beispill och vill an der World, Open World Saach gewisen huet, wou et higeet. Ass e bësse komesch, mee wéi gesot, also ech giff soen, Super Mario 64 wär dann vun deenen 3 den Ultimate Game of All Time. An Pokémon Go, do weess ech lo leider näischt, ech spille leider net Pokémon Go, mee du spills Pokémon Go. Jo, ech spillen, et ass eben do eben d'Idee, dat se och ëmmer all puer Wochen en neit Event erabréngen. An wat soll ech soen, et ginn 900 Pokémon do, mëttlerweil scho bal 1.000, wou mer geschwënn dru sinn. Fir dat alles ze kompletéieren, do spills de jorelaang an muss awer zouginn, wann ech de Choix hunn, dat wär wéi wann s de a Breath of the Wild géifs just Crocs Crocs sammelen. sammelen. An ech Also a fannen Breath of do, the Wild kanns de och Pokémon ja, Go ja, spillen. voilà, dat wollt ech domat undeiten, Sou, do fir e bësse geet sou et dat elo hin. unzedeiten an du hues schonn et fonnt, mengen ech, jo. Yes. Ja, also wéi gesot, ech verstinn net genau, wat déi Kategorie ausseet. Ähm, anscheinend net, dass een, dass d'Spill eppes kreéiert huet fir d'Gaming-Industrie, mee dass d'Spill halt nach ëmmer spillbar ass an net al gëtt. Mee ähm, jo, wéi gesot, et sinn nëmmen déi 3 anscheinend, ausser et gëtt eng Lëscht, wou nach méi dropstinn, mee déi 3 sinn op jiddefalls vu Säiten Nintendo nominéiert. Mat deene Game Awards muss ee jo souwisou ëmmer e bëssen oppassen. Dat ass jo ähnlech wéi Oscar an ech mengen do fléissen och am, am Background sou e bësse Geld dran an dann gëtt e bësse gepusht. An Mee bon. Salut Dino, wa mer och bei dir beim Thema sinn, wat dat, wann s du d'Game Awards kucks, oder jo, wa mer der d'Fro déi kënne stellen elo an engem engems, Oder wéi soll ech et erklären? Fir dech, däi Lieblings-Zelda-Deel, kanns de eis mol eng Kéier wësse loossen, damit mer nach kënne virun diskutéieren. Genau, an vläicht och mol einfach, wat ass denn äert Game of all time? Also wéi Spill kënnt der ëmmer spillen, ëmmer erëm spillen an jo, ech mengen bei dir Ben ass dat wahrscheinlech iergend en Animal Crossing Deel, maybe? Ah, mir si schon ukomm. Dat ass schnell gaang. Am Rivali geet dat déck schnell, well ech war hei relativ fréi ouni déi Champion-Fäegkeeten. Jo, Speedrun. Ja, si gespannt wéi s du dat mëss. Schon eng hallef Stonn mat deem ech do. Ähm, mir hu relativ wéineg Pfeiler an ech sinn net gutt am Zielen. Dat heescht, et kann nach enker witzeg ginn. Ähm, jo, mee Ben, äh, ass et Animal Crossing oder ass et e ganz anert Spill? Et ass Animal Crossing, einfach well ech do vill, dat dat huet meng Kandheet geprägt, dat war ëmmer esou e Spill wou ech och esou dat, wéi du hues jo och einfach, dat ass nämmlecht wéi deng Auerzäit hei an am normale Liewen, wou ech ëmmer simultan dann och d'Events do matgespillt hunn. Natierlech Mario Kart, wann dat 15 Joer laang Items an d'Gesiicht kritt, prägt dech och vill, mee ech denken awer als Singleplayer-Spill ass Animal Crossing op der éischter Plaz an do sinn ech gespaant wat s de hei mëss. Fir d'Leit eben ze erklären, do läit en Draach ronderëm, deen e bësse gelidden huet. Ja, dee flitt elo fort a mir mussen him am Fong nofléien. Ja. Normalerweis kënnt elo en Jetstream och, deen eis Den Dino eropbréngt. schreift bei him, Pokémon, egal wat fir eng Serie huet hie geprägt. Natierlech och Pokémon. Ah, Pokémon bei ass jo och jiddwerengem eng eppes, gewëssen, stëmmt, ja. Ech mengen, du spills jo rezent Generatioun 1 um Channel. Do kann een näischt dogéint soen. Ech mengen Generatioun 1 hei feiers du och nach all Kéiers wann s de erëm d'Sounds héiers vun dem Spill. Ah herrlech, jo. Mee wann ech wierklech e Choix misst huelen, wär et fir mech Animal Crossing an ech mengen fir den Eric, fir dech awer op Bauch de Zelda-Deel, oder? Nee, Zelda hunn ech relativ spéit gespillt. Also bei mir ass et den Tatsaach och e Spill wat ech an der Kandheet vill gespillt hunn an dat ass héchstwahrscheinlech Mario Kart 64. A Mario Kart Double Dash, also déi Spiller kann ech de ganz Zäit spillen. Mee dat ass halt sou e Spill, dat spills de halt doheem mat de Leit um Kannapee an dat ass hautzedags halt manner méiglech, ne? D'Leit hunn keng Zäit méi an sou. Mee wéi gesot, och Yoshi's Story hunn ech ëmmer ganz gär gespillt. Also ech géif soen, meng bescht Spiller sinn tatsächlech op der Nintendo 64 rauskomm. Mee och d'Gamecube Ära hunn ech mega gefeiert. Ech mengen Melee hunn ech och ganz vill gespillt. Net competitive, mee for fun. Mee jo, ech denken tatsächlech Mario Kart 64 ass dat Spill äh, mat deem ech am meeschten Zäit verbruecht hunn. An äh, jo. Äh, Zelda koum halt vill méi spéit. Ähm, do koum Mario Kart Double Dash raus an do war halt déi Zelda Expansion dran, wou s de dann alleguer déi al Spiller drop has plus eng Demo vu Wind Waker. An do hunn ech réischt Zelda, The Legend of Zelda kennegeléiert, soss hunn ech et nëmme vu Smash halt kannt. Also de Link, ne? Mä esou en Spill ass 30 Joer al, ech mengen, oder 25, wat ass et dëst Joer ginn? Den, den. Zelda. D'Franchise, jo, d'Franchise sinn, ass scho bei 30. Jo, 30 maachen ech dat nächst Joer och 30 Joer, dat ass zimmlech simultan alles. Ah, dir gesitt, ech sinn absoluten. Schütze. Ja, du hues net vill äh, Pfeiler. Si gespannt, ob eng Kéier mussen zréckgoen, ob se dann nach puer kafe géif a verschidde Stied. Ech stelle mech mol op déi ganz uewe Spëtz. Ech wär frou, wann de Revalier esou lues erëm géif zréckkommen. Ja, awer 3 Minutten. Ja. Hat ech och op der Dopo-Situatioun. Ähm, Ech mengen et sinn 3 oder 4 Plaze wou s de muss den Draach. Jo genau, mee déi aner Plaze kann een halt, well en esou en Jetstream mécht, einfach nofléien. Sou 4 Schëss fir zwee Aan. Misst en eigentlech hikréien, ne? Sou, Also ech hat bal 30 Pfeiler an ech hat 28 bis ech fäerdeg war. Jo du laachs, mee mir sinn d'Schweesszelle virdrun erausgaangen. Ech hu wierklech geduecht, jo merde, ech wäert elo nach dat do fäerdeg kréien, awer nee. Mee et ass mer gelongen. Ech muss wierklech soen, dat do ass eppes och, well ech mech net sou getraut hunn an déi do Passage. An scho witzeg, wéi s du. Oh la! Do, jo, dat do hunn ech gesi kommen, dass du do eng an d'Gesiicht Ech kriss. wosst guer net, dass deen eng Hitbox huet. Deen huet eng. Déi hues de elo kennegeléiert. Dat do ass wierklech eppes, ech hunn et ni virdru kennegeléiert. Déi do Passage an ech fand wierklech Ah, schéin dernieft geschoss. Okay, iergendwou hannen ass nach en Aan. Dat do kënns de vläit. Ass do en Aan drop? Ah jo. Ah, ech muss awer virtreffen, ne? Ah, dat do geet Ah, och dat klappt, anscheinend. okay. Ja, elo flitt en nach iergendwou do hannen hinner, mengen ech. Äh, ah, ech kucke léiwer, wou en hiflitt, well ech weess et net méi esou genau. Ja, bleif do mat also sou Distanz a Corona-Zäiten, dat huet och hei. Ja, ja, ech muss hei oppassen. Mee den Wand ass ultra komesch. Normalerweis blosen déi Dénger een halt rop, mee hien anscheinend net. Ech mengen, hie léisst sech och elo e bësse vum Wand begleiten. Ech hat eng Passage, ass iergendwou bei mir an eng Mauer do gerannt op der Säit bei engem Bam. Ech weess net, kënns de elo dohinner? Äh, do ënnen. Do ënne mécht elo nach sou eng Aartchen, genau. Uff, erëm oppassen. Ah! Et ass och gutt, dass mer vill Ausdauer hunn. Ech mengen, een, deen early heihinner leeft, wat jo och eventuell kéint geschéien, dee brauch wierklech de Wand vum Dee muss och vum duerch déi Draach. Géigner, déi s de elo grad gesinn hues, all goen. Dat hunn ech jo do gemeet an ech hat, ech war frou, wéi ech uewen ukomm sinn. Ech hu mech wierklech gefrot, wann s dat wierklech am Ufank vun der Story méchs. Oh, do ass e Croc. Boah, géifs du och mol Ja, eppes géif maachen? mer och maachen. Ech warn dech just vir, wann s de elo heen ofschéiss, wat kanns de net och nach maachen. Mee Ah, nice. dann ginn ech rëm zréckgeport, stëmmt. Ja, okay, dann ass de Croc halt leider net um Plang. Ausser mir fléie lo enker laanscht. Ech kucken, den nächste Schräin geet a wéi eng Richtung. Äh, deen ass um Hateno-Turm, nërdlech. Okay, mir sinn am am Norde vum Hateno-Turm. Also ech hu bëssen d'Idee war et alles sou beieneen, hat mer dat och Mhm. dat a puer Parts Ja, opgedeelt, ja, sou puer dat ass Sessions. relativ gutt. Ähm, ech spille Breath of the Wild ëmmer esou, dass ech duerch d'Land halt spadséiere fir all déi Crocs ze fannen. Ähm, ech benotze manner déi Teleporter, well ech awer et genéissen duerch déi Bierger ze rennen an esou. Äh, mee wéi gesot, fir hei elo am Stream, mir maache jo keng 100 Prozent, mir wëllen nëmmen all Schräin hunn an dann renne mer bei de Ganondorf an man nach den äh, Master Sword Trial. Do garantéieren ech awer guer näischt, also déi éischt Stuf ok, mee alles driwwer hunn ech bis haut nach net gepackt. Sou, an elo muss mer, muss d'Gëttin mer soen, wat ech muss maachen, oder kann ech en einfach schonn erléisen? Nee, ech kann e schonn erléisen, okay, Speedrun. Ech hat mat dem geschwat, well ech dat do déi éischt Kéier gemeet hunn, mee du kanns et einfach esou maachen. Ja, voilà, elo kréie mer déi Schuppe do an déi leeë mer dann hei an de Floss an dann ass Naydra halt befreit. Ja, Naydra ass Quelle der Weisheit an jo, Zelda huet halt hei vill Zäit verbruecht. Ech feieren einfach d'Story vu Breath of the Wild elo. Wonnert et mech firwat de Bildschirm esou donkel ass, mee ok. Ass dat normal? Ech mengen den Draach fléit nach elo iwwert der hin an hier, war elo meng Idee. Mee den Draach ass elo erléist, also flitt elo net wéi aner verschidden Draache ronderëm, wann ech dech richteg verstan hunn. Jo genau, genau. Mee jo, do geet eng Dier an op an dann hu mer schonn den drëtte Schrein elo an ech mengen du hues um 6 Auer ugefaangen, eng hallwer Stënnchen, also Jo. dat geet hei rucki zucki mat dir. Do hunn ech dräimol méi laang gebraucht. An et ass eben d'Idee vum Steve, wann hee elo nach méi haut hikritt, tant mieux, mee ech wollt him einfach eng Guideline ginn, wou mer ëmmer esou 15, 15, 15 maachen. Genau, genau. Denken ech, datt mer bal 3, 4 Sessions ze maachen, dann hu mer bal alles herno ofgeschloss. Ah, et stinn nach Schräiner um Programm, déi ech abnorm haassen. Also mir wäerten nach op d'Horon-Insele goen. Dat ass eng Plaz, Do war ech eemol fir den Schräin sichen ze goen an eng bestëmmt Schatztruh an dann ni méi. Do si bestëmmt nach 20.000 Crocs, déi ech net fonnt hunn, mee ech haassen déi Plaz, well et reent do oft an et ass extrem héich. Jo an d'Wächter fléien do och ronderëm. Apropos Wächter, ech meng ech ginn direkt op Angelstead an ginn do schnell mol déi Quest triggeren. Okay, Äisstab. Äh, ah, mir wierklech gutt Waffen. Ah, de Problem ass, du muss se awer elo eng Kéier an de Besëtz huelen, mengen ech. Ja, fir 100 Prozent. Kanns se ewechgeheien. Ja, aber d'Äislanz ass guer net sou bad. Ech mengen, mir ersetzen dat einfach duerch däi Schwäert. Ech hoffen, dat wär och net ze vill, mir sinn ëmmer am gaangen och alles hei unzekräizen. Am Léisungsbuch dat mer gemeet hunn. Jo, ween am Chat ass, enke kuerz soen ob een de Ben och gutt versteet an ob den Toun allgemeng an der Rei sou ass, also och den Ingame Sound an sou, dat wär ganz fein. Ech mengen deen huet alles och verstan, dat misst zimmlech ok sinn. Ech hat och am an eisem Gruppenchat gefrot, et wär net schlecht am Moment, dat heescht et misst och do klappen, soss hätten d'Leit schonn eppes gesot. An bass elo offiziell bäi 60 Schreiner ukomm hei am Let's Play, am Livestream Sessions. Wou si mer? Ah, bei 6 Schräiner. Okay, dann hu mer d'Hallschent gepackt. Tiptop. Ma da kucke mer mol, hu mer Méiglechkeet op Ang Ech war dach an Angelstead ganz zum Schluss, ne? Jo. Ähm, wou ass dat scho méi? Dat Wann du riets nach viru gees. Nach riets? Do hat mer och nach den. Ähm, ah, do ass et, okay. Den Liebesfloss do, den hunn ech och net kannt, den has du, dee wosst du awer scho virdrunner. Jo, den hat ech Wou e knéckegen Här sech 20 Rubine ginn huet, mat der Mutter 100 meng ech ginn. Ja, ja, genau, genau. Äh, och dat si sou kleng Gimmicks, déi maache bei Zelda-Spiller aus. Ähm, An dofir spillt een se gären. Ja. Steam Dat wär alles chill schreiwen. Alles chill, okay, tipptopp. Den Input och dofir. Da si mer scho Richtung Schrein Nummer 4 an du gees och nach eppes maachen. Ja, ech gi schnell eng Quest triggern, well ech mengen, wa mer sou Fotoe vu Guardians man, dann bréngt dat guer näischt. A wa mer scho laanscht Guardians rennen, dann kënne mer se och fotograféieren fir d'nächst Kéier. Oder wann mer haut nach Zäit hunn, dann kënne mer déi Schräin och direkt maachen. De Problem ass, déi Fra, déi huet halt do sou eng Kugel, an déi se abnorm verknallt ass an dat ass mäi Fësch. Hä? Okay. Anscheinend ass dat net mäi Fësch. Du däerfs net klauen. Mäi Päerd ass och net hei, ne? Nö. Ah, lol, dach. Ah jo, mir hu jo schonn Teleportrüstung. Stimmt, okay. An och do eng Kéier wat ech gemeet hunn, ech hunn dat jo och nogespillt, ech hu mer do déi Quelle hunn ech mer déi Sue gegönnt, déi s du elo vläit net hues am Spill. An ech hu mer mäi Päerd, wat deemools gestuerwe war, erëm wiederbeleeft. Wiederbeleeft, ja, ja. Bei mir ass nach ni e Päerd fortgestuerwen. Ech wosst guer net, dass dat geet. Mir ass dat Wat awer och cool ass, ass dat do. Dat ass bei mir de Bierg rofgerutscht, soe mer einfach esou. A ganz tragesch Ënglück komm. Sou, déi Fra ass iergendwéi hannert där rise Kliff do. Iergendwou do sëtzt se, mengen ech. Jo, gutt, du hues eis gutt gehollef. Dat ass och nach eng Quest, déi hu mer och nach net gemaat, oder? Ah, ech weess et net méi. Nee, hu mer net gemeet. Ja, Zelda Fans, déi wësse wahrscheinlech wat do lo grad loung. Wann ee bedenkt wou Breath of the Wild an der Timeline läit. Ähm, ech menge mir sinn e bësse falsch. Oder? Ech hunn elo Honnergrënn gemeet, ähm, dofir sinn ech Moment, mir sinn. Kann awer sinn, dass de viru muss nach e bëssen trëppelen, dann do vläit um nächsten Eck ass. Nee, An dat ass salut schonn Kevin, d'Südbuch. alias Dat ass schonn. Cerberus, hallo, knapps ugemaach a schonn eppes Neies geléiert. Also wäers mam Eric haut villes Neies léieren, hien ass. Ech si lo grad e bësse verwirrt, well ech hunn geduecht, dat wär eigentlech hei bei Angelstad. Ech muss eng Kéier Ass kuerz. déi aner Säit, ech soss ech kucken och. Dat ass sou krass, déi Map ass sou riseg. Ech weess, Nach. ech weess och wat s de mengs fir eng. Komolostrand. Oder ass et hei? An salut Cerberus, ne, ech si just grad e bësse konzentréiert, dofir hunn ech net direkt geäntwert. Ech sichen nämlech am Fong e Charakter, deen ech geduecht hunn, dee wär hei. Den ass awer tatsächlech net do. Ähm, ja. Hues du e fonnt? Ma nee, ech maachen och vläit eng Luut u wann du an engem Buch eppes liest, respektiv mäi Gefill seet, wann s de awer do virun trëppels, dass Ja, den éischten kënns de dann vläit awer. läit. Okay, well Se hei ass ass awer iergendwou do am de Eck Problem ass, hei ass gewiescht. awer d'Südbucht an do ass se definitiv dann net méi, well d'Südbucht ass relativ eidel. Ech menge mir porten eis einfach nach eng Kéier zréck op Angelstad a kucken dann. Ah, mir si scho laanscht gerannt. Ah, Scho laanscht gelaf. mir sinn, mengen ech, scho laanscht gerannt. Obwuel, do war dach, do misst dach e Wächter sinn. Okay, ganz komesch. Mee bon, mir, mir tricken dat elo einfach, well et ass awer relativ vu Virdeel. Ech weisen iech herno, wa mer elo dat Déngens getriggert hunn, nach eppes Witzeges, wat ech net wosst an elo weess. Äh, mol kucken, ob dir dat. Äh, A Breath of the Wild schon enker erlieft hutt. Mm. Et äh, Cerberus, wann du nach do bass. Ähm, mir schwätze haut och e bëssen iwwer déi bescht Spiller vum Joer an esou. Äh, hues du do, wat hues du dann alles gespillt iwwer d'Joer an äh, hues du do eppes, wat der enorm gutt gefall huet? Oder hues du esou en Game of all time aus de leschten 10 Joer oder esou, soen ech mol? Dat kanns du eis dann mol gäre eraschreiwen. Ass eng interessant Diskussioun, ne, sou um Enn vum Joer mol eng Revue passéiere loossen, wat ähm, wat een do sou erlieft huet. Äh, grad d'lescht Joer war jo e bësse weird, well jo sou vill verplangt ginn ass an sou, genau. An dëst Joer hu mer awer, meng ech, relativ normal Datumer krut, och wa bei Nintendo relativ eidel ass, bis op Updates, déi komm sinn. Mee si hunn, mengen ech, mat der Direct jo och gewisen, dass do awer nach relativ vill an der Maach ass. Also ech freeë mech zum Beispill op d'nächst Joer op de Kirby 64. Ech mengen, dat hunn ech scho jidderengem gesot. Jo, ech soen ëmmer Kirby 64, deet mer leed, mee den 3D-Kirby, deen do kënnt, ass e Projet, dee scho säit 20 Joer bei Nintendo am Schaf läit an elo gëtt e realiséiert, wat mega cool ass. An et ass d'Paffa-Küste. Paffa-Küste. Ah, Paffach, ok. Déi hunn ech iergendwou gesinn. Déi ass nämlech net hei, mee déi ass, mengen ech, do. Ok, ech weess net, firwat ech op Angelstead kommen, deet mer leed. Mee jo, ech sinn net esou oft do. A wa mer bei neie Spiller sinn, ech mengen, ech kann et eng Kéier soen, mir sinn elo nach aktuell am Gaang, op Facebook an op Instagram e klenge Giveaway ze maachen. Dat ass elo nächste Freiden ass dat scho souwäit. Dann kënnt dëst Joer e Spill eraus, wou och vill Leit sech drop freeën. Ech mengen Generatioun 4 Remake a Pokémon, dat ass och eppes wat wat s du vläit der zoulees méi spéit vläit zu engem Moment oder keefs de direkt? Nee, also ech kafen et net direkt, well ech och sou e bësse meng Doubts hu bei Nintendo. Mee wann ech awer héieren d'Kritike soen alleguer, hey, Si hunn do eppes Guddes gemeet, dann gënnen ech mer et. Mee ech sinn net ee vun deenen éischten, dee lo rëm Game Freak do direkt Suen an d'Täsch stécht. Fir fir d'Leit eng Kéier kloer an däitlech eng Kéier ze soen, op eisem Facebook an Instagram momentan een Giveaway dran, wéi soll ech et erklären? Jo, vun der véierter Generatioun. Vun der véierter Generatioun kënnt nächste Freide raus, geet bis de Mëttwoch. Wien nach net matgemaach huet, soll do matmaachen an voilà. Dat ass e Spill, ob dat dëst Joer dat bescht Spill gëtt vun Nintendo, ech weess et net. Ass awer e Spill, wat ech wäert och feieren an fir déi Leit, déi et interesséiert, ech weess net, ob den Dino et elo am privaten Channel mécht oder och um TL Youtube Channel herno et wëlles huet, dat muss mer nach diskutéieren, mee hie plangt wahrscheinlech dann op dem nächste Freiden och direkt prett ze sinn, ready ze sinn. Also ech si gespaant. Mee du hues gesot, dëst Joer nei Spiller. Waren der net esou vill do, well vill Updates, dat muss de bei Nintendo einfach dech dru Jo genau, am Fong kann ee jo soen, datt Animal Crossing quasi en neit Spill ginn ass. Animal Crossing 2, New Horizons. Jo, dat hunn se halt och op der 3DS-Versioun scho gemeet. Problem ass, dat ass ëmmer ze spéit. Also ne, och op der 3DS-Versioun war ech quasi fäerdeg mat Animal Crossing an da koum nach dat mega Update. Dat hunn ech zwar méi gespillt wéi dat neit elo, mee dat neit wäert ech éischter am Hierscht erëm, am Hierscht, am Fréijoer erëm spillen. Well Animal Crossing ass fir mech halt e Spill wat een am Summer spillt, well ech einfach feiere wéi gréng dat Spill ass. An jo, do kënnt op mengem Kanal wahrscheinlech e klenge Projet, deen vill Leit wäert wahrscheinlech freeën. Well ech ginn ëmmer erëm gefrot, ob ech dann Animal Crossing iergendwann Let's Playen an esou an jo, kënnt dann deemnächst. Momentan bass de gutt mat Splatoon Octo Expansion am gaang. Ja, ja. Ah, hal op, ech sinn dann mat deem Spill. Dat huet mech gëschter rose gemeet. Äh, wéi komme ech lo am beschten op d'Pufferküste? Einfach hei duerchlafen? Jo, anscheinend. Brauchst du nach riets, äh, nee, pardon, lénks e Croc kënnt, well ganz wichtig. Ja, ech hu gesinn, Äh, ja. das ist keen Ding. Also eng Kéier och, mir hunn x-mol scho gesot, Crocs, äh, wann ee Lëtzebuerger denkt, dee mischt all, all Crocs sammelen, mir kënnen en hei dës Team zur Verfügung stellen an iech nokucken bei 99 Crocs oder sou, déi der wëllt maachen, mee mir probéieren hei mol d'Story eng Kéier ofzeschléissen an ech mengen, Hei am Land war schon een op um Youtube Channel einfach digital soen ech mol all Schrein eng Kéier de Leit gewisen huet zum Schluss vum Projet. Hunn ech besonner néierens gesinn an also eng Challenge gëtt nach méi schwéier déi nächst Zäit an haut wäers de och scho e puer Momenter hunn wou s de bëssen un d'Schweesse kënns. Hues du d'Octo Expansion nach am Kapp, also d'Levelen? Ja. Ok, seet der dee Level eppes wou s de muss mat engem Schoss all Këscht futti man? Ja. An cool, ne? mega. Ja. Mega. Eng Stonn vu mengem Liewen einfach fortgehäit. Ja. Ech mengen och hei mit der Challenge ech hu 40 Minutte laang oder sou hat ech och do äh, mech amuséiert. Also och dat. Do muss ech soen, déi DLCs, ähm, an och de Kevin schreift grad, äh, looss mech mol nach iwwerleeën. Ech mengen dat war fir d'Game of the Year oder Ja, genau, genau. Ähm, Wann ech wierklech och kucken déi DLCs wat déi heiansdo fir vun eng Stäerkt dra kréien, well dat ass jo wierklech Doctor Expansion, dat ass fir mech Splatoon 3 mëttlerweil schonn Heavy Modus gewiescht. Ähm, do och iwwregens Dat ass och nach e Croc, okay, deen huele mer awer elo mat. Ja. Ähm, wann s du elo scho bäi deem Jeu bass, soen ech der och dat do fir Splatoon ofzeschléissen als Thema, et gëtt net besser zum Schluss. Ech hunn d'Spill nach ëmmer net fäerdeg, well ech do bäi een, zwee Leveln zum Schluss jo hänken. Ähm, mee dat ass gutt, dat Well mir mussen och zouginn, et si Spiller, do sees wierklech, wou ass d'Schwieregkeetslevel? Jo ok, mee Doctor Expansion ass halt wierklech fir déi Leit, ne, déi Splatoon och wierklech spillen an gutt sinn dran, mee ja, Sou, an et da gi puer schléisse mer Levelen, déi Splatoon of. sinn. Also wien nach Interesse u Splatoon huet, kann d'Spill vum Privatchannel vum Eric kucken. An de Kevin schreift, Ok, mäi kloer Favorit dëst Joer ass Pokémon Snap. Dat Spill ass Ah esou jo. schéin, esou nostalgesch, einfach e Spill mat deem ee guer net méi gerechent huet. Also wierklech och Pokémon Snap. Ech hunn et mer selwer kaf. Ähm, du hues der net kaf, mengen ech. Äh, nee, ech hunn mer net kaf. Ähm, voilà. Äh, jo, den Erik Tip weist top, eis sou ja. Saachen. Äh, dat ass YouTube-Account äh, gesperrt. ja, ja. Ähm, Pokémon Snap muss ich och wierklech soen, ech war iwwerrascht, dat et rauskomm ass. Äh, och puer nees Nostalgie, well dat wierklech, ech meng bal 20 Joer esou ëm den Dréi och erëm äh, Ja, hier ass, ja, wann net ja, souguer nach genau. méi laang. Ech Snap mengen ass virun 20 Joer och erëm 20, rauskomm. 20, Ja. 25 Ah, Joer soen se mol ja, net einfach, ne? 2007, also souguer an den 90er Joren ass 90er Pokémon Joer, Snap ja, rauskomm. si mer Ja, och scho ja. bal Richtung 30 Joer, wann Ja, et dat, dat fertig ass ass. schlëmm, ne? Du sees 20 Joer an dann denks de zréck, Merde, dat war 2007. Ja, dat kann net sinn, dat war wierklech. Äh, 2000, sinn ech domm, 2002, pardon. 2002, mee da rechnen mer 5, ech soen 25 bis 30 Joer ass dat Spill an ass dann einfach sou op der Switch kënnt och eng Kéier e Remake eraus. Ähm, voilà, du hues do schonn eng, eng Dat éischt geet schonn Foto, duer, déi s du sou ze méchs. fotograféieren, Ech oder denke wéi? schonn. Okay. Ähm, voilà, 1999 schreift de Kevin Merci fir d'genau äh, Ausschreiwen, also äh, d'Joer ausginn. Och dat Wéini war Spill et? 92 war et? 99. 99, ah, jo, okay, dat sinn, 92 ass Mario Kart dat sinn awer e bësse méi wéi 20 Joer, jo, krass, ne? Dat ass och schonn hefteg an äh, Sou. dee Punkt, dat dat eben nach rauskomm ass. An ech muss och soen, do och en DLC rauskomm herno, deen awer nach gratis Gott sei Dank war. Ähm, wou ech och iwwerrascht war an wou ech mer soen, och Pokémon Snap wäert nach déi eng oder aner Iwwerraschung kréien. A menger Meenung no ass dat Spill och nach laang net fäerdeg, obwuel s de awer sees, et ass e grousst Spill schonn. Ähm, wou een einfach muss soen, okay, wisou net. Mee och, also ech verstinn däin, däin Choice, Game of the Year, wann dat Pokémon Snap ass, kann ech och. A meng Top 3 mol eraschreiwen. Quitte dat ech selwer leider net souvill Zäit hat fir et ze genéissen. Mee wann ech heiansdo Zäit hunn, ech d'Rausroller an zuel schon ass do Fotoen ze maachen, wéi mer se elo a Breath of the Wild erëm maachen. Kuck mol do, wat wat hues de wëlles? Jo, bah, hutt der gesinn, d'Päerd kann deng Äppel iessen. An kuck wat elo geschitt, wann ech hir eng Karott ginn. A si déi esst, dann hu mer op eemol, kann mer galoppéieren, op eemol 3 Karottesymboler do. Also esou kënnt der är Päerd verbesseren. Déi bleiwen och fir éiweg do, ausser dir verbraucht se. Dat ass zimmlech cool. Dat wosst ech net. Dat hunn ech och vir kuerzem réischt geléiert. Sou, mir ginn zréck op eise Wee. Mir hunn just elo déi Quest getriggert. Wéi gesot, wa mer Wächtere gesinn, wat mer och deemnächst wäerte man, dann hu mer se. Mir waren bei, ware mer scho beim Down Now, Ranelstrooss? Voilà, Kevin, et ass dat, wat ech gesot hunn, op der Kaart ass nach vill fräi Plaz, wat Pokémon Snap ugeet. Déi verfluchte Statue maache mer elo, jo, okay. Jo, du bass beim véierten. Beim véierten? Ah, okay, beim Down Now Schräin. Ja, ech okay, okay. Den drëtte war jo elo, dee mer uewe gemaach hunn. Deen uewen, okay, okay, tipptopp. Elo maache mer e véierten, also mir haten elo och Missiounen permanent, mee ech hunn awer och e puer Schreins agebaut, déi mer net fonnt haten. Den Dino schreift nach, Pokémon Snap wäert definitiv nach emol en Update kréien, well de Pokémon Film Dschungel, do ass en Easter Egg dran. Voilà, also do, ah, okay, cool. do wäert nach vill kommen an wéini dat Spill och eriwwer ofgeschloss ass, soen ech mol einfach, eng gutt Fro. Ech hoffe just fir Pokémon Snap Fans, dat do net och eng Kéier Content kënnt, deen s de muss bezuelen. Well hu mer jo elo leider bei Schwert and Schild schonn erlieft, dat do Expansions erauskomm sinn, wou s de muss bezuelen. Ech hoffen einfach, dat Snap gratis nach alles bleift. Well dat muss een och bedenken, dat Spill huet och 6 Euro kascht fir Foto quasi ze maachen. Dat ass elo net sou Open World wéi Breath of the Wild oder sou. Ech hoffen emol einfach, dat se do eng Kéier de Leit emol giffen entgéint kommen. Voilà, elo kënnt ee Schrein. Voilà, dat ass elo eng Passage, deen, deen hat ech och net fonnt. Deen hunn ech och haut déi éischt Kéier gemeet, deen nächste Schrein, dee mer wäerte maachen. Ech sinn nërdlech vum Hateno-Turm. Ok, da gi mer mol an den Norde kucken an dann ass do iergendwou bei der Ranelstrooss e Waasserfall, oder wéi muss ech dat verstoen? Jep. Oh, gutt, mir fale erof. Ah, dee groussen dohannen. Ass dat deen? Jo, deen ass zimmlech no. Ass schonn een do oder ass déi aner? Ech mengen, et ass nach déi aner Säit, mee ech si mer elo grad net sécher. Ok, a mir mussen deen usteieren, de Waasserfall, oder wéi? Usteieren, also ech denke, wäers elo mierken, elo geet den Sound vum. Vum Schräindetektor, ok. Den Dino schreift nach, Fir 30 Euro zwee DLCs awer net schlecht. Jo, ech si leider och nach net ëmmer dozou komm, déi DLCs zu Schwert a Schëld ze spillen, mee ech sinn einfach een, wéi wann einfach och dat Spill wéi wéi Smash kuckt, wann mer do DLCs hunn, ech meng mir si bal bei 150 Euro geschwë wann d'Spill fäerdeg ass, dat ass eppes wat ech net all ze gutt fannen a wou ech bëssen der Meenung sinn, dat soll een awer vläit bei 60 bis 80 Euro loossen, well Nintendo ass am Fong jo eng Spillrei wou mer éierlech sinn, déi war bekannt fir hat och fir méi faire Präisser, Präisser och eben säi Spaass kann Ech hu perséinlech kee Problem mat DLC-Content. Et däerf just net Content sinn, deen halt express aus dem Spill rausgeholl ginn ass, fir et spéider ze verkafen. Ähm, soss, ja, dat ass ëmmer sou e bësse schued, well dann hues de halt Leit, déi faul ginn an näischt méi man an ja. Ech mengen et ass nach eng aner Säit wou s de muss Waasserfall. Also deng Waasserfall ass, mee du kanns jo do Okay, ech erop kann oder do bass du erop. Okay. De de Kevin schreift nach, Spiller op déi ech mech an Zukunft freeë sinn definitiv Splatoon 3 a Mhm. Kirby. Kirby bass de jo komplett dobäi. Yes. Splatoon 3 hoffen ech och dat do erëm hei am Land bëssen d'Leit erëm zesumme kommen, well ech soen éierlech Splatoon 2 d'Loft ass eraus. Ech mengen do si mer eis eens. Jo, also ech perséinlech wäert online näischt méi spillen, mee ech wäert de Story. Story-Modus definitiv mer ukucken. Story-Modus wäerte mer och hei erëm um Channel maachen, well ech mengen mir sinn och Splatoon 1 an 2, mir hunn do souguer e bësse Speedruns gemeet, wou mer ganz Ganz ironesch, sou Splatoon 1 hat ech bësse sou Rush-Modus gemaach. Splatoon 2 och d'Expansion probéieren ech och nach, wa Splatoon 3 rauskënnt, virdrunner deen ofschléissen, mee dee leschte Level, do wäert ech mer eppes Dee musse leschte Level, kafe ass dat fir. dee Bosskampf oder wéi Jo, mengs de? Ah, jo, mä den Cheater-Level. weess de wat mäi Plang ass? Jo. Ech ginn einfach bei den, bei den Noper mat menger Ah, Switch okay. an da spillt hien einfach. Jo. Ja, mee do hunn ech nach als Zil awer dee Level ze packen. Ech packen dee Level Mengen net. wierklech hei am Land si just zwee, dräi Leit, déi dat gepackt hunn an et ass awer nach sou e Reiz do, eng Challenge fir mech, ob ech do déi 14, 15 Joer, wou ech bësse competitive awer egal wéi eng Spiller gespillt hunn, et nach packen oder net. De Kevin schreift och elo nach zum Sch äh, weess net wéivill Suen e fir Pokémon Schwert bezuelt huet, mee dat war definitiv ze vill. Äh, do ass wéi de Blackstar grad sot, déi dat wier Content gewiescht. Deen nach zum Spill gehéiert hätt. Also dat ass wierklech, mir kréien ëmmer net fäerdeg Spiller eraus an ech kucken eng Kéier, wou s du elo dru bass. Géi mol eng Kéier mat der Kar e bësse erop, oder du bass, ah ja, bass schonn ze Ass et wäit. deen do Dat ass Waasserfall? deen do Waasserfall, jo, Okay. do war en. Ähm, an do misst et lénkser Hand sinn, wann ech mir net ieren. An der Rei. Äh, dat ass de Punkt, also mir kréien ëmmer Spiller, déi net fäerdeg si raus, wou, wou ech d'Kritik ebe gesinn. An da bezills de awer nach, also da kënns et maachen, dass de och en hallwe Präis just bezills fir dat Spill, wann et erauskënnt, an dann eréischt duerno de Präis bezills fir de Rescht. Oder dat ass einfach de Punkt, wann s de rechens, dës Spiller herno vun 100 bis 150 Euro. Ech weess net, ob dat eng gutt Léisung ass, wa mer och wëssen, Nintendo ass am Fong jo fir, fir, fir méi Kannerspiller oder esou geduecht. Jo gutt, dat ass jo, na Nintendo seet natierlech dann, jo d'Eltere kënnen dat da bezuelen, na wann et elo wär, datt d'Kanner d'Spiller géife kafen, dierften se d'Präisser net sou héich maachen. Do ass halt den den Funken. An jo Kevin, et ass wierklech de Pilou, den den de Melvin, also Marionetta. D'Caro a Cheryl hunn et och nach net ofgeschloss, ech och nach net. An da si mer scho bal fäerdeg am Land, wat déi gutt Splatoon-Spiller ugeet. Also ech weess schonn, dass de Melvin mäint mécht. Voilà. Et ass nach vläit de Brendan, deen et, denken ech, gepackt huet, den Daniel. Mee soss si mer, also et si keng, ech soe mol einfach, fir et drop ze setzen, du wäers awer an Top 5 do sinn, déi dat iergendwéi gepackt hunn. An elo hu mer Hues du et gepackt? Huet den Cerberus et gepackt? Den Cerberus huet gepackt, jo. Ah, krass, krass. Ech hunn nach ëmmer d'Zil, an ech muss och éierlech sinn, mir haten deemools e Livestream gemaach, do waars de och mat derbäi. Dat war iwwerraschend komm an ech wäert eescht dann eng Kéier mam Training ufänken. Mee momentan, ech mengen, mir sinn eis eens, Breath of the Wild ass elo, wat mer wëllen ofkomplettéieren a wäert schonn. Ah, ech weess elo, ween Schräin dat ass, deen ass do hannen. Genau. Do war ech nach viru kuerzem. Sou. Och deen do Schrein, ech hunn en ni fonnt. Ech hunn en haut op de Menü gesat, soen ech emol einfach, well ech der Meenung sinn, dat deen och kann dozou gehéieren. Mee ech gi mech dru wat Splatoon ugeet, fir dat nach fir Splatoon 3 ze packen. Mee wat mech bësse rose mécht, wéi Splatoon 3, huet Kirby schonn e Release-Datum? Nee, et ass einfach fir 2022. Ja. Wär fir eis méi simpel fir nach Saachen ze preparéieren oder ob mer elo soen, mir waarden einfach a spekuléieren drop, dat méi spéit kënnt. Mee mir notze elo eben d'Zäit, dat mer eben elo Spiller, déi mer nach op eiser To-Do-Lëscht hunn, wéi dat heiten, dann nach ofzeschléissen an dann ebe Plaz ze hunn fir aner Spiller. Grad esou wéi mer jo momentan Mario Kart Turnéieren hunn, sief et Only One bis Réi 4, déi mer och elo bewosst bis den Abrëll, wëlle mer einfach hoffen, dat mer awer fir Ouschtere vläit schonn neit Spill eraus hunn an déi Zäit einfach iwwerdréckt hunn. Well och Mario Kart, ech mengen dir, dir wësst et, mir, mir supporten dat schonn zënter 2017, wou et hei eraus ass, och x Videoen, x Matcher hei drop. Iergendwann eng Kéier ass do d'Loft och eraus. Pfeiler interessant. Ech ja, schon keng méi. Keng Ahnung méi. Ja. Muss den unbedingt neier kafen. Speedrun dat. Voilà, an de Kevin schreift och 100% effektiv, den has du am Splatoon 2 Chat erageschéckt, wou ech mech elo drun erënneren. Ech mengt war de Kev, äh, den, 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 de Melvin, den hat souguer nach do, ähm, wéi soll ech et erklären? Deen huet nach e bësse Speedruns-Level-méisseg do opgebaut, well et ass jo mat der Handy-App, wou s de wierklech da d'Zäit nach kanns vergläichen. An dass, wat ech wierklech hefteg fannen, ass Splatoon, wa mer jo, mir kënnen iwwer aner Spiller och. Jo, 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 kee Stress, also. Splatoon och an Amerika, do si lo mengen ech dëse Weekend oder nächste Weekend sinn do nach grouss Finalle vu kompetitiven Turnéieren an hei an Europa ass erëm esou tote Hose, well mir halt do erëm op den eegene Féiss stinn. Ja, ja. An Amerika ass dat Ganzt halt och vill méi einfach, ne? Et ass e rise Land, et huet eng rise Bevëlkerung an ja. Mir si frou, wa mer eng Kéier 12 bis 16 Leit als Ass och sou, dat ass och sou e bëssen de Problem, firwat mir an EU sou wéineg Rocket League Lands hunn, well et einfach sech net lount fir d'Organisatoren. Dat ass e bësse schued ëmmer. Majo, Dir wësst jo och bei eis, ob et 3 Leit sinn oder 10 Leit sinn oder och 20, mir maachen regelméisseg Turnéieren, dat awer e bëssen e Spaass wäert sinn an och nächst Joer dann Splatoon, denken do wäers du och vläit eng online Jo bei enger Session wäert ech derbäi sinn, mee ech wäert et net grinden soe mer emol, jo. Jo competitive wäert ech och wahrscheinlech Zäit méi fannen fir do matzehalen, mee d'Story wäert en awer probéieren fir duerchzespillen wa mer och elo hei sinn. Definitiv, also wann dat och erëm esou en Open World Déngens gëtt, Nintendo huet domadder bewisen dass se et kënnen mat Breath of the Wild an ech Ach, ech kann et nëmme widderhuelen, man, ech kéint dat Spill Stonne spillen, dat ass sou herrlech. Lo hunn ech elo vergiess, dat do war den Dau, äh, Dau Nai. Fir hei ze markéieren, dat mer deen och scho gemeet. Sou, verfluchte Statue ass relativ einfach. Muss mer halt just elo e bësse schlofen. Ausser et ass schonn e bësse spéit. Mee mir hu kee Feil. Hoffentlech fanne mer e Feil am um Wee. Bah, du gesäis do 4 Amiibos, do kanns de och vläit ascannen, wann s de eng Kéier wëlls. Eventuell, jo. Bah, at Cerberus, Mipha, Revali, Urbosa oder den Gorone. Ween huele mer? Dann scanne mer déi einfach mol. Äh, dat ass bei Ginabi mengen ech. Nee, net bei Ginabi, dat ass méi fréi. Iergendwou ass d'Hütt. Do ass schon do, Festung. Mol sinn. Ja, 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 mee dat ass bei der Festung vun Hateno. So, ah, dat ass do bei Zelkoi. Äh, ja, ass et Zelkoi? Nee, nee, nee. Géi mol erëm, wou s du stees. Da fliegst du do erëm Nara, bei der Hateno Nara Hochberg. Ja, stimmt, stimmt, ja. An äh, Revali wëll den Kevin. Da kritt de Kevin de Revali. Okay, dann huele mer eis de Revali hei nach. An ech meine Kevin weess och wieso deen hëlt wëll hofft dat man einfach lo fir den, lo Feil, fir den äh, Erik een ee Feil nëmmen. Ech mein, du wäers mat engem Feil fir packen. Ja, ech äh, wäert déi eng Statue, déi sech net beweegt, treffen. Voilà. Hoff mer mol net, dat mer do Moment erliewen, dat den Donald steet. Mee och dann, Dann hues de Feil nach ëmmer. Ähm, ja, am Turm kann een net. Ech géif dat dofroen am Turm ze maachen, ja. Also wann heen dat lo net packt fir laanscht ze schéissen oder sou, dann, äh, da muss er dat klippen an dem ëmmer an d'Nues halen. A wann en eng Kéier am Real Life erëm begéint, voilà, do sinn och 55 Feile. Heescht de Kevin hat hei de richtege Riicher. Ähm, mat 5 Stéck misst mer dat elo packen an ech mengen dann hues de och déi meescht Feilpress fir haut hannert der. Sou, ähm, d'Festung ass op eng Richtung. Si mer an der Richtung? Ech lafen ëmmer an déi falsch Richtung. Nee, dat ass awer Das richteg. Nara Hochebene uewen. Nara Hochebene. Ja, mee dat ass an engem Dall. Äh, Nara, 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 Nara. Do. Do vir. Do ran, ja, ja. ja. Kucken ech an déi Richtung? Nee, natierlech net. So. Ech muss wierklech soen, vun der Zäit hier, du bass gutt ënnerwee. Ähm, da sinn d'Froen un dech, ob s nach aner Saache mëss, ob mer d'Timeline solle bäibehalen, well ech hat bëssen d'Idee, dat mer dann der Hallschent eng Paus hätten, wou s du dann. Dann man ech awer nach Saachen, also Aner Saachen. wa mer scho gutt ënnerwee sinn. Fir 8 Auer, dann ass eben och eng Kéier de Wiessel, wou ech da vläicht eng 10 bis 15 Minutten bëssen alleng hei wurschtelen. Mam Relvoy an der Feilquest. Voilà, d'Feil, jo, wa mer keng Feil hunn, da muss ech e bësse Feiler fir dech kafe ginn. Ech hoffen, du hues e puer Mënz. Ja, äh, gëffs du net alles aus, wir brauchen d'Agent ja. Gear. Mee bon, ech wäert och normal Fälle benotzen, wann ech se, wann ech net packen, dat Stéck kann mam Oprafe gi brav. Oh jo, äh, do war lescht Kéier am Livestream hat heen eben och déi Quest nach 2 fir 1 oder 2 in 1 oder wéi heescht se. Ja, genau, äh, déi zwei Ringe. Ech selwer hat se lo de leschte Méinden probéiert a gepackt an ech hoffen, ech weess nach plus minus wou d'ass. Ech hunn déi a mengem Let's Play sou oft probéiert, dass ech geduecht hunn, okay, dat kann net d'Léisung sinn. An herno war et awer d'Léisung. Dat ass wierklech eng Quest, komesch. Ech kréien déi ni getriggert. Oh, wat bass du dann? Ah, lol. An wann ech d'Auerzäit kucken, hues du och elo do fir Speed, dann soen ech mol eng gutt Auerzäit, well ech mengen, et ass owes ab 9, Ja. wou déi fänkt, wou mer den, den Drop elo hunn. Mee dir wäert elo gesi wat hei elo de Problem ass oder wat, wat eben elo d'Geschicht heivunner ass. Dach, dat eng Passage, ech hu se ni entdeckt, soen ech der éierlech. Äh, déi liicht jo och wann een net mat dem Här geschwat huet, ne? Ja, ja. Okay. Boah, wann ëmmer déi gläich Statue ass, ass et déi dofir. Misst hei just sou stoen. Ja, ja, dat ass déi hei. Also normal steet se hei. Steet déi nach net vir oder? Steet oder déi do, iergend eng vun deene liicht. Oder déi do hanne, keng Ahnung. Hien ass elo net méi do, well ech hunn nach virdru mat him geschwat gehat. Ah, äh, bah, hien ass meist a senger Hütt, souwäit ech weess. Ah. Oh, keng Ahnung. Et geet och ouni, mir wäerten dat elo gesinn. Ähm, Dir wäert elo um 9 Auer ass et menglech, oder Jo, eng aner ab Zäit. 9 Auer liicht déi Da Statue. kënnt eben de grousse Moment op, den Erik et packt, op eng Statue ze zielen, déi sech net beweegt an déi ze treffen. Ech si gespaant, ob mer net hei elo ee grousse Moment erliewen, wou en Oh, nee. packt. Nee, mach mech schon nervös, Ech wëll e bëssen Drock hei opbauen. Äh, Ech muss dat just erklären, ech hat dat do jo de Mëtten och gespillt. Ech war ëm 4 Auer moies do an do huet se och nach geliicht. Ech weess net, ob déi. Ja, déi liicht ganz Nuecht Ganz duerch. Nuecht, okay. Ja, ja. Et war am Buch, steet wierklech do um 9 Auer. Also dann huet se vläicht do e Schreiffeeler oder falsch iwwersat, ech weess et gi net. Feeler an där Komplettlösung, Ja. dat stëmmt schonn. Ja. Also et ginn tatsächlech Feeler an där Komplettlösung. Wéi déi rauskomm ass, war dat en och, ja, kee, keen Drama, mee en Kritikpunkt vum Buch. Bon, et ass awer, wa mer éierlech sinn, eng interessant, natierlech kommt ëmmer alles richteg sinn, mee wann s de Jo, esou nee, en mee. Open World spills hues wéi Breath of the Wild, fir do awer eng Hëllef ze hunn, soen ech net nee. Ob elo alles stëmmt, ka mer och bewosst sinn, dat dat net ëmmer de Fall ass. Jo, nee, also dat huet awer esou e bësse Spilletipp-Vibes. Also ech weess net, wien nach Spilletipps kennt, Oh mee jo. ech hunn vill Zäit op Spilletipps verbruecht, well ech dat einfach gefeiert hunn, esou Trivia an esou iwwer divers Spiller ze liesen an Komplettlösungen an esou. An jo, do stoung natierlech och vill an dran. Do stoung eppes dra vu Majora's Mask an Wind Waker an jo. Sou, a mir nach 15 Minutten hei am Ingame, bis de grousse Moment kënnt. Oh Ob Gott. en et ofgeschoss kritt oder net, ech mengen, du stees scho quasi prett. Sou, huele mer mol den normale Pfeil. Normalerweis taucht déi Statue do op, oder dat ass eng vun deenen, mee ech mengen, et war déi Nein, hei. du bass schon an der richteger Géigend. Ah, Voilà. kuck, An bam. de Silo war elo den. Ja. Du hues ja elo ganz schéin virdru gestach, Ja, fir ja, net ech hat, laanscht ja, ja, schéissen. ja. Ech hat elo wéinst gehofft, du giss vu wäitem es probéieren, mee jo. Ech gönnen der dat do, also mir hunn et gepackt mat engem Pfeil huet en dat do gepackt, also Wow, krass. net bësse gezéckt hei, Splatoon schéin gesinn. Bowmain. Mee dat ass och eng eng Passage, ech sinn ëmmer do laanscht getrëppelt oder iwwerhaapt net an déi Géigend do gaang am Spill. Ech wosst et virdrun net, dat et déi giff Oh, mir ginn. kréien eise Pfeil souguer Voilà, du zréck. kriss de Pfeil Dat ass souguer cool. zréck. Déi brauch ech vläicht fir herno, wann s du fort bass. Dat war dann den Kamuyuo Schrein, ne? Ähm, jo, mir ginn elo nach ran. Dat ass den, de Schräinnumm steet hei net. Ja, den misst awer Säit 129 sinn. Ah, schon, dann gëtt elo ageblent. Huet nach ageblent. Mee och e Schrein, cool Idee, mee och hei elo bannen hunn ech en och interessant fonnt. Kamuyu, jo. Jo, den ass mega cool. Ech hunn dee mega gär. Wann ech bëssen ass sou eng Art Trainingsdénge fir déi Dungeons gewiescht vun de 4 Ecken. Huet mech bëssen dodrun erënnert einfach sou wann alles dréint oder sou Jo. soen ech mol einfach. Okay, dat do wosst ech och net dat dat sou geet, ech hunn dat aneschters geléist. Jo, mee dat ass dat Coolt u Breath Dat of the ass dat Wild. Coole Breath of the Wild. Jidderee mécht halt iergendwéi eppes anescht. Yes. Sou, elo ass d'Truh net op dëser Säit, ne? Nee. Kuck, ech hu schon déi Speedrun-Dénger, ech weess scho genau wéini wou d'Truh ass. Also wann s du se virun ech mengen d'Leit wëlle geschwënn Speedrun dir gesinn. Ah, esou gutt sinn ech awer net a Breath of the Wild, datt ech kéint e Speedrun draus man. Mee Challenges! Äh, wat gei mer da lo fort? Zora-Schwert ass am Fong déck schwaach. Sou, wech. Da muss man hei just bëssen mat der Gravitéit oppassen. Ech mengen du kanns souguer do stoe bleiwen, ass da einfach lo. Ja genau, Do ass eng so Trap, Mario mengen Galaxy ech, ne? spille, Ja. genau. Oder ass se déi aner Richtung? Nee, si ass hei. Okay. Et gesäit elo vläicht einfach aus, wat hien da mécht, mee ech muss wierklech soen, einfach déi Idee do mat deenen Zännrieder erëm, dat dat permanent jo hin dréint an och do erëm riets a lénks, dat se do déi Dénger wär gemeet hunn, déi Strahlen, also dat ass scho cool gemeet. Mir hunn d'Truhen all, ne? Jo, okay, well ech hu mech elo gewonnert, wat ass dat do fir Wee? Ass dat den Originalwee? Dat Okay. ass meng Meenung, dass du kanns stoe bleiwen, wann s du awer eng Truh nach vergiess has, fir ze kucken, Ah, wou ass okay, se dann. okay. War meng Theorie. Mee och dee Schrein erëm bal am Speedrun am Move gepackt, also mir, wéi soll s du, wär elo de Punkt, wou s du häss bal 8 Auer gehat, mengen ech. Ech will eng Kéier kucken. Ja, mir hunn elo nach eng Stonn. Ja. Voilà, elo gees du deen a wou s du virdrun um 4, um 5 Auer laanscht komm bass, wou ech nach am gaange war, deen nächste Schrein maachen. Ah, Tang, Insel Tangela kann e bëssen daueren, ja. Ja, dat kann En plus daueren. kann man do d'Dron fotograféieren. Dat heescht, eventuell kann man deen Schräin och haut nach man. Yes, da mëssen eng Minutt séier fort, da kanns de bëssen. Wat wëll si nach? E stationären oder en Tower? Den Tower, ne? Ähm, ech kucken d'Herno. Okay, okay. Misst Tower sinn, ne? Well de Tower. stationären ass jo am Fong eng Spann. Ja. Mee dovun hues du eng Foto jo scho gemeet. Äh, d'Spann hunn ech, jo. Ja. Lo ginn ech d'Dron an den Tower muss mer halt siche go bei Castle. Oit. Bon, dann porte mer eis mol dohinner op d'Tangela-Inselen. Déi sinn um eis an Akala. Déi an sech ginn ech och kuerz bei d'Akala Institut. Kucke wat eis Agent Gear kascht, well déi Saache sinn awer relativ staark an relativ cool. Déi géif ech awer ganz gär beim Final Boss derbäi hunn, och wann de Boss easy machbar ass. Wann een eng gutt Waff huet an Urbosa Storm benotzt, dann jo ass dat Ganzt halt guer kee Problem. Ech muss éierlech soen, ech hunn dee Boss nach ni ouni Urbosa Storm gepackt, well ech guer keng Ahnung hunn, wat een an der zweeter Phas iwwerhaapt muss man. Also wann dat een vun Äech weess, hat Cerberus, weess du wat een do muss man, dann so mol einfach Bescheed, well wierklech guer keng Ahnung ne. Ah de Bou ass mol nëmmen 1000 a mir kënnen en eventuell craften, mä dann ah, mir hu lo ze vill Böi derbäi. Ja okay, wann de Ben de Bou brauch, dann besuerge mer eis dee lo schnell. Mir wäerten en halt net benotzen hei, sou e Ritterbogen weg. Ah, den hunn ech natierlech rëm agesammelt. So. Äh, ich will net mam Robello schwätzen, ich will mam Sherry schwätzen. Bei wéi engem Boss ass dat? Ma den, den Ganon selwer, als, äh, awer an der komescher Feier-Déngen do. Wou en d'Mauer eropklëmmt an esou. Ech checken einfach net, wat een do muss man. Also ech geien ëmmer vun der Mauer erof mam Urbosa Storm. Anescht Nach ni geléist. Guer keng Ahnung. Muss een deen ofkillen? Well dat funktioniert och net. Äh, ja, wat, mir kënne jo mol direkt kucken, ob. Ja, nee, den huet keng. So, an ech si erëm do an da kucken ech eng Kéier, wat dat Ketti do. Ja, et wëll wahrscheinlech en Tower hunn. Ech hunn der de Bou besuergt, ne? Den richteg straight schéisst. Das den een, äh, ee vu 4 Béi, déi richteg schif. Oh! Moment, wou ass de Blood Moon? Wou ass déi Missioun mam Blood Moon? Ähm, ganz zum Schluss. Äh, déi ass am Donnergebitt, oder? Am Donnergebitt, ob s déi elo séier fënns. Um 23.35 Uhr, ech mengen um Punkt Mëtternuecht ass deen, ne? Die Nacht des Blood Moones, wo genau südwestlich vom Turm der Hügel? Wascherplateau. Wascherplateau, ja. Äh, ganz plakeg op den Trigger-Déngen ze stellen, ne? Mhm. Okay, äh, dat ass iergendwou hei, ne? Wascher, Wascherplateau. Nee, dat ass d'Hyrule-Ebene. Äh. Déi ass uewen lénks. Misst et méi sinn, géif ech elo mol Turm der schätzen. Hügel, Turm der Hügel. Ah jo, hei iergendwou. Ja, stëmmt. Äh, Turm der Hügel, bass du dat? Turm der Wälder. Ranell. Akala. Ech mengen ëmmi dat Ah, mir hunn 30 Sekonnen. Moment, wou ass, wou ass den Tuerm? Ech géif soen, iwwer Hyrule lénks. Iwwer, iwwer der Ebene lénks. Do erëm rof, rof. Ah, dat ass en. Okay, an hei ass et, ne? Dat ass hei iergendwou, oder? Nee, et misst dach do. Hei. Donnerplateau, nee, och net. Wéi, et stoung nach dobäi geschriwwen, Wascherplateau. Wascherplateau, Wascher, Wascher, Wascher. Äh. Ech mengen, et ass besser, mir sichen d'Herr. Äh, jo, nee, mir, mir man elo ganz einfach en Trick. Du speichers, oder? Mir gi lo direkt an den Schräin ran, well dann triggert d'Sequenz net. Okay. An dann gëtt den Dag reset an dann ass den, den nächsten Dag, äh, wou de Blood Moon optaucht. Okay. Wann s du dat sees, ech wosst dat do net. Jo. Jo, da kann mer deen direkt man, well op de Blood Moon muss mer wierklech eng Woch waarden an dat ass halt e bëssen lästeg ganz zum Schluss, wa mer dann och alleguer e bësse méi midd sinn an esou, dann jo. Sou, elo kuerz Normal ass, wa mer elo hei raginn, e bësse waarden, erëm rauskommen an dann ass den Blood Moon Reset. Well en triggert net wann een an engem Schräin ass. An d'Spill seet sech dann einfach okay, dann déi nächst Nuecht. Äh, also ja. Wächter Flieger, e Wächter Läufer an den Nano-Wächter. Brauchs du fir d'Madamchen. En Nanowächter? Ja. Ah, déi kleng, déi sinn hei am Schräin. Lol. Ja. Alles calculated. Alles calculated. Drei Wochen lang Virbereedung. Ja, bis op dat doten. Wosst eréischt virun zwee Deeg, dat den heihinner kënnt, mengen ech. An de Kevin schreift nach, ähm, Hast du dat gelies mat Fast gesinn? Blöss, äh, ech mein du gräifen. Fast Was gesinn. mat engem Boss umgaang Ah jo, den, äh, de, den Blutmond kann een jo och Ah, dat ausléisen, zweet. wann ee genuch Géigner. Nee, dat ass e Mythos, mengen ech. Dat stëmmt mol guer net. Dat, äh, d'Spill riisst sech net dono. D'Spill, am Spill gëtt et nämlech eng Moundphas an d'Spill, na wann déi Moundphas riwwer ass, da kënnt de Blood Moon. Sou, wou si mer? Mir sinn, ech weess net, wéini ass de Blood Moon riwwer? Normalerweis ass e lo Reset, wa mer elo aus dem Schräi ginn. Jo, da lafe mer elo, denke ech, nach eng Kéier bei déi Fra, da kënne mer déi Schräin och an engems beim Paffarküste. An da kënne mer erëm zréck bei de Plateau. Tiptop. Alles calculated. An äh, wat fir een hat der mer um Schierm? Dat war Mir wollte lo Richtung Akala uewen. Ähm. Ah, stimmt, op de, d'Insel vum Tengella, genau. Also dat hänkt net vun den Deaths vun de Géigner of. An ier de gesitt, de Blood Moon ass net opgetaucht an d'Sequenz muss kommen, dass de Blood Moon triggert. Sou lo nëmmen, wéi gesot, ech rennen ëmmer an déi falsch Richtung wann ech mech teleportéieren. Dat ass jo. Vläit bass de an de Punkt koum, dass de méi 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 am Killermodus bass dat wéi den Erik. Mir kennen elo geschriwwen, dat war schon zehnmol so Ja, ja, mee dat gëtt ähm, dat gëtt tatsächlech oft erzielt. Ähm, mee das anscheinend awer net sou. Also wéi gesot, ech hunn mech ni mam Blood Moon beschäftegt, mee leschtens hunn ech halt dat gelies, dass d'Leit mengen, dass et dowéinst geschitt, mee et geschitt eigentlech äh, jo duerch den Ingame Mound äh, Zyklus. Fir mech war emmer dee Blutmond zu dem Moment wann dee komm ass ok ech halen op matspillen well ech weess ganz genau dat elo erëm iergendeppes spawnt a mir dran an ech erëm da stierwen wann ech kee Liewen hunn. Dat ware meng Traumaen am Ufank mat deem Blutmond. Dat dann hat ech alles esou ofraséiert quasi vun de Géigneren op menger Passage an da stoung erëm alles virun menger Nues a meng Ressourcë waren Ech fort. sinn einfach en Held, ech lafen einfach an déi falsch Richtung obwuel ech op der Kaart kucke wou ech hilafen. Eieieiei. So, da kriegen wir die Kugel und da kann man die do och an de Schrein asetzen. Ah, do wär och den Wien ass dee Gréngen? Ech weess et net méi. Fadora. Faroda. Ja, den huet och kee Schräin, mee do brauch mer seng Schuppe fir eis Rüstung herno ze stäerken. Komm Päerd. Laf. Gëtt awer en NPC deen dech informéiert iwwer de Moundzyklus. Ja genau, dee steet bei iergendengem Stall an dee rast och mega aus wann een wann de Blutmound ass, dann ass e komplett insane. Och de Satoriberg hänkt och vum Mound of. Ech meng wann de Sichelmound do ass, dann liicht de Satoriberg op. Klenge Fun Fact, ech wollt mengem Päerd och deen Antiken do undeen an ech war net gutt genuch mat em, well ech dann wiederbelebt hunn. Ech muss da méi mat dem reiden. Ah lol, okay. Ja, dat, dat ah. konnt ech och eng Kéier hei uschwätzen. Du muss deem eng gewëssen Zuneigung hunn. Déi has du schonn, wéi och ëmmer, hunn ech mech bësse gefrot, sot ech am Gag. Ähm. Ja, mir ass halt Päerd ni wech gestuerwen, dofir ja. ech kennen dat guer net. Ah, das ist Name mat senger Kugel am Gang. Hallo, ich finde Fotoen. Hä? Me ah, mir hunn d'Drohnen nach guer Ah, mir sinn och sou Helden. Okay, ja dann gi mer elo op d'Tangilla-Insel, man d'Drohnfoto, man de Schräin do an dann ass mëttlerweil Mëtternuecht. Dann ass et mëttlerweil. Respektiv du hast nach kee Schreifwerk do. Äh, ja, bis op den doen. Ja, genau. Den NPC ass halt am beschte fir sech doriwwer ze informéieren. Mee vue que dass mer dee Schräin haut vir hunn an wann de Blood Moon lo scho kënnt, dann äh, zéie mer dee vir, well soss muss mer halt och vill ze laang drop waarden. Sou, ech haassen déi Géigend, well et reent ëmmer op deenen Inselen. Dat ass absolut schrecklech. Jo, dat ass direkt vis-à-vis. Ja, natierlech muss mer och alles ofleeën, wat blëtzt. Hu mer déi Fee scho getriggert? Ja, déi ass scho Du has se getriggert, mee du has keng Sue, Kolleg. Ech hat keng Suen. Ja. Ass se nach zou, oder wéi? Si ass nach zou. Ah ja, si ass nach zou, okay. Ja, mir hunn och lo keng Suen fir se. Du weess, et reent. Ja. Ech hoffe fir dech, dass du däin Ech hoffen och. Dass mer do rop kommen. Komm Link, bitte, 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 bitte. Merci. Wat fir e Speedhard hie kéint hei opweisen. Wär och net schlecht eng Rüstung vläicht elo unzedoen. Äh, jo, dat do, dat do, dat do. So, tipptopp. Hu mer en Holzschild? Äh, ech meng déi do sinn och immun. So, äh, Du bass nochmal du musst op déi lescht Insel. Ne, dat ass jo déi lescht. Ja, déi lescht. Okay. Äh, nach weiter, weiter, weiter. An déi Richtung. Ja. Packs dat do an an first hei wéi s de bei mir virdu gepackt hues hei. Ah, den Croc? Ja. Äh, ja. Da sinn ech Da gespaant. kucke mer Also mol. klengen Erklärung, ech hat virdrun eben e bësse mech agespillt, war einfach esou an hien huet nach hei um Computer als programméiert an ech hunn 10 Versich gebraucht, ech hunn net hikritt an hien huet first try gepackt. Meng mat konnt sinn emol gespaant op den Teil hikritt oder. Nö. Nö. Okay. Gutt. Schlecht. Voilà. Hat ech Chance, dass du virdru bei mir direkt gepackt hues. Has bal e Fuuss hei e bësse gehat, weess de dat? Ja, deet mer leed, de An Süfuchs. dat vläit elo blöd, fir doriwwer ze kommen ouni Rivali. Äh, ah. Ja, sorry. Ah, merci. Hey, bon, da trëppele e bëssen duerch Ah, d'Landschaft. vergeet bëssen Zäit. Mir hu genuch Zäit. Mir hate geplangt, fir géint 8 erëmmer, dat hien eng Kéier eppes siche geet, fir ze namsen. Wat ech da bëssen iwwerhuelen an da sinn herno d'Challenge, wann ech deen eent Schrei net do triggere mat zweemol an ee Lach schéissen, da gëtt mir nees ze kal, hunn ech geschriwwen. Du laachs schonn, du gesäis mech herno kal Fritten a kale Burger iessen. Ech hoffe mol dat ech et packen. Also eng Challenge fir mech selwer an déi Zäit notzen ech eben dat den Eric da ka roueg iessen an dat mer dann eben esou, ech mengen dat mécht keng ze laang Paus, mer dat bëssen ofge ofgehandelt, ofgehandhabt. Ass e bëssen héich, mee mir hunn jo och déi Kletterrüstung krut. Muss just drun denken, dat ech herno mat erausgi fir nach e puer Saachen am Auto sichen ze goen. Jo, kee Stress, mir man dann kuerz Paus Yes. an da kënnt dir Äech jo och nach eng Tut Chips oder sou siche goen. An mir hunn den komplette Set. Okay, cool. Äh, déi gesinn eis jo hoffentlech net. Ja, nee, déi gesinn eis net, oder? Oh Gott, ech hat elo sou Angscht. Häerz direkt an d'Box gerutscht. Ja, ech hat mech virdrun erkannt an ech hunn dunn mech Richtung aner Schräin teleportet, well ech äh, gewousst hunn, dat do packen ech net. Mee all Respekt, dass du ouni Rivali dohinner kënns an dohinner probéiers. Ähm, ech hat bal Schwierigkeet mam Rivali dohinner ze kommen. Aber mir hat leider gedonnert an ech hoffen, du packs et, awer et fänkt gläich u mat reenen. Ah, bitte net. Ja, ee leschte Sprong a mir sinn do uewen. Dat packe mer. Mir hunn tiptop virgesicht. Mir waren eis Box direkt am Ufank vum Stream sichen an lo kënne mer eis scho Ja, schnell also klammen. mir sinn net bei der Santé oder sou wat gesond Ernährung ugeet. Mir sinn do e bëssen déi falsch äh, Ansprechsgruppe. Äh, et ass Samsden Owend, äh, wann Dir awer gär en Apel an äh, ech weess net wat wëllt iessen wéinst menger, mee äh, mir ernähren eis haut bewosst ongesond. Bewosst ongesond. De Link huet jo schon Neit Motto. De Link huet äh, jo scho virdrunner eng äh, en Apel an eng äh, eng Karotte sengem Päerd ginn an mir mussen dat bëssen ausgläichen, wann s de verstees, Kevin. Muss ee jo bëssen eppes fir fir de Klimawandel, Fir d'Ongesondheet fir d'Ongesondheet maachen. Sou, elo wësst der et. Hei och eng Passage, ech hunn dat do, ech sinn ëmmer laanscht getrëppelt, ech war net dovun ausgaangen, datt ënnert där Plack da eppes ass an 't ass de Camus-Schräin, dee mer da elo maachen. Yes. Generell wa mer Materialtresor haten, ech meng mir hunn eis ni gesond ernährt. Vläit een, zwee déi eng Zalot sech bestallt haten, dat waren awer nëmmen d'Aussensäiter vum ganze Club. Wéi huet dee Pudding sech genannt? Camus. Camus. An do kriss du eppes Interessantes elo. Wann s du eng Kéier Sue brauchs an dengem Liewen. Nice. De Kevin schreift, hie leet och seng Mandarine elo fort an Schoklaschips sichen. Also Nice. eis Missioun ass gegléckt. Mir maachen hei fir d'ongesond Ernährung alles richteg. Hoffen ech just, dat eis puer Educateuren aus dem TL-Grupp net nach geschwënn optauchen, soss kréien ech nächst Kéier en déckt Ouer gemeet. Moment, gëff mer mol dee klengen. Gib her. Ah, hunn ech mech verdreckt. Rip. Oh, stech nicht wo fest. Komm ich noch nicht un den. Ach, yikes. Ja, warte, da wirst du mal einfach Zeiten einfach. Hues du wëlles? Ech weess et net. Wéi soll ech der erklären, wann s du. Voilà, maach mol erëm. Huel deen do aner erof. Wat? Moment, Moment. Ech wëll dat awer probéieren. Probéier et emol. Ech erklären der herno physikalesch Gesetzer. Wann ee vill giess huet, mol eng Kéier anescht ass. Du kënns net do drop. Firwat kann ech mech dann, virdru konnt ech mech drop stellen. So. Komm Link, weis de Leit eppes. So. Okay. Wéi ginn da feelt hei nach iergendwéi en Eisen? Nö. Mee et gëtt en Trick, dat ee sou weis lescht lescht Woch has de een een ee Schrein, wou s de och deen Trick hues missen uwenden, dass de eng Kéier Ah, Fly like an angel oder sou. Äh, Oder Fly ah, like ja, a okay, Phoenix, okay, wéi ass okay. dat? Voilà, de Couch I hat get och it, last I get time. it. Du bist raus, du hast Ja, du ja, get ja, it. ja. Voilà. Ah, Moment. Jo, sou kann sech och mal dat ëmbréngen, also. Ja, ech feieren halt de Schildsprong do. Dir wollt iech einfach schéi Saache weisen. Ja, ech wollt iech weisen, dass ech och speedrunne kann. ah, da huet en bëssen eppes gefeelt. Rip. Hä, brauch ich dann déi Béchs? Am Fong jo net, oder? Ah, dach. Sonst bleift dat Déngen net an der Loft, ne? Oder? Nee, du, du sou héich wéi et geet an dann Jo. léiers de fléien. Fir ass d'Béchs dann do? Fir dass du dech drop stells. Ja, anscheinend. Voilà, dat ass dann däi Kaddo, wou ech der gesot hunn. Okay, da pass op lo. Nee, Heute okay. nicht. Heute nicht. Du hues nach keen, äh, nach keen Burger, keng äh, Curry-Dingens, näischt giess. Dat dauert lo nach e bësse, bis déi, bis déi Fäegkeeten, Abilities raus sinn. Äh, dat war och all Truh? Ja. Ja. Tipptopp. Domadder ass deen och erëm ofgeschloss an da kënnt, mengen ech, schonn Äh, dann kéim mer an däi leschte den. Schrein virum Iessen, deen ech geplangt hat. Mir ware lo bei 6. Do kënnt nach den Zähmer des Windes. Der Zähmer des Windes. Ech hassen dee Schräin, well e sou ultra lues ass. Äh. Ja, dann kënne mer deen nach mol an de Blood Moon. Mir si wierklech gutt an der Zäit. Oder mir maachen de Blut. Well den Zähmer des Windes dauert e bëssen, Ja, soss wann een maache all Blood Truh Moon, wëll. géif ech der elo nach uroden, vläit. Ja, an dann den Zähmer des Windes. Well den Zähmer des Windes ka bëssen Zäit Maache mer deen nom Iessen kaschten. einfach? Oh nee, nach virum Iessen. Virum Iessen? Jo, jo, da kréie mer nach Hoffe mer, hin. datt mer fir Mëtterdësch eppes erkréien. Ja, Das bah, geht de egal. Problem ass just, du muss mam Ballon do ronderëm fléien an dat kann eventuell bësse schif goen. Sou, wéi vill Auer hu mer? 11 Auer moies. Ähm, den Zimmer des Winters am Dorf der Sora. Äh, an der Huronbucht. Huronbucht, Huronbucht. Déi ass. Ah, Moment, nee, dat ass net den do. Äh, wou ass d'Huronbucht? Du hues se bal nach riets virun. Südöstlich des Sora-Dorfes. Nach riets. Ah, do, okay. Do. Dann ass den einfachste Wee meng ech do riwwer. Okay. Jo, bon, d'Fro ass, ob s de lo bis dohinner packs oder ob s de nach. Ähm, also ech so mol, wann et 8 Auer, nee, so mol, wann et 10 Auer ass, dann mengen ech, maan ech mech op den Plateau, op den äh, Wascherplateau. Ja, okay. Muss een déi, déi Quest getriggert hunn oder kann een einfach sech dohinner Du stellen? kënns dohinner an dann misst et normalerweis klappen. Okay. Das ass eben Plakeg, ne? Plakeg op den Déngen, ouni plakeg weess ech Waffen. elo net, mä du muss mam Gleiter opkommen op déi Plack. Okay. Aner Richtung. Mä jo, ech hunn dem Eric e puer Saachen haut rausgesicht, wäert mer elo méi oft maachen an ech mengen bis elo bass nach agreabel. Et hätt kënne méi schlëmm sinn, oder? Jo, et ginn nach méi schlëmm Schräiner. Haut ass, haut ass chilleg. Ech hat gemengt fir esou gudden Ufank. Mä do vläicht all zwou, dräi Wochen eng Kéier esou den einfachen Geck an dann muss ee kucke wéi d'Geschicht virugeet, well mir hu jo e bëssen de Plang awer, dass de fir d'Feierdeeg awer eng Kéier dem Zelda Moie soe gees, ne? Yes, yes, genau. Also elo recht, mer si quasi Mëtt November. Mer si bäi bal 70 Schreiner, wa mer no fäerdeg sinn, an et feelen der nach 50. Kann een 3 bis 4 Sessions nach oplangen, ob mer schonn all Weekend eis hei treffen oder ob s de heiansdo och Streams owes nach mëss fir dech, dat muss een ebe kucken. Mee jo, du bass um richtege Wee do. Ja, Problem ass, es muss wierklech rennen, lafen, lafen. Run, Forrest, run. Du mierks schon, et gëtt méi lëfteg. Gëtt méi lëfteg, ja. Fro ech grad net schon ob déi eng Loft do schon den éischten Déngens ass. Ne? Ah, dat muss ee kann och man ouni dass ee mat him geschwat huet. Okay. Also eng Kéier fir d'Leit erklären, déi dat net kennen, mee jo heiansdo Leit, déi dat och hei first time kucken. Ähm, dat ass elo eng Passage do, wou ee muss mat der Loft eben op bäi de Schrein kommen. An Déi eng oder aner Passage ass ebe blockéiert, wéi der elo hanne gesitt, wou Niek, da muss mat Bomme bësse schaffen, fir do fräi ze man. Normalerweis, wann een dann hier esou flitt, dann, da kann en eben do. Hues du nach Bommefeiler? Nee, hunn ech net. Dann. Ech menge souguer, du muss net de ganze Passage matschwammen, dass geet ebe just drëms, oder alt ech, mir mussen testen. Voilà. Duerch d'Loft eben esou eng Passage hei an hien gëtt richteg gutt geschmass hei. Mhm. Si si schlëmmst Géigner am Spill. Et gëtt näischt méi schlëmmes wéi déi. De Wee fir bäi d'Loft der Sora se schaassen elo nach. Well do, do sinn ech ëmmer, also do sinn ech x-mol do gestuerwen. So. An dann waren dat d'Steng all. Sinn nach 4 Stéck. 4 Explosiounen, okay. Ja, das normalerweise, dass de ganze Wee kannst du hin an hier fléien. Du just net weess, wat da nach dohannen. Ah. Rip Fësch. Ja, Bigis. Hä? Schéiss ech net wäit genuch oder wat? Wat hunn ech net iergendeng schwéier Waff? Nö. Ja, an dann eng Passage an dann misst iech si herno duerch d'Fléien dohin an hier bäi den Schrein hikommen. Äh. Ech hu mech bësse verluer. Ech héieren de Kashiwa, also de Relvoy. Ah, hei geet et am Fong un, ne? Dann hei ran. Da geet et dohinner. Ja, wo ass déi lescht Explosioun? Ah, do. Voilà. Oh nee, dee wäert mech lo ëmbréngen. Däi donne Fisch, deen eng ganz Zäit nogekatzt huet. Voilà, an dann, äh, wann du richteg mat der Timer placks. Da misst et klappen. Ech muss lo vun do offléien oder wéi? Jo. Du muss mengen normalerweis just do ukommen dann op der Plattform. Ah, ech muss do landen. Ja. Okay. Ech kann einfach vun hei Rivali man. Ja. Okay. Oder probéier einfach wann du do flitz, ob et awer vläit klappt an déi do Richtung. Äh, do hanne. Du däerfs net virdru landen, dat ass den Trick bei der Geschicht. Dat huet geklappt. Ah, tipptopp. Also, wou ech mer elo d'Fro stellen, ob s de iwwerhaapt déi Bomm muss wech maachen an einfach mam Rivali do opkënns. Jo, gutt Fro. Wäert ech vläit probéieren herno eng Kéier, well ech dat do nach net gemeet hunn. Ouni mam Relboy ze schwätzen, geet dat do einfach gezwickert. Ech hoffen, Relboy, wann s dat hei eng Kéier solls nokucken, bass eis net ze rosen, mee mir hunn anscheinend e Speedrunner hei sëtzen, deen alles probéiert séier ze maachen. Bah, mir hunn en strengen Zäitplang. Ech menge Blood Moon ass elo schonn nees an e puer Minutten. Als nächstes ginn op de Wascher Plateau no deem heiten. Dat ass jo nëmmen e Belounungsschräin, ne? Ja, genau. Dat ass e Belounungsschräin, dat ass deen vun mam Blutmond do. Ähm, a sinn do och eben en plus, voilà. Ähm, ja, Ritterschwert, das ist ganz egal. So. Angriff plus 12, nice. So. Äh, kannst du just kucken, wat ee beim Wascherplateau muss man? Also ob een ganz plakeg muss sinn ouni Waff oder. Du muss einfach op der Plack just stoen, ech konnt eng Kéier no. Ech mengen du muss dech ausdoen. Remo steet iergendwou op, do op den Horonbuch. Nice. Wat hues du? Do steet Relbo steet iergendwou Ja, ja, do ech an hunn der de Relbo Géigend. ëmmer hei gëtt gementioned, also. So, ähm, ho, äh, wou Wascher Plateau, dat war do iergendwou. Äh. Also du musst eben mam, äh, mam Ralboy schwätzen. Mhm. Dee sengt dann Liedchen. Ohne Ausrüstung. Effektiv, du bass gutt, Erik. Auf das Podest. Dat heescht, do wéi hei muss du eben drop kommen an muss do plakeg stoen. Okay. Du däerfs weder Rüstung noch Bogen noch Waffe oder Schild tragen. Okay. Awer Kleeder kann een unhunn oder muss een déi och aushunn? Déi huet en och hei aus um Bild. Okay. Mojo, da maache mer dat. D'Zäitfenster si um 21 Auer bis eng Auer, wou de Blutmond aktiv ass. 21 bis eng, okay. Ja, bon, et geet elo mol drëms, se ze fannen. Ech géif der awer vläicht och, bon, wann s du wëlls awer stierwen, it's your turn. Jo. Ech hat alt, mee bon, du wëlls anscheinend Speedrun, wéi et ausgesäit. Sou, äh, dat ass an déi do Richtung. Dat misst de Wascherplateau sinn, iergendwou hei, ne? Iergendwou hei war de Wascherplateau. Ja, do. Kucke mer elo direkt drobber. Satori, ja, zwischen Satori a Wascher, ja, okay. Bin ech gespannt, ob net hikritt. Satoriberg ass deen do uewen. Do kënne mer och kuerz rop eng Rüstung fir d'Päerd siche goen. Da brauche mer keng Karotte méi. Da muss ich wissen, ob se den Revali dat der war. Ah ja, den Relvoy, ja. Ausser d'Hell lobt schon domat. Reen, dat kéint klappen. Dat ass lo d'Wascherplateau. Dat ass lo einfach riitaus laanscht déi Beem hei an dorobber. Okay. Oh, da reent et net, da kéint et vläicht souguer klappen. Also d'Idee war am Fong, dat zum Schluss maachen, mee hien ass elo esou hei dran am Spill, den Eric, Jo, bah, wa mer de Blood Moon schonn dës Nuecht kréien, ass et halt schlau. Dat ass och wierklech eng, eng Challenge. Ech géif mech duernersetzen, ech géif en hallwen Dag einfach waarden, bis ech eng Kéier Blood Moon hat. Den Eric wëll et einfach an enger Minutt hei Jo, nee, well soss sëtze mer herno um 12 Auer hei an. Dat ass eng gutt Entscheedung an voilà. Sou, dat ass Satori an de Wascher ass dann an déi Richtung. Jo, genau. Okay, einfach do rop. Äh, nee, d'Päerd kënnt hei net laanscht, ne? Hei ass eng Schlucht. Ja. Ih! Ach, wierklech lo? Wierklech lo? Da seet sech de Jäger, hey, lo gräift mer un. Sou, dat do uewen ass et, ne? Komm, Päerd, schnell! Das ist den hei. Ne, das ist nach weiter. So, hei rop. Ah, ne. Päerd ah, Päerd geht awer mat, okay. Speedrun-Tricks, also. Dat misste sinn, ja. Ja, lo reent et net, dat ass eng gutt Chance fir dech fir do eropzeklammen. Schnell, schnell, schnell. Gëtt och gläich 9 Auer. An hei muss man mam Relvoy schwätzen. Den nächste misst do stoen, do hanne misst. Ah, do. Misst dëngen scho sinn, mee wéis du lo do eropkënns ouni. Ah, mir hu genuch Ausdauer. Relvoy steet um Champignon, ne? Den Plateau selwer ass awer do um Buedem. Muss ee mat dem schwätzen? Weess ech net. Okay. Da schwätze ech léiwer mat dem. Wat seet den? Äh... Okay. Ah ja, do steet de Relvoy, dee gesäit ee schonn. Boah, net elo, Jongen, net elo. Bon, kanns du lo probéieren, well de Blutmond schonn do ass. Ah lol. Klappt. Okay, tipptopp. Mir schwätzen dann ëmmer mam Relvoy, wéi dat jo gesitt. Anscheinend erëm net mam Relvoy. Ja, am normale misst dat maachen. Ja, gutt Job, de Blutmond, ouni dat mol getriggert ass. Ja, voilà. Kann een aktivéieren an sech herno heihinner porten, mee ech mengen mir han en einfach direkt. Meng mir sou gutt, sëtze sou gutt an der Zäit. Dono hate mer nach ee Schräin, ne, dee mer virun der Paus misste man. Äh. Nee, du hues de scho gemeet. Deen hu mer grad gemeet. Ma tiptop, dann ass dat do den Schräin virun der Paus. Mhm. So, mir just nach eng Kéier Numm war Midaroki, mengen ech. Äh, waart, ech soen der nach eng Kéier. Mee vläit maache mer nach, wann s du herno e Schrein am Kapp hues, nach zousätzlech op d'Hängen vun Ofi. Wat, mir kéinten dem Pingu säi Schräin man. Jo, also dee Mierken ass motivéiert. Mee ech weess net wou, also ech muss dee lo nach eng Kéier sichen. Oh, Moment, wat fir Grad? Mittel, okay. Dat misst packen. Jo. Da gëtt et elo nach e klenge Fight. Mir hunn souguer Ancient Gear, ja. Ancient Dann erklär de Leit elo mol wisou s de dech do dogéint erëm wëlls undinn. Ah sou. Ja, ja, am Plakege kämpfe ech net géint déi do. Nee? Vun deenen hunn ech Respekt. Ah sou. Ja, ja. Naja, das denkt. Ech notzen d'Zäit an der Zäit wou s de kämpfs, ech schreiwen mäin. Ja, weess de wat, dee kritt elo mol. Frëss dat doten. Jong, du hast nach 6 Liewe, stirb einfach. So. Nuecht. Voilà. En Äisschwert. Mee mir hu keng Plaz méi. Ech geien elo déi Lanz hei fort. So. Brauch mer net méi. Ja, dann hu mer de Blutmond. Dat fand ech och einfach cool, dat de Blutmond och dann de Schrein erëm sou kritt. Einfach erëm déi Idee, déi Ëmsetzung. Yes. Do ass eben déi Schwieregkeet, dass de deen, dee Relvoi nenne mer en einfach virun, do fënns. Stëmmt, hei ass jo och d'Todbringerschlucht, déi Schräi steet einfach do an der Landschaft. Kann een am Fong och huelen. Mee bon, ech huelen een, deen net op eisem Plang ass. Also, wéi gesot, normalerweis d'lescht Kéier hat ech en da erëm fonnt. En ass iergendwou hei. Ech hunn en haut och op denger Lëscht, ne? Ah, en ass drobber? Ja. Ah, okay. Ja. Äh, jo, dann kann man nach eppes anescht maachen. Hu mer nach eppes? D'Fra, ne? Mir hunn déi 3 Dénger, jo, genau. Jo. Déi kanns du Ah, ech si falsch, ech sinn net do, ech hu mech falsch gebaut. Jo, déi Schräg kann man dat schnell maachen. Pafferschlucht, dat ass hei. Also si faszinéiert. Ech hu geduecht mat engem 15 Schreiner gi ech nee ka bëssen challengen, mee mécht einfach nach fein op an fäerdeg ass 10 méi oder sou. Ja, firwat net? Bon, mer hunn also Zäit, kee Problem domadder, mee wéi gesot, mat 65 Schreiner et kommen der nach 7 op d'mannst dobäi. Bass der no bei 80 vläit, an da kann ee wierklech rechnen, ob mer dann eng Kéier bal 30 maachen. Dat hänkt vun de Schräiner of, ne? Wann et déi Zäit ge-, an do ass eise Blutmond, jo. Gesitt der, deen ass reset ginn. Dat ass eben och, et wäert nach e Schräin. Part gi mat den Labyrinther, do wäers de halt vill Zäit verléieren, well ech denken déi wäers de jo blind gerne mol spillen. An der Wüst wäert mer vill Zäit verléieren. Ech hat d'Wüst haut net um Programm, well ech der Meenung sinn, datt mer do vläit sollen dat eng Kéier an engem, wa mer méi frësch sinn, maachen, amplaz wa mer elo schonn zwou, dräi Stonnen herno intus hunn. Revalis Sturm ist bereit. Guer keng Ahnung. Ja. Ja du ah, interessant wosst ech och net, hu mer dat och haut geléiert. Äh, mä jo. Him ass de Blutmond egal, hie mécht de Schrein domadder. An dobäi sinn nach dräimol e Selfie, soen ech emol am Geck. Ähm, An och dee Schrein, wou ech mir muss bëssen mei iwwerleeën, wéi ech dee Schrein maachen, wann ech den een Déngens den Nanowächter muss sichen. Den Nanowächter? Ah ja, du has jo eng Foto vun deem an engem Schrein gemaach. Ah sou, ja. Point, wëlls de wousst, dat deen ebe gefrot Deen do dran ass, ja. Bah, am, am Kakariko am Schräin ass een. Ech meng deen gëllt och. Ech weess et awer net. Jo, do waart ech do bëssen eng Kéier austesten. Ähm, mir wäerten eben elo net méi vill Zäit verléieren. Ech wäert mer dat eins niewebäi opnotéieren, mee mir kucke lo. Äh, voilà. Das Hannibal un mech nach. oh Mann. Rip. Ja, wann ee Fotoen hautzedaags Leit weist vu Wächteren, dann flippen d'Fraen drop. Lo wësse mer da, wat mer jorelaang falsch gebaut hunn, Erik, ne? Mm. So, Cam, wann s de nach do bass, ech mengen, du misst d'Nathalie mol eng Kéier froen, ob hatt och sou flippt, wann d'Wächterfotoe gesäit. Géif mech elo interesséieren, ob mer do eng Äntwert kréien oder och, wann den Dino nach do ass, ob seng Fra vu Wächterbiller faszinéiert ass. Loosst et eis wëssen. Ass mir och en neit Rätsel anscheinend. Mä bon, dat ass alt erëm Zelda, de Zelda-Humor, deen deen d'Leit feieren. Ech mengen, dat Jo, kannst du jo, zoustëmmen. definitiv. D'Charakteren an deem Spill sinn mega. Da komm eraus, Schweini. Machst du nach eng Challenge drin oder ist dat? Keng Ahnung, dat weess ech éierlech gesot net. Mengen net. Ech mengen Wächteren ze fotografieren ass haart genuch. Ma Dino, äh, mir hunn elo enger Fra dräimol eng Foto vun engem Wächter gewiss an déi Fra ass sou drop geflippt, dat se eis e Kaddo ginn huet an mir hunn eis grad gefrot, ähm, ob dat, Ah, genau, ähm, Kampf. Nice. ob dat d'Fra wierklech unturnt oder wéi soll en et soen, Erik? Mir eppes ver eppes falsch geléiert hunn an eise Joeren, ob dat hautdesdaags esou ass wéi et bei dir ausgesäit, ob si op d'Wächterfoto flippt oder net, loosst eis wëssen, mir wëllen e bëssen Theorie haut ähm, do eraushéieren. Et ass schon dreckeg, wann eng Foto vun him muss maachen an och dann am Schreien. Ja, gell. Dat ass scho rëm ironesch. Dat ass 2.0, dee misst packen. Ja. Ech Deet hunn mer bësse wéi mat senger dommer Lanz do. Ech hunn schon 4.0 Scheiße geschéckt, ouni dass de drop virbereet bass. Ja, den Dino schreift och just okay, fënnt dat och bësse witzeg. Mee dat ass de Zelda-Humor, ne? Ech weess net, ass jo, wann s de Pokémon gis soe, weis mer dräimol eng Foto vun engem Pummeluef. Ech weess net, ob do all Mënsch happy driwwer wier. Aua. Oh, der kënnt auch trotzdem durch. Okay, ich habe wieder geblockt, den, nee, okay. Dann halt nicht. Ja, da komm, brenn an deng Seil. Oh, da geht er für den, ja, er geht für den feinen Finisher. Oh, voilà. Ass nach ni eng Wächter Anscheinend net. Okay. Ah, de Schëld hunn ech lo net mat. Ja, tipptopp. Dann hätt mer nach 10 Minuten. Königsschwert, okay. Dat huele mer och mat. An mir tauschen dat géint. Ja, d'Eisschwert. So, nice. Nice. Also eben froh mat Paus scho virzéien. Ja, ass un sech egal. Hu mer nach eppes Klenges ze man, froen ech mech. Hm. Deen schreift, hie misst mol eng Ëmfro duerch d'Stad maache goen, mat der Fro, ob d'Frae d'Foto vum Pummel oder vun engem Wächter géife gutt fannen. Naja, ech weess awer net, ob s net herno vläicht an der Klapsmille läis, wann s du bei d'Leit ze froe gees. Respektiv, ech gi mol esou, vu vun den 100 Frae wäerten der 98, déi s de frees, mol net wësse, wat s de schwätz. Wann s ganz vill Chance hues, fënns de e puer Leit, mat deem mer scho déi Breath of the Wild och gespillt hunn. Sou, dee Schräi wär dann och hannert sech bruecht. Äh, d'Insel hu mer scho gemeet, dat ass cool. Äh. Ech proposéiere mer eng Paus elo kuerz, Jo. dat ech eng Kéier mat e puer Saache siche ginn. An voilà, duerno géif ech eben iwwerhuelen, dat ech dann déi, déi Challenge mat deenen zwee Lächer do géif maachen. A soulaang ech déi net gepackt hunn, kréien ech näischt z'iessen. Du fänks schon u mat laachen. Ähm, mol gespaant. Mir ginn eis da kuerz fir zwou, dräi Minutten hei erausmaachen. An herno sinn ech erëm zréck an ech spillen dann d'Geschicht virun. Muss just kucken, dat ech herno checken, wann s du zréck bass. Net dat ech dann an mat deenen zwee Lächer do nach Ja, soss gëtt mäin Iessen och kal. Ech denken, mir kënnen et einfach sou loossen. Yes. D'Leit wësse Bescheed. Also Dino, wann een an den Chat kënnt, kanns du hinne jo soen, dass mer an der Paus sinn an ja, sou a 5 Minutte rëm do sinn. An da geet et och rëm weiter. Bis gläich. Bis gläich. Sou, an da misst e mech erëm héieren. Respektiv ech misst kucken, dass ech den Chat nach opkréien. Sou. Wäert dat just een eng Kéier confirméieren, datt e mech erëm héiert. Dann giff mer de Spaass hei viru maachen. Also, elo ass d'Geschicht déi hei. Den Eric ass eppes fir ze Namse sichen. An ech wäert eben elo hien e bëssen remplacéieren, andeems ech eng bestëmmte Quest maache wäert. Ok, tiptop. Merci fir den Input, Dino. An da kucken ech elo 2 in 1 Quest fir iech ze maachen. An do muss ech just kucke bäi wéi een Tuerm war dat? Turm der Hügel huet en eis. Voilà, mir gi lo bäi den Turm der Hügel, wou mer schonn haut eng Kéier waren. Turm der Hügel misst hei gewiescht sinn. Esou. Dann huet eis déi souguer schonn, voilà, huet eis déi schonn ausgewielt. Tiptop. Also mir kucke lo wierklech fir, ähm, wat hie lescht Kéier scho probéiert hat, fir elo ofzeschléissen. Soss gëtt näischt ze iessen haut. Ass bëssen dann eng Kéier en Remplaçant, deen ech hei maachen. An äh, voilà, kucke mer mol, wéi dat ausgesäit. Wat war d'Challenge bei deem Quest? Shrine Quest eben. D'Idee ass et, fir dass de duerch zwee Lächer schéiss mat engem Pfeil. So, muss mer just kucken, wou mer elo do sinn. Voilà, mussen eis Säit rëm richteg ëmdréien. Nee, kuckt schon an déi richteg Richtung. An da kuckt mer de Spaass. Also mir hunn wierklech, den Eric ass gutt am Programm. Ähm, mir wäerten eben elo eng Iesspaus maachen. Den Eric wäert och elo eng Paus sech gönnen. Huet en och komplett verdingt, de Jong hei. Ech gesinn, du hues hei en Schreiner net gemeet, Eric. Bon, dat kucke mer dann herno. Wahrscheinlich ist hei dertëscht. Ey, mir hunn elo 2 in 1 Challenge. Äh, dat do wäert mer jo och dann erst eng Kéier, eng Kéier maachen. Ech benotze elo en Trick, deen hien och ëmmer mécht, duerch deen hei net maache kann. Profitéiere mer awer elo direkt. Sou. Fuere mam Kackbuch, wollt ech elo soen. Reide mer mam Kackbuch. Mam Kackbuch, mam Kackpu, esou séier wéi et geet. Bei seng Kollegen eng Kéier Moie soen an dann ass gläich d'Passage, wou deen dote Spaass eben ass. Hien huet hei en Krog nach net. Ah wat, dee Krog maan ech der awer och elo nach, Erik, ech hoffen du bass schonn drop. Sou, dee Krog hues de och, ganz wichteg. Ähm, ech mengt gëtt och nach hei e Blummekrog. Sou, wou ass mäi Päerd elo gelaf? Wou ass de Kackpu? Ah, do stees de jo. Sou, Kackpu, you will get a good job here. Eng Kéier Shoutout un de Kackpu, dee vläit d'One-v-One-Turnéier misst gewannen, wann en alles richteg elo nach mécht. Äh, dat do hues du och scho gemeet. Okay, gutt. Voilà, Kackpu, mir loossen dech da elo mol ähm, do stoen. A mer ginn dann, et war déi aner Säit, bëssen dokteren. Da hoffen, dat klappt. Fir déi Plaz ze fannen. Ech kucke mol, ob et hei ass. Nee, déi ass et net. Gi mer e bësse viru kucken. Also, et ass wierklech eng tricky. Ech kucke just, huet dee elo genuch? Dräi Pfeiler. Ah, bon, da musse mer hoffen, datt mer d'Pfeiler emol zréckfannen, ne? War et déi do Passage? Und ich hoffen, d'Pfeiler sinn nach do. Na, rulle mer net erof. Deen hu mer versoff. An ech menge wierklech, et muss awer hei esou gewiescht sinn. Ja, lo jo nach do. Wa mer ophale giff mat reenen, da giff mer e bësse besser äh, kënnen eens ginn. Also et Challenge ass et fir mat zwee Pfeiler hei eens ze ginn. Na, mir de Fall schon weg. Ähm, ich ginn an d'Dorf der Orni an ich ginn emol einfach 20 der Pfeiler lo gönne, well mir werden eng Partie brauchen an dann hoffen ech emol, dat dat klappt. Well de Maiden hunn ech selwer hikrut. An dat ass eng Quest fir 4 hunn ech s'och net hikrut. Vläit hat ech net méi de gudden Dag. Esou, Holzfeiler. Gutt, elo mat der 16, da kënne mer erëm zréck. Aneschter Positioun. Na, do muss ni do den do wiere man. Ähm, da gi mer erëm zréck an hoffen ech, dat mer lo packen. Mat 16 Pfeiler si mer besser opgestallt. An ech hoffe mol einfach, dat mer mat 16 Pfeiler et och gepackt hunn. Soss gëtt et den Owend net vill fir mech ze iessen. Ähm, där schued fir dat gutt Iesse soen ech mol einfach esou. Mee bon, mir ginn eis drun. Et steet vill um Programm. 170. An da gi mer hei erëm eise Wee. Also sorry dofir, et wär vläicht och méi clever gewiescht, ech hätt d'éischt mat Pfeiler kafe gaang an dann eben esou lass och emol vor vill méi hell, wann et net reent an engems. Do ass souguer nach eng Croc Challenge, mee loosse mer dat emol bewosst sinn. Ja, ja, la, äh, du lachs, Dino, mee so einfach ass déi Challenge net, fir an zwee Lächer ze zielen. Ähm, ne bon, wann een d'Schnëss grouss opdeet, muss ee selwer. Sinn ech elo beschoss gi mat eppes? Bon, soit. Oder do ass e Kolleg. Oh, let's go. Da komm, Kackpu. Na, grad geht dat méi séier hei. Da laf, also renn. Ja, et muss een, äh, Food ass och by the way on the way. Also kritt Dir kritt och schon eppes ze laachen, huet den Erik groussen Entertainment. Mais bon. Ähm, thanks Erik fir déi Informatioun. Da kucke mer elo dat Ganzt hei äh, vun uewen eng Kéier ze betrachten. Ech mengen, et ass deen doten. Mee jo, ech ginn eng kuerz Paus. Hunn ech elo ee falscher verbraucht? Ech ginn elo kuerz Paus maachen, well ech den Eric elo gläich wäert eraloossen. An da kann den Eric hei nokucken, wéi ech dat do maachen. An ech wäert och dann probéieren, nach den, äh, dee Schrein ze maachen. Wéi gesot, zwou, dräi Minutte ginn ech kucken, ob den Eric schon do ass. Muss hien an d'Haus eraloossen mam Iessen, ne? Dann ass et bis gläich. Ah, hien ass an der Schlaang. Okay, dann, ähm, ja, dann Eric, äh, kann ech jo lassleeën bëssen hei. Ähm, vläit mol. Et voilà, et gëtt dann och fir mech den Owendiessen. Ähm, an Erik, you see it, I did it for you. Dat ass e Schräin, dee mech och 4 Joer laang, deen ech 4 Joer laang wierklech am Hannerkapp hat. An mir ginn et elo maachen, ausser dass ech e Problem Erik, ech hat och e Croque fir dech virdu gemaach. Also Confirmatioun, ech kréien den Owend och z'iessen, mee den Erik wäert bësse viriessen an da wäert ech bësse puer aner Dommheeten hei maachen. Nee Schrein do maachen, wou mer erofgeflu sinn zum Beispill nach. Ähm. Voilà, Eichenbau mécht och villes aus, denken ech. Ähm, das schreiwen schreiwen ech him. Et ass mengen ech och an der Schlaang an huet keen Toun. Okay. Ähm, ech kann maachen, dann maache mer dee lo och. Mat Konfirmatioun, ech kréien och eppes ze iessen. Also, dat ass wierklech Du muss laang mat dem do befaassen an ech wosst eben lo nach vu Méinden wat plus minus den äh, déi Passage ass. Dat mol éischtens riets, also ech sinn och jorelaang lénks do siche gaang als Beispill oder och vun der Mëtt vun enger Säit op déi aner ass bësse sou d'Idee. Dat ass esou e Feld, fir do ass nach e Rätsel dran, ja ja. Dat Rätsel wäers de lo live hei gesinn. Dat ass net all ze vill, muss ech och soen. Naja, d'Rätsel ass eben erëm sou eng Bull hin an hier ze twiggeren. Mal nach als éischt och den Schrein Shidagatsu am Buch markéieren. Den Check ass gemeet an da fänkt mer och un. Voilà, déi Säit wär da mol gemeet. Da kucke mer do. Hoppla, dat war scho schief gaangen. Ja. Ähm, das eben lo bësse rëm sou ausbalancéieren, du kenns et Erik, respektiv och déi aner. Dann hat missen déi aner Richtung higoen. Ne bon, nach Versuch. Och bëssen heiansdo d'Kamerastellung. Im heite Schrein bësse komplizéiert. Ja. Mee dat do misst klappen. Voilà. Du ass déi aner Säit ass déi lo raus erëm gaang, okay. Bësse komesch, mee lo misst et awer, voilà, lo hu mer et gepackt. Ähm, bësse lo grad déi Logik net verstan. Mee bon, ech trau mech lo mol dat doten einfach. Ech mengen, et muss esou sinn. Sou, an hei misst d'Këscht sinn. Dat do hunn ech gutt, well hunn ech mech laang gefrot, wou ass hei eng Këscht? Sou, an lo muss ech entscheeden, wat fir eng Waff ech fir den Erik hei ewechgeheien. Elektroschwert Wäschrei fir en Elektrogroßschwert. Voilà. Wegwerfen. Da misst et klappen. An voilà. Just wär vläit clever gewiescht, sech dorop ze stelle fir fir erëm erop ze kommen. Mee den do Schrein hat mer da gemeet. Et de Kackbu steet nach ëmmer do. Also hei Kackbu eng Kéier. Ähm, do eng Kéier Shoutouts un hien. Also den Argument war jo wierklech am leschte Stream, vue dat hien Vue datt hie jo wierklech ëmmer d'Häll giff kauen an de Matcher, well hien och Kackpoatzpäerd genannt ginn. De Kevin schreift nach, fir déi 100 Prozent muss ee jo och d'Schatzkëschten an de Schreiner mathuelen. Jop, déi muss de mathuelen. Duerfir hunn ech déi elo opgemeet an dat ass eben de Punkt, mir geien d'Saachen ëmmer ewech fir dat se eben triggeren an et geet eben drëms, dat mer nieft dem riets, nieft dem Numm riets déi Këscht hunn vum Sch déi Schatztruhe, dann ass dee Schrein och honnertprozenteg ofgeschloss. Also menges Wëssens mol. Den Eric ka mech nach herno vläicht korrigéieren, wann s de en eng Kéier am am Call hues. Ech mengen, dee spillt jo och heiansdo mateneen. Sou wéi ech d'verstanen hunn, muss déi Këscht och dobäi sinn, fir 100 Prozent ze packen. Ähm, ass emol eng Challenge, déi mir och eis gestallt hunn, awer hei um Channel, fir et iech esou gutt wéi méiglech ze maachen. Esou, domadder schléisse mer dat hei of. Den do Schrein hat mer gepackt an dann ähm, gucke mer nach vläit den nächste Schrein do ze fannen, wou wir do driwwer geflu sinn. Ja, oh Merk, dat sees de gutt, well et gi puer Schreiner, déi hunn ech och net sou gäre fir se do ze maachen nach. An dat ass schonn e klenge Funfact, well ech mer ee Schrein hei zur Challenge stellen. Dat seet scho genuch aus, wéi gutt ech an dem Spill mëttlerweil sinn. Ähm. Mee bon, mir kréien d'Zäit hei definitiv ëm. Domadder wär de Schrei gemeet an ech maache elo eben erëm, ech ginn erëm zréck op den Turm der Högel an ech kucke méi lénkser Hand, wat mer do nach net haten, well do war jo e Schrein, de Schrein-Dingens war ausge, ausgesprongen. Mdir. Ok, da ginn ech mol kucken, ob e wierklech do ass, ob net de Geck mat mer mécht. Bis gläich. Jo, d'Iessen ass do. Ech gesinn de Ben huet den Schwäin gemeet. Deen ass gemeet, jo. Tiptop. An du kanns dech elo hei erasetzen an dann an där Zäit gemütlech nokucken an liest mer esou e bëssen of. An d'Vibe elo, wat ech gemierkt hunn, wéi ech dohinner geflu war, bei déi do Schrein, bei déi do Challenge, Yes. do huet nach lénkser Hand, wéi mer do geflu waren, Ähm, lénkser Hand eben, äh, geht dat so fir dech? Jo, dat geet so. Lénkser Hand war eben nach e Schrein, deen opgeploppt, also du hues Sound héieren. An ech kuck mal eben un, wou den Ah, den ass an der Schlucht. bei mir. ass an der Schlucht. Ass tot wéi Schlucht. An ech mengen, ech gesinn e schonn hei. A wa fir dech okay ass, da géif ech deen alt an der Zäit maachen, wou s du och gemittlech ass. An dann, äh, voilà. Maache mer dee Schrein och nach. Dat heescht, dir gesitt nach den zweete Schrein vu mir. Ähm, hat mer e bëssen och d'Hoffnung gemeet, dat ech vläicht awer haut eppes kann iessen, ne? Mee ech wäert eben elo och dee Schrein hei emol opschreiwen, well ech weess net, ob ech deen do och a mengem eegene Spill iwwerhaapt hunn. Ech hoffen mol einfach. De Kiva Sata Schrein. Voilà, an dann dir e gudde gewënscht, Eric. Du hues dat verdingt. Ech hoffen, dir hat net ze vill raschelen. Äh, gudde Jungs, also nach eng Kéier d'Erklärung, den Eric ass elo fir d'éischt an ech spillen nach e bësse virun, dat mer esou besser äh, Entertainment hu fir den Eric zum Beispill elo ëmgedréint an hien eng kleng Paus sech ka gönnen. Wann s näischt wëlls ze drénken, Eric, eng Cola, Cola nach eng kleng, voilà. Ups. Ech weess net, ob ee mech hei héiert, wann ech esou elo net an de Mikro schwätzen. Kann een eng Kéier confirméieren, well virdru sot ech och sou, an et ass gaangen. Hoffe mer mol. An duerno switch erëm no den Erik zréck, also der huet da e bëssen elo, ech sinn ëmmer soss de Link Failert genannt ginn an an de Wind Failert, dann huet do nach e bëssen net, ja, do nach e bëssen Entertainment. Äh, kann ee just confirméieren, dat den Erik och héiert oder ze vill Geraschels vläit ass, dat muss ee mer soen oder him soen. Äh, enke Merci Dino an ech hoffen du hues och gutt dobäi an och de Kevin, ech hoffen d'Chipsen an wat has de nach virdru geschriwwen, äh, ech weess et scho leider net méi, dat zweet. Et héiert een dech am Hannergrond, Eric, kréien ech geschriwwen. Héiert ee mech? Ah, tiptop. An äh, voilà. Op eng gesond Ernährung haut den Owend. Esou, mir maachen elo den Not Schrein. Ech richen d'Currywurst bis heihin. Ech ass zéien. Boah. Déi ass heavy. Déi ass richteg heavy, déi Currywurst, déi een hei grad ësst. Also. Sou, ee Schrein, dee mer net um Programm haten, eben e klenge Bonus hei maachen deen och an engems, ähm, dat mer vläit den Owend souguer och de Schrein zu, wa mer fäerdeg sinn, wie weess. Ähm, an äh, mir kréie lo eng kleng Prüf-Challenge an ech froe mech wierklech, wat der Däiwel ass dat dote lo? Ähm. Okay, mir missten dann do. Okay, wat ass hei? Do ass e Schalter, do hu mer da soss näischt. Mm. Ech war iwwregens 15 Pfeiler kafen. Ah, jo, okay, stark. Ech hoffen, dat ass okay. So, dat hätt mer da mol hikrut. An dann... Déi just rageheien, ech weess et net, kann ee mol probéieren. Nee, nee. Verschwend keng Pfeiler. Ja, sorry. Kee Stress. Da muss man eescht so eng Këscht fannen. So, mat R werfen mer jo nach ëmmer. Voilà. Also Handball oder sou äh, hunn ech mech nach hei nominéiert, wou mer eng kleng Handballsekipp hunn. An da komme mer do ran. Hopefully. Da kucken ech just eng Kéier erëm hei esou déi, déi Moves, déi mech vum Eric geléiert hunn. Äh, et héiert een, hie schreift den Dingens och nach. Äh. Héiert ee mech? Ja, de Kevin schreift och. Hien héiert dech wahrscheinlech gutt mampsen. Ech schwätzen net ze vill, well ech grad Ja, iessen, mee. gönn, gönn dir. Also du hues jo elo bal zwou Stonnen hei scho gestreamt, wann ech kucken. Voilà, mir sinn zwou Stonnen 20 schonn am Gaang. Äh, eng Véierelstënnche maan ech hei mäi Blödsinn elo nach an dann, äh, voilà, huet der e gläich rëm zréck. Sou, ech huelen un, dat hei d'Challenge ass, fir do widder ze knuppen. Äh. Sou, musse mer just sou dat do nach hikréien. Ja, muss e bëssen äh, ofwaarden. Voilà. An dann denken ech, misst dat et gewiescht sinn. Ech kucke just eng Kéier, ob soss näischt hei ass. Keng zweet Këscht. Ist sie verstoppt? Ja, dach, do gesinn ech se. Wou ech eroffalen. Yep, ech hunn se och elo gesinn. Thanks. Äh, also dat ass de Wahnsinn, hien ësst hei nieft mer an äh, iwwerleet an engs mat. Also dee Multitasking, äh, wat deen hei kann. Ech hunn se awer och gesinn. So. No gëtt just mir bësse bal hei dronken hei. Mat der do Challenge, äh, fir do riwwer ze kommen. Ah, si so schlecht dran a Kanner wëssen. Mee bon, déi Zäit hues du fir ze iessen, also maach roueg lues. Äh, et soll jo e bëssen nach Entertainment sinn. Äh, de Windfailert is back. Ähm, also wann eng Kéier guer keng Spiller méi do sinn, da wäert ech nach definitiv eng Kéier de Windfailert fir iech hei um Channel bréngen. Mee do ass ëmmer nach d'Hoffnung, äh, dat een do da vläit eng Kéier de Punkt huet, sou lo klappt et. Äh. Dat dat eng Kéier, also d'Gamecube-Spiller op der Switch kann eng Kéier diskutéieren. Wonnerbar. Op, äh, wéi op der Wii U oder? Ähm, ma nee, ob se op der Switch Gamecube-Spiller och nach eng Kéier release Ah, so, géifen. ja. War de Remake dann, ne? De Remake, voilà. Well dee war hell. Äh, Matlo Bow, wat war dat do? Ech hunn net opgepasst. Well mir hunn jo elo de Punkt, dat mer Mac, also d'N64 Spiller mat zréck. Ähm, natierlech, du muss erëm dofir blechen, mee wa mer bal do 20 Euro de Mo-, 20 Euro d'Joer hunn, fir awer denken ech agreabel. Huet elo funktionéiert eigentlech? Bei mir net, nee. Nach ëmmer net? Ah. Ech hunn, ah, ech Idiot. The moment when he knew he fucked up. Dat ass wann s de iwwerlees, du wëlls en Thema schwätzen an dann äh, fäls de erof. Mee bon, mir hunn Zäit, den Erik huet nach gutt vill ze iessen do, da kréie mer d'Zäit sou gefëllt. Ähm, a wann dir en Thema hutt, da ass elo de Moment, wou mer ronderëm lallen an mech kënnt oflenken. Wow, hues de dës dee Move gesinn, Erik? Mhm. Sou groussen Entertainment hei grad, do wär ech scho bal erëm erofgefall. Et ass bal wéi wann ech um Lafband hei giff lafen, ne? Just saying. Sou, nach e Versuch erëm fir déi Këscht do ze kréien. An dat misst da lo klappen an da misst déi Këscht och getriggert sinn. Ähm, Gamecube-Spiller, ech mengen och wéi Striker Charge, ech bieden nach ëmmer drop, dat mer dee kréien. Du laachs, mee Ech och. de Fun Fact ass, zënter ech TL op hunn, 2007 ass dat, Ja. Äh, waarde mir drop, dat e Strikers kënnt. Mhm. A wann der jo wësst, nächst Joer gëtt 15 Joer TL, da kéint Nintendo jo e bësse sou TL Connections spille loossen. Dino schreift Nintendo un. Ja, voilà. Soll An dann, äh, an dann äh, hoffe mer, dat mer eng Kéier Strikers kréien. Ähm, wie weess. Ja, ech verstinn net, firwat een ni méi eppes gemeet huet. Grad an deene Jore wou halt Weltmeeschterschaft an esou Ja. Thema sinn, äh, ass dach déi perfekt Zäit, ne? Ass et vläit d'Angscht virum FIFA? Nee, dat gleef ech net. Ech meng, et wëll jo guer keng Konkurrenz zu Simulatioune sinn. Ech weess net, vläicht huet Ga- Next Level Games einfach keng Idee an doduerch wëllen se et net man. Mee si si jo opkaf gi wann ech net Genau, si, éisch. also wann Nintendo seet, dir maacht elo Striker, maache si elo Striker, ne? Mä mir waarden och nach op en Donkey Kong Title, deen se wëlle man. Hire leschte Projet war Mario Golf, ne? Ja. Dat war Mario Golf. Och e Spill wat dëst Joer erauskomm ass, Ja. ech ni gespillt hunn, ech muss awer soen, et ass awer zimmlech cool. Also ech hu Streams nogekuckt, och wéi dir matenee gespillt hutt. Ja, et ass leider, also wat mir feelt mëttlerweil wierklech keng, ech meine, Keng kann Zäit Zäit méi, méi, keng Zäit méi ja. duerch d'Schaff. Den Deno a Kevin kann dat och confirméieren, et gi sou vill gäil Spiller an du hues einfach keng Zäit an da hëls de vläicht am Mhm. Summer zwou, dräi Wochen, mee da sees de och, ech huele mer net de Congé fir just ze spillen. Natierlech, äh, d'Spillen kuckt een sou vill fir d'Spill wéi et geet. Mee wéi soll ech soen, och elo déi nächst Zäit wäert Chrëschtvakanz sinn. Ähm, do hu mir jo d'Zil hei Breath of the Wild fäerdeg ze spillen. Dat heescht, déi Zäit spille mer am Fong och soss keng Spiller, wa mer éierlech sinn. Wat ech eben niewelaanscht just spillen, ass einfach e Chill-Spill wéi Animal Crossing, wat owes eben fir ze ofschalten do soll sinn. Ähm, an voilà. Mir hunn am Fong gutt Gaps, mee och elo den 19. kënnt jo en neit Spill eraus. Ähm, do eben och de Punkt, dat probéieren ech och e bësse matzehalen, mee ech fäerte erëm, dat ech nolappe wëll d'Zäit einfach net do ass. Wat der Däiwel has du hei gemoolt? Dat sinn déi eenzel Steng, Ah, wou déi déi eenzel Geschicht Steng. vun de Zora Okay, erzielt. okay. Eng Missioun, déi ech Ja. haassen. Has du déi da gepackt oder net? Ja, déi ass gemeet. Ass déi gemeet. Mee jo, d'Fro ass elo, ob mer drëm dem Guide hei sollen nogoen. Et wär elo eben nach e Schrein. Jo, mar weider. Den, da da maan ech dee fir dech virun, dass du puer, puer aner Ideeë kanns maachen. Da giff ech elo ähm, bei de Feiwentuerm mech deplacéieren. Da giff ech Richtung Riola-See kucken, well et war leschte Stream has du, du has däi Schrein, also du has do Schreinmelder. Mhm. Du has awer herno den Donnerschrein gemeet. Mhm. A menger Meenung no hues den do Schrein do gesi gehat, respektiv fonnt gehat. Ah, okay. An äh, dofir wollt hunn ech dee lo haut op d'Lëscht gesat, äh, dat mer dee fir dech maachen, respektiv mir maachen den hei together. Ähm, kucke mer, wéi wäit et geet. Dat hei ass e Gebitt, ech maachen et net gäre, well et ass einfach mat dem Dschungel a wann Donner reent, esou oniwwersiichtlech, fir hei Krogsal ze fannen. Also wann een dat wierklech wëll duerchfreaken, äh, Courage gewënscht a ganz vill Gléck. Also mir markéieren eis mol hei den Riola-See. Do maachen ech elo einfach mol en Doudekapp hin. Do misst iergendzwous, muss mer just nach d'Richtung fannen. Ah, Richtung fannen mer. Ech si gutt do dran, wéi der gesitt. Oh, dach, mir fléie mol dohinner. Respektiv mir. Bougéieren do hin kucken do laanscht ze kommen. Hei ass natierlech wann ech nach Durianfrüchte ka fannen, ech huelen déi ëmmer fir de Schmott déi bescht Frucht am Spill a wann s du an dat ass nach 4 Auer moies an dat ass elo hei scho wéi wann wéi wa mer hei am Tatsaach. Wéi hien dat gesäit an den ësst, gell? Ech si faszinéiert. Also eng Durian-Fruucht hu mer hei entdeckt. Jo, de Moment ootmen ech Breath of the Wild. Ja. Also, ech spillen dat Dag an Nuecht. Ech hu grad géint eng Spann de Battle verluer. Do gesäis de wéi ech ouni Defense, gesäis de mech scho géint de Ganondorf spillen ouni Defense. Mä bon, dat ass eng aner Geschicht, ass jo méi spéit. Ah, en, en ass net sou schlëmm. Also en ass wierklech agreabel. Lo sinn ech awer gespaant. Voilà, du héiers et lo. Mhm. Lo muss ech selwer bësse mat iwwerleeën. A mir erëm déi schwéierst Géigner aus dem Spill. Waart elo hei erop, ech sinn e bëssen um Iwwerleeën. Pass op, du stierfs bei Ja, ech. Merci fir den Hiweis. Also du mierks wierklech, ween hei Multitask-Man ass a ween net. Ähm. Ech erlabe mer eng Kéier deen heiten ze huelen do fir do mol erop ze kommen. Den Eric beherrscht Osmose, oder gëtt, gëtt dat Wuert? Soss ginn ech dir hei einfach den Handy och. Ass egal. Ausser du sees ech, oh Gott, ech wär lo bal an de Géigner opgelaf an der Zäit wou ech dir den Handy ginn. Da gesäis du en. Du sees ech krut och Mecht sou eng Noriicht, mee dat ka bësse waarden. Si mer nach ëmmer um richtege Wee? Jo, mir sinn um richtege Wee. Dann ass eben de Punkt, elo hei iergendseppes gesinn. Ass et hei eran? Voilà, wir haben gefunden. Ah, nice. Dat ass de Shoda Saarschrein. Äh, wou lescht Kéier däin äh, Melder rausgaangen ass, wou ech der Meenung sinn, datt deen ähm, et och war. Muss ech just oppassen herno mam Kabel, mee ech mengen bis 100 Prozent dat packt elo eng Zäitchen. Ähm, da maan ech dee Schrein och nach fir dech, wann et okay ass, an dann äh, kriss du de Spaass herno mat rëm 3 Missiounen, souguer 4 Missiounen. Ähm, Ja, also ech si grad och bësse perplex. Ech hunn d'Wuert och schonn héieren, ech weess da grad net, wat et ass, well ech fänken un hongreg ze ginn an ech sinn kee Multitasking-Mënsch, well der jo grad gemierkt, ech, den Eric muss mer scho soen, wann ech erëm stierwen oder net stierwen quasi. Mä dat ass alt, ech sinn de Windfail alt nach ëmmer bliwwen, eemol ofgestempelt, ëmmer ofgestempelt. Ah, voilà. Ech fänken un, Äh, Waasser an de Mond ze Däerf ech kréien. kuerz nach e Shoutout man? Jo. Oh mäi Gott, de Gofi säi Brout, he? Herrlech. Sou schéi mëll, frësch. Also Jongen, wann der zu Colmar sidd, Mister Goofy. Voilà, d'Schleichwerbung, äh, da wësst der, dat mer gratis Iessen oder sou kruten. Äh, just kidding. Nee, wat der Däiwel ass dat heiten? Ähm. Boah, dat, boah, dat hunn ech nach ni gesinn. Also och wann ech dee Schräi scho gemeet hunn, mee dat hunn ech nach ni gesinn. Ass et méi gréng? Si mer erëm do? Ja. Mer si erëm gréng. Mer si erëm do. We are back. Ähm, sorry fir de klengen Delay. Mä jo, mir hunn e bësse Beschäftegung, wéi et ausgesäit. A wéi der Däiwel soll dat do elo funktionéieren? Ja, genau dann, ne? Oder? Boah. Absolute Profi. Da kréie mer do erëm eng Këscht. Wéi, wéi wäit flitt se? Mee da sinn ech bësse lost. Wat kënnt duerno? Also mir hunn d'Këschten-Challenge mol gepackt. Ähm. Ah, kleiner Schlüssel, dee kéint eis da vläit hëllefen, fir dat do, wann dat do et awer gewiescht wier, dann ginn ech awer nach an den E-Sport vläit vu Breath of the Wild nach geruff, nominéiert vun eng Kéier Europameeschterschaft, Landesmeeschterschafte wiere, keng Ahnung. Dat ass och ëmmer eppes, ech hätt ëmmer esou Bock wéi Turnéieren an deem Spill, also esou, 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 esou Quick Moves, mee Challenges, mee wann s de d'Leit dann do erëm eppes ustells, dann do si just sou 5, 6 Leit, déi herno vläit motivéiert sinn. Ech kucken okay, okay. Mee ech mengen, mir hätten dat do da gepackt, ha? Mhm. Richteg on, on, on point, on time lo dat Ganzt gewiescht. Also och do dee Schrein. Wat war d'Schwieregkeet hei erëm, fir deen do ze fannen? An du has d'lescht Kéier den heite gemeet mam Donner, war dat? Ja, genau. An menger Meenung war es d'Iech zwei an do war fir de Melder an 't ass mir blo opgefall. Ähm, okay, cool. Nee, dat war, also ech hunn de Stream nogekuckt an ech hunn eben sou Saache mer markéiert och, dat kéint een nach vläicht maachen, fir dat ofzeschléissen. Domat hätte mer den nächste Schrein dann gemaach. An äh, den néngte Schrein op menger Lëscht wier am Fong eppes méi Spezielles. Dat ass ähm, d'Geheimnis vun dräi Risen heescht d'Challenge. Ech weess net, ob der dat eppes seet. Deen ass südlech vum Hateno-Tuerm. An d'Idee ass et hannendrunner, datt een op eng Plaz geet, wou eng, eng Steenmauer steet an do ass eben dann déi Quest, déi een erausgefrot gëtt. An muss een op 3 verschiddene Plazen am Spill, déi an der Géigend do sinn. Schanke fotograféieren. Nee, net Schanke fotograféieren, ah. 3 Hinoxen ah, okay. schloen. Bësse méi speziell, ech schreiwen schon och a mengem Spill selwer net gemeet. Ähm, probéieren lo vläit ze fannen emol. Muss een déi besiegen? Déi muss ee schloen, ja. Oh. An d'Fro ass, ob s du nach gutt viru mëss oder ob ech et ech mol ufänken. Ech ka scho starte, respektiv ech siche mol duerno. Ähm, respektiv ass elo deen do Schreiner, dee mer sichen. Ja, dat ass dee. Dat heescht, mir gi lo mol als éischt Richtung Hateno-Turm. Dee misst jo hei iergst uewen awer sinn. Yes. Ja, do ass den Athenoturm. An dann kucken ech bëssen Orientatioun erëm zréckzefannen. Ähm, ech mengt, hätt ech mer och net selwer zougetraut, dat ech hei on Stream fir iech och mol eng Kéier Schreine maachen an den Erik dobäi gemütlech ësst. Mee ech mengen, dat kann man an Zukunft méi oft da maachen, dat ech da sou 3, 4 Schreine maachen, du bëssen ofchills. Mhm. Ähm, mee eng Paus brauch hien definitiv och. Kann just een eng Kéier confirméieren, ob mer, ob een eis nach héiert, respektiv ob mer awer net. Ja, schreift mol een an den Chat. Ja. Ech gesinn zwar de Stream leeft. Ech denken do ass dann och alles rëm okay. Jo, technesch Feeler geschéien halt bei Livestreams. Kann een halt net Kann een net änneren. Voilà, an ech mengen, ech gesinn et schonn dohannen. Do ass mm, ja, mat den do ass Passage. Do ass awer mat deene Schanke just net, datt mer se fotograféiere mussen. Mir mussen awer do eppes maachen. Mee bon, ech ginn elo mol déi Déngens do triggeren an da kucken ech vläicht schonn een Hynux, heescht en Hynux, ne? Mhm. Ze maachen. Steet am Dokument Plazen opgeschriwwen, wou déi plus minus sinn. Just oppassen, net dat ech schonn hei iergendwou eng Kéier op een eroplanden oder esou. Wär e bësse blöd, wa mer net getriggert hätten an et wär schonn Challenge. Mee ech hunn déi Schrein-Quest och interessant fonnt, Hynnox ze bekämpfen ouni Pfeiler oder esou. Has du jo och elo fir, ech meng am leschte Stream an der Survival-Insel do gemeet. Do vun dohier elo mat Waffen hues du e bëssen do Übung erëm dran. An da kucke mer mol, ob mer hikommen oder net. Den heite Wee. Merci Kevin a merci Dino fir ären äh, direkten Réckruf. An ech mengen, um Handy gesäis du et och direkt. Yes. Also ech misst eng Foto hei maache vu mir, keen ee Buff, dann kuck op de Buedem, wou den Handy sou läit. Mhm. Et ass göttlech grad. So, mir wëssen de Wee verluer. Gi mer hei mol einfach erop vläit, oder? Ech kucke mol einfach um e Wee erop ze fannen. Do steet e Kolleg. Das ist mir egal, ich bin Den langscht. huet der haut och nach näischt giess. Ja. Bëssen op e Bierg kommen, dat ech eng gewëssen Orientatioun erëm zréck hunn. An ech geie mal einfach eng eng Fro an an den Discord. Ähm, Sequence of Breath of the Wild. Mengt der mir ze kréien mir kréien se nächst Joer oder mengt der eréischt d'Joer drop? Erik fänkt du mal an vu bis dat Leit. Also ech sinn der Meenung, dass dat de Spill wann et kënnt, kënnt et eréischt zum Schluss vum Joer. An ech sinn och der Meenung, dass dat dat Spill ass wat erëm wäert den Iwwergang man, esou wéi all Zelda. dass mer eng nei Konsol kréien an dat den Ofschloss vun der Switch gëtt. Dat heescht, du bass ëmmer um Punkt, du sees, d'Switch ass geschwënn ausgeswitcht. Ech soen net, nee, dat soen ech net, mee ech behaapte mol, Breath of the Wild 2 dauert nach. Ech mengen net, dass dat sou schnell kënnt. Okay. Och wa mer sou Trailer kruten, mee wann s de hinnen nolauschters, si sinn awer nach ganz am Ufank. Mee bon, ka sinn, dass se halt, well d'Engine existéiert, dass se halt méi schnell programméiere kënnen. Ech mengen, dat hat mer bei Majora's Mask och deemools, ne, dat koum och Scheiße, bannent zwee Joer no Ocarina of Time. Breath of the Wild huet 7 Joer laang huet et gedauert, bis dass d'Spill fäerdeg wor. An jo, ok, dat ass dann esou eriwwergaang vun der Flop-Konsol an déi nei Pro-Konsol. Breath of the Wild 2, ech mengen net nächst Joer. Ech schätzen dat dauert nach. Ech géif och wierklech, fir do drun ze haken, 2023, 2024 souguer soen. Jo, eventuell, well ech mengen et huet een wahrscheinlech och net mat der Pandemie gerechent, wou halt och nach enker vill, mengen ech, Zäit verluer ginn ass. Ech giff mengen nix, jo gesi mer mol endlech Metroid 4, Metroid Prime 4 an jo déi Spiller déi elo an der Direct ugekënnegt gi sinn. Den Dino schreift ass och der nämmlechter Meenung wéi s du. Voilà, an hei ass eben elo d'Challenge, dat ual Kugelen, dat déi gehütet ginn. An dat ass d'Geheimnis vun 3 Risen, wou mer elo da elo den éischte scho mol direkt Géif ech soe probéieren. Mhm. Ja, okay, dat seet mer eppes. Oh Gott, ech hunn Angscht do vun der Master Quest. Weess wat den Ënnerscheed zwëschen Master Quest ass? Du hues, fänks nach méi kleng un, ne? Nee, dat net, mee äh, d'Géigner kënne sech äh, Healen. healen, genau. Ah, dat ass näischt fir mech. Ja. An äh, all Géigner ass eng Stuf méi äh, sauer Ja. ginn. Merci. Also fir d'Thema eng Kéier unzeschwätzen, äh, éier ech elo de Kampf maachen, also wa mir dat nächst Joer kréien, dat ass net gutt fir d'Switch. An ech hoffen awer ëmmer, datt mer vläicht op der Switch awer eppes déi nei maache kënnen oder awer wéi eppes Zeug ass kréien. An menger Meenung no verkeeft sech déi Konsol awer nach ze gutt, fir dat do elo scho sou séier eng kënnt. Mir hunn elo den éischte Mount, wou d'Zuelen Erofginn, oder net stagnéieren. erofginn, mee net méi kënne eropgoen, well jiddereen eng Switch huet. Also si ass um Maximum ukomm, wat d'Verkeef ugeet. Dofir kënnt jo elo Switch OLED an esou, ne? Kann een nach eng Kéier e bësse pushen, mee Un der Switch OLED gesäit een, dass d'Leit sat sinn. Also jiddereen huet mëttlerweil seng Konsol. D'Verkeef sinn zwar nach ëmmer staark, mee se ginn net méi an d'Lut, well wéi gesot de Marché ass gesiedegt. Dofir, et wär net schlecht, wann dann och nach vill Spiller géife elo kommen, well Nintendo verdéngt elo net méi un de Konsolen, mee un de Spiller. Also dir gesitt grad schon eng Taktik hannert mer, dat ech all déi Kollegen do mol op d'Säit mer huelen, eng Kéier op d'Säit ruffen an eng Kéier laanscht d'Bake ginn, fir da elo de grousse Géigner gläich hei virop mat stoen ze hunn. Mee et ass wierklech de Punkt, also och wann ech eppes wéi Kirby oder sou kucken, soll och nach seng Zäit kréien op der Konsol. Do kommt och nach mat erof, Kolleg. Oh, war ech elo ze séier ënnerwee? What? Pass op, den Inox ass opgestanen. Ech weess. Eng leet awer erëm. Weess net sou richteg sech ze hëllefen. Mengs du gesäit mech? Äh, jo, ech mengen. Okay, dann äh, auf in den Kampf. Äh, pass op, deng Waffe si fort. Oh shit. Du muss elektriséiert ginn. Shit. Nice. uh, we, we have a big problem. Where are my Waffen hei? Ja, also, ass du eng? Ja. Also mal äh, d'Schëld. Da was mein Schwert. Keine Ahnung. Probiert Hol mal. schnell, schnell eng Axt an dann bist du Bosa Storm einfach. Hol die sehr scharf. Top. Oh, greif net weider un. Das war nur Bosse. Okay, dann mal Hardcore. Komm, go. Nice. Lo kannst du ganz opblenden und dann hast du ihn dout. Duerch de Bam, mäi Jong, also. Top. Ah, voilà. Och wann ech bëssen agerostet sinn. Een hunn ech der mol gemeet, Eric. Déi zweet kann ech awer der gären iwwerloossen. Jo, gären. Stell mech. Voilà, an ech ginn och. Ja, Jo, jo. Kannst weiterspillen. Jo, soss iess du nach fäerdeg. Nee, soss gëtt däin Iessen och Okay, kal. chill, chill. An ech ginn och nach gutt Fleesch hei sichen, ne? Ah. An Sou schlecht sinn ech an dem Spill awer net, Kanner, hä? Ech hunn zwar grad bëssen den héije Bols, hunn ech mol einfach am Geck. Äh, wou bin ech mat der Bull lo scho méi hin? Ähm, Ups, ech hunn d'Päerd geruff. Du muss, nee, mir brauche kee Päerdsbifdeck. War et hei erop? Oh. Do ass eng, das, déi Truhe huele mer net, dat lo. Ass et eng EX? Nee, nee. Ja, déi sinn Die anescht. sind rot. Oh, geil. Geil. Manni, hien ësst hei an e kritt Suen. Das ist... Sou verdéngt de YouTuber seng Suen Gell, dat hautzudag. wär- Hie bufft. Gell? Mee ech hu grad d'Orientéierung verluer. Kann ech, Schöne, wo et mi. kann ech am Tagebuch... Mhm. Fannen ech de Punkt zréck? Sou, elo fannen ech en zréck. Äh, kuck eng Kéier, net dass dat eng Persoun ass, déi schwätzt. Ah, nee. Nee, dat misst, dat misst déi sinn, awer net. Dann äh, lafen ech bëssen mat enger Bull ronderëm, da kanns de soen, nee, ass dat, Hm? ass dat do en Déier? Was ass dat do? Hä, wat ass dat? Ass Ich dat en kenn Hin? dat Optrag guer net. En Hinox, den, Ah, nee, den okay, ich klengen. hun geduecht, wär e Käfer. Ja, ech hunn och gemengt, wär Katapultra Oh. oder sou Pokémon, wat do géif sëtzen. Souvill Pokémon, Lol, ech hu lo geduecht, hä? Pokémon Go gespillt, mee bon, eng Kugel hunn ech der gemeet, Erik. Da géif ech dech eng Minutt loossen an da fänken ech och u mat buffen. Mhm. An dann äh, huet den Erik och gläich säin Iesse scho fäerdeg, mee den Erik ass sou gutt an dem Spill, dee mécht dat do sou niewelaanscht, een ësst an déi eng mat der enger Hand spillt Genau. en. Äh, voilà, an da soen ech iech Merci, datt der mech hei ausgehalen hutt. An de Rescht vum Stream mécht den Erik erëm, wéi gesot, ech, ech leen der déi nach hei aplegen, net datt ech déi erofgeheien. Voilà. An dann wiessele mer kuerz. Ech sinn eng Minutt fort an dann äh, iessen ech och, soss gëtt mein Iessen och kal. Merci fir d'Nokucken vu mengen Fails. Ech riichten mech just kuerz hei an an dann maache mer weider. Sou. Déi nächst Hinoxe stinn un. Looss mech just kuerz mech erëm sëtzen. An dann geet et lass. Äh, déi gëtt net blo sou laang, oder hä? Ass déi. War déi net richteg dran? Hä? Déi misst dach blo ginn, oder? Okay, anscheinend net. Boah, ich hoffe, sie bleibt trotzdem do dra leien. Dann siche mir die nächst Hinoxen. Also die sinn normal schnell down. Ich meng den älteste ass de stärkste, mee do sinn ech mer halt och lo net ganz sécher. Dat muss mer dann äh, lo rausfannen. Ich denke, wa mer se hei uewen histellen, kënne mer se erkennen. Das ist bësse blöd, dass et lo donkel gëtt. Well dann tauchen déi domm Schanken-Géigner och op an déi kënnen e bëssen nerve beim Bosskampf. De Plateau? Oh, okay. Bitteschön. Sou, nächste Bosskampf, deen ass al mengen ech ganz schnell fäerdeg. Ass och nach e bloen. Oh, do ass eng Truh. Ja, mir kënne roueg Kaméidi maachen. Ah, mir hunn nëmmen een Oborsa, okay, dat ass schlecht. Ja, I'm sorry. Ist voll okay. Den een hunn ech beduecht an Myfest säin Déngen ass och grad am gaangen opzehuelen. Ah jo, stimmt, I'm really okay. sorry. Dat ass net schlëmm. So, bisschen ofgezunn. Äh, ja, das ist nach e Burger vu mer dran. Den hunn ech mat heem. Ja, ist ja net so gut am Zielen, anscheinend. Rip. Bah, mir hunn och nach d'Stasis-Modul. Hie bleift zwou Sekonne pechen. Bossen ginn zwou Sekonne gefreezed. A mir hunn nach den Daruk. Ah, wéi en sech einfach zoudeckt. Komm, komm, huel däin Aarm fort. Ne? Mir krut jo och Äisfeiler. Dann wiessele mer mol einfach op Äis. Déi hu mer dann nach relativ vill. A mécht och vill Damage. Nice. Ech hoffe just, dass eisen Agent Bow net demnächst stierft. Ech wiessele mol op en méi en schwaache Bow. Wéi zum Beispill de Kinneksbow, dee mécht der halt nëmmen 4 Damage manner. Ass net sou wëll. Jo, an do ass deen och down. Do hu mer de Rëstbarsch. Puer Waffen an eis Kugel, déi mer erëm zeréck man. D'Bestellung ass jo richteg, ne? Ass richteg, ja, ja. An der Luz ass just bësse Ja, déi ass huet e bëssen gelidden. Oh, lo hunn ech de Ball ver... Lo wollt ech lafen an hunn de Ball dobäi vergiess. Yep. Wat kréie mer? Ah, mir kréien e Besicher. Sou, och dee Ball kënnt dann hei ran. Ah, den triggert. Den aneren huet net getriggert. Oh nee, ass dee lo och rëm fort? Läit dee vläicht op senger Plaz rëm? Okay. Huet ech eppes falsch gemeet oder? Nö, am Fong net, well ech hunn herno och nach enker erageluecht an et huet net getriggert. Ja gutt, dann kucke mer nach enker op de Plazen. Ähm, Ob do een ass oder net. Do läit iergendeppes wat liicht. Hä? Wat liicht dann hei? Ah, Blitzstab, okay. Und Gio ist mat. ah, d'Kugel läit nach hei, okay. Och, du Dommen. So. Oh, bitte gitt weg. Oh nee, ich hoffe, dass die mich lo net hei ëmgeheien. Ah, wäert scho klappen. Mussen halt ëmmer stoe bleiwen, wann se hir Waffele benotzen. Dat ass de Virdeel. Sou, an da kann man de leschten Hinox och fannen. An dann ass dee Schräin och fräigesat. Dat ass bestëmmt nëmmen e Belounungsschräin. Gleewe kaum, dass do nach eng Quest dobannen ass. An de Ryan Pego, merci fir den Sub hei um Youtube. Ah, moin. Sou, da leen ech en hei an de Sockel, well dohannen huet en net getriggert. Ech weess net, ass dat huet déi Reihenfolg eng Relevanz? Nö, anscheinend geet dat hei, okay. Ah, vläicht muss een an, ah, okay, an dann ass an dës Richtung deen aneren, oder? Ah, okay, ja, dann ass et awer Huet d'Reihefolg schon e Sënn. net egal, ja. Mee bon, ech sinn zefridden, dat ech en Hinox geschloen hunn erëm zäit laangem. Nee, et mécht dat zwar dräimol méi schnell, mee fir meng Verhältnisser meng ech dat net all ze schlecht. Muss ech dee besiegen? Kann ech net einfach seng Kugel huelen? Lol. Moment. Oh nee, ich hoffe, den ass, ich hoffe, den ass net schnell. Weil den ass zum Schluss beim Checken. Äh, joa, hoffen wir mal, hoffen wir mal, dass wir bis op de Bierg kommen. Schnell. Wann wir am Schrein sind, ass alles gut. Net do och keng Beem fir rauszerappen. Ech muss lo just de Wee fannen. Ech mengen e geet der nëmme no. Ah, lol. Nice. Maja, do gesitt der. Also d'Speed, da weess ech schonn, dass Speedrunner déi net besiegen, mee einfach hir Kugele klauen, I guess. Ma tipptopp. An nees e puer Sekonne gespuert. Sou. Domat hu mer dann och dee Schräin. Ass deen op der Lëscht hei, Nummer 9 oder? Ja, ja okay. Ähm. Um Rachen des Drachen. Turm des Sees, dat seet mer lo direkt näischt. Muss een do eppes Bestëmmtes man? Ja, du hues haut schon eng gemeet. Ah, okay. Mir si dat nach net op den Altar bruecht. Ja, du has d'lescht Kéier schon sou eng Schuppe ofgeschoss mit dem elektreschen Draach. Mhm. Muss ich just lo net fannen. Okay. Ja, ass einfach Belohnungsschrein. Wat kréie mer da Schéines? Elektroschwert, hu mer da Plaz dofir? Nee, hu mer net. Ass awer cool, well domat kann een halt Géigner entwaffnen an dat ass relativ wichteg. Tipptopp. Ah jo, Gio, mä Kofi ass sou gutt, wëlls och eppes dovun maachen? Wat fir Burger has du? Äh, en, och sou wéi e Bacon Burger. Spezial? Nee, net spezial. Bacon Burger mat äh, Ketchup. Mal gucken, ob ich den Brötchen fannen. Jo. So, du sees, mir hunn déi Quest scho getriggert, da steet se jo am Tagebuch, ne? Im Rachen des Drachen, ah. Im Zuglandwald hat Kashiwa einen Zug, Zuglandwald, okay, an dat ass wou? Dat ass Andalus, ja. Uh, by the way, och gudden Appetit, ne? Ech war lo focused. Lecker Fritt. Ja, okay, okay, Stress. Kannst mir just die, die Fläsch vun denkst Feeds. Merci. Postkanner. Mm, ech lese just kurz d'Lidd enker. Do ass wahrscheinlech eng Quell, wou een dann. Okay. Souguer hei op der Strooss. Oh Mann. Kollegen. Oh ja, lo kënnt alles, mal natierlech. Okay, hei steet den Kashiwa. Also der Relvoy steet hei an äh, wou ass lo? Kurz beschreiben oder gehen? See des Turmquelle des Mutes südwestlich der Zwillingsberge. Äh, südwestlich der Zwillingsberge, Fadora Plateau. Ass do d'Quelle des Mut? Ah, Moment, dat do gesäit aus wéi eng Quelle des Mutes. Déi och mam Dakota See e bësse Ja. harmoniséieren. Ja, okay, dann ass den einfachste Wee hei rof. Eng Faradora-Schuppe brauche mer. Okay. Es komm mat engen Items an dengem Lager, du muss der nach eng hunn normalerweis. Ja, ech mengen ech hat se virdru gesinn. War awer der Meenung, dass et eng blo war, mee ähm, ja, do ass se. Okay, tipptopp. Ma dann hannert de Bierg. Ja, mir fréiere lo bëssen, dat ass lo egal, mir si ganz schnell do ënnen. Äh, ja, genau, ass ongefähr do. So, an schon ass et net méi sou kal. Schnéi hält op, Schnéi gëtt zum Reen an dann ass dat tiptop. D'Ausdauer spillt grad e bëssen wéineger mat, mee och dat klappt. An dat gesäit gutt aus. Tiptop. Sou, déi muss mer elo einfach hei op den Podest leeën an dann triggert och hei d'Dier, ähnlech wéi am Ufank vum Stream op der Ranellspëtzt. Ah, mussen se an d'Waasser leeën oder wéi? Ja, okay, tiptop. Fro déi ech mer grad stellen, ass soss nach sou eng? Äh, et ginn 3 Stéck an äh, Haut gemeet? ja, an et misst nach eng drëtt ginn zu Akala. Okay. Wat ass dat hei? Ass dat hei Mut? Also um Bierg ass Weisheit an äh, da gëtt et halt nach Mut a Kraft. Ech mengen dat hei ass Kraft. Ganz wichteg, dat de Sensor awer aussteckt, dass den Ja. Okay, da gi mer do ran. Mir méi Schräiner wéi Crocs. Ass dat elo gutt oder schlecht? Hängt vun of, wéi vill Buttons du brauchst. Nach eng Elektrolanz, okay, tipptopp. Huele mer mat. Ja, dat do gehe mer fort, dat ass Blödsinn. Dat brauch keen. Mir hunn nëmmen Elemental-Waffen. Dat ass déck witzeg. Elo giff d'Wandgemälde kommen. Okay. Do ass een d'Fro mam Trigger, wou ech net genau weess. Jo, mir schwätze mam Gaggle einfach an dann äh, hoffentlech funktionéiert dat. Mir hu jo och lo den, den Ancient Bow do. Den äh, schéisst jo relativ straight. Hei, mir genau esou vill Crocs wéi mer Schräiner hunn. Tipptopp. Dat duergeet am Spill. Hm. Naja, da gi mer mol an Tabanta Grenzland. Dat misst iergendwou hei sinn. Äh, De Kackbu steet och nach ëmmer do prett. do ass Tabanta Schneefeld. Jo, dann ass hei iergendwou e Stall. Déi aner Säit, mengen ech, ne? Do ass d'Todbringerschlucht. Am Fong misst et déi Strooss sinn Richtung. Hu mir dee Stall net opgedeckt? Dach, mir hunn en déi aner Säit. No riets? Nee, erof. Ah, do. Ah, jo, do. Okay. Moien, Kackbu. Du soos, de Kackbu ass do. Nee, Kackbu säi Päerd. Also d'Päerd heescht Ah, ah, d'Päerd heescht jo Kackbu. Ah, jo, stëmmt. Ups. Brout ass einfach esou gutt, gell? Ja, Brout ass fantastesch. Also, wéi gesot, nach eng Kéier, wann der zu Colmar-Bierg sidd, Mister Goofy, the way to go. Ah, dat ass jo schonn d'Waldgemälde am Hannergrond. Dann gi mer nach kucken, ob de Gaggle do ass. Deen ass nëmmen mëttes do, oder wéi ass dat? Ech meng, steet deen hei. Da spullen mer mol schnell no vir. Ja, den do wëll eng, äh, dee kritt eng 500 Rubine, wann een d'Feenquell fënnt. An vue que dass mer do souwisou hi mussen, ech weess net, ob ech se scho fonnt hunn, mee do kënne mer schéin eis Waffen herno verstärken, äh, eis Kleeder. Tipptopp. Okay. Ähm, ja, de Geggel misst dann do uewen iergendwou stoen. Net an déi Richtung, mee an déi aner. An dann äh, triggert déi Missioun och hoffentlech. Misst awer esou sinn. Hm, okay, anscheinend ass en net do. Kënnt e vläicht nach? Tagsüber. Nö, misst awer do sinn. Wou steet en dann? Also en ass op jiddefalls hei beim Schräin iergendwou, mee net op senger Positioun. Du bass net de Geggel. Oder? Nee. Dat ass de Jacques. Komisch, hei misst en eigentlich stoen. Oder steht beim Rad do ënnen? Nee. Also eigentlich steht en hei. Oder do uewen. Bei der Trap. Mee wa mer schonn hei sinn, ech wollt eppes probéieren. Kann een dat do mam Magnéit? Nee, oder? Nee. Okay, dann weess ech net, dann ass dee vläicht moies do. Ech schlofen einfach mol bis moies. Nee, man, do keng Kand. Nee, dat ass kee Kand, dat ass, dat ass e Mann. Ja, bis morgens. Boah, sichen déi lo net, da ginn ech mol einfach sou lo bei dat Déngen. Mir haten d'lescht Kéier probéiert, ass net gaangen. Ja, a mir hunn och getraff. Mir hu getraff an et huet geklappt, ja. Ah, wou ass deen da lo? Haut misst e vläit fannen. Ass vläit wierklech sou dat en déi aner Säit gees, wou steet eng Bierg. Bah, e steet, normalerweis steet en hei. Hei hunn ech gëschter mat him geschwat op engem aneren Account. Okay. Oder steet den zu anescht? Oh, keng Ahnung, da ginn ech mol op den Dobierg. Ja, da ginn ech mol. Ass do vläicht och nach e Stall iergendwéi? Nee, das ist der Stall, der hat Bauch Deen soll ëmmer schwätzen. Da kann en awer och net sou wäit vun hei fort sinn. Oder dis oder mir gesinn en net, well d'Renderdistanz ze kuerz ass. Dat kann natierlech och sinn. Wann den Chat awer méi weess, dann wann ech géif lo Bescheed ginn, well ähm, bësse komesch. Normalerweis misst en halt hei Erik sinn. fänkt un ongedëlleg ze ginn, well wëll dat do séier gemeet. Ja, well jo, déi Missioun ass halt mega ätzend. Ja. Oh, ech gi lo nach enker dohinner. Well den ass jo net do. Ech hu mal lech eppes falsch gemaat. Meng déi ganz Blutmond-Geschicht, déi kann ee jo eigentlech och net wëssen an trotzdem triggert déi och, wann een net mam Kashiwa geschwat huet. Hu mir vläicht en Teleporter an der Géigend? Äh. Ja, mir hätten een. Fréiert de Link erëm. De Kackbu kënnt net, okay. Wieso net? Äh, hei kann ee wahrscheinlech net reiden, well et ze kal ass. Cool, okay. Do läit Geld dran. Mir keng Sueproblemer méi, also. Nee. Bis dass d'Fee kënnt. Oh, do hannen sëtzt och nach einfach Schräin. Ah, den ass am Bësch, den ass cool. Do kritt een och Durian. Also do ass den Hotspot fir Durian ze fannen. No all Blutmound fënnt der do bestëmmt sou 6 Durian. Mega wertvoll. So. Ech héieren och den Draach ass iergendwou. Wat gënnt dass den hei flitt. So an d'Wandgemälde ass lo äh, iergendwou hei, ne? Wat ass do ënnen? Ass dat de Schräin vum Stall? Nee. De Schräin vum Stall ass äh, nach méi Rof, ne? Mir musse rof goen. Ja, do ass d'Mauer. Do wëlle mer hin. Move. Okay. Ähm, hallo? Fir, fir was mein X net gaang? Kënne mer hei stoen? Nee, kann man net. Okay. Nu gutt, da fléie mer ronderëm. Mir gi de Rally. Alles kee Problem. So. Muss mer just nach hei eropkommen an dann si mer do. Schnéistiwwelen hat mer awer, ne? Äh, oder hu mer déi erëm ofginn? Ah, déi hu mer erëm ofginn. Ech mengen, ech froe mech just, wéi se deen getriggert huet. Wo ass dat Bild? Hannert der heiten Dinge, ne? Säit se aus. Oh nee, okay. Dann looss zréck bei den Stall goen. Wou ass dann de Stall? Do. Und do kuckt een halt drop. Also das hei. Ech verstinn net, wat dee Gäppel net do ass. Vläicht ass e lo do, vläicht ass en net gespawnt, keng Ahnung. Haart de Kapp, well gouf geschloen. Mhm. Yes. Falsche Teleporter. Sorry. Ah, war awer keen Ënnerbrach, kee Feeler. Yes. So, et ass 11 Auer, et reent zwar, mee ukucken. Ah, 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 elo steet en hei. Den hat einfach kee Bock. So, dann haben wir davon direkt eng Foto. Ich weiß nicht, wer de Satoriberg liegt. Do gëtt et mengen ech och e Schräin. Ee vun deene schwéiersten am Spill, also net vum Schräin hier, mee fir de Schräin fräizeschalten. So, bis dass mer do sinn, ass de Rivali och erëm opgelueden. An da komme mer do ganz easy rop. An de Reen ass da wahrscheinlech och erëm riwwer. Aua. Wollt mer Päerd huelen? Okay, dann net. Ja, do lafe mer de Bierg da rop. An dann si mer um richtege Wee. Mifas Gebet ist bereit, wenn du es brauchst. Bleiwe mer einfach an där Heck hänken. Okay. Ob man eng aner Säit mat där mer ronderëm spille kënnen. So. Ma jo, da lafe mer hei elo déi Déngens rop. Kréie mer wahrscheinlech nach e puer Steng vun de Géigner an de Wee geluecht. Mä bon, dat ass net sou wëll. Wo ass das du mal déi lo? Kann man irgendwie op dat Gerüst kommen? Ja, kann man. Okay, tipptopp. So. Dann lafe mer vu Gerüst zu Gerüst. Ach, schmeiß den jetzt mat dem Steng. Merci. So, an do wäre mer dann. Ja, dann probéiere mer eist Gléck nach eng Kéier. Äh, da schon zwar den Ancient Bow. Nee, dat ass lo net däin Eescht. Du hues doch Pfeiler nach. Awer keng Elektrofeiler. Brauch mer normal Pfeiler, oder? Äh, ech mengen Elektro. Ah, da renne mer enke zréck. Deen hunn ech net benotzt gehat, he? Fir eppes kloerzestellen. Okay, Ech okay. war et net. Äh, wou kënne mer déi lo hier? Kann een hei iergendwéi eng Tru fanne mat Elektrofeiler? Ah, jo, ech weess wat mer man. Mir hoffen einfach. Amiibos. Amiibos. Äh, kenns du een deen Pfeiler gëtt? Jo, just dee mat deen de Kevin scho benotzt huet, wa? Äh, ech, ech hunn se alleguer derbäi. Okay, dann äh, probéiere mer d'Urbosa. Hat bréngt Fleesch mat, okay. Oh, bitte, Mifa, komm. Bitte. Er bringt Fisch. Das ist keng Chance. Ja, natierlech net. Ah, Gott. Et gëtt dach de Link mat dem Bou, ne? Ja. Und dann huelen wir eis deen. Äh, tut mir leed, dat dauert lo e bësse bis ech dee richtegen Amiibo fonnt hunn. Was mit Zelda? Vläicht mécht jo Smash Zelda eppes. Nee, dat bréngt nëmme Gras mat. Ja, do ass den Bowling. Ech mengen, du muss shoppe goen. Oh nee. Wien einfach d'Iessaachen do leie léisst. Gell? Greenpeace wär och frou. Ah, sou war dat lo net. Ah. Ah, an de Fässer, ja. Ja. Mee wann ech iwwerleeën, ech hu mengen nach ni Elektrofeiler Dat ass Geld sou spawne gesinn. Sou ech der ganz éierlech. Holzpfeil. Weess de déi aner Leit gesinn, mee ech Okay, ja, mee da gi mer se kafen I'm an sorry, d'Soradorf. mee ech hu keng benotzt. Nee, ass kee Problem, kee Problem. Mir ware sou no drun um Zil. Verléiere lo neem do sou vill Zäit hei, gëtt richteg ongewéinlech niewebei. Et Ah, ass ech- soss de Rescht ass gutt gelaf. Ja, Fir ja. virkomm. Ja, boah, ech kucke lo, d'Pfeil hu mer natierlech net fotograféiert, ne? Nö. Nö. Okay, ja dann. Äh... Hättest du lo gär d'Äiswelt mat Pfeiler ofgesinn? Ja, vläicht hätt se jo gepiipst, mee okay, dann gi mer bei d'Zora-Duerf, déi verkafen déi. Ech hoffen. An da komme mer zrëck. An da komme mer zrëck. Wéi vill de Schrein ass dat da iwwerhaapt? Den eeleften. Minus, minus een, zwee. Dräi Stéck, ne? Hu mer nach dräi Stéck, jo. Oh. Ja. Okay, wie verkeeft Elektrofeiler? Kakariko oder wat? Nee, déi hu Feierfeiler. Oder Bommen. Gerudo. Mir scheitern un Elektrofeiler. Ech hoffen dee Blödsinn triggert och direkt erëm. Ja, dann di maache mer eis Gerudo-Uniform un. Se war e bësse midd, eis unhéieren, si grad ferm um Verdaue kann an dat war grad e göttlecht Iesse wat mer hunn. Jo, an e bëssen triggert. Ja, an heen kritt keng Elektrofall, dofir ass den Eric grad rosen. Dat heescht, wann ee vun iech Elektrofall huet, kënnt en se schécken. Oh, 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 oh. Oh. 10 Stück. 10 Stück. Die gibt mir alle. Ja, den Preis. 420. Tipptopp. Okay, so, und da gehen wir zurück. Äh, so, ja, ich meine, das ist okay. Oder so. So ist vielleicht besser. Eieieiei. Ass doch nach ze kal. Ups, do ass e Géigner. Aua. Äh. Nee, pack mech lo net un. Nice. Fass mech nicht an, ich bin voll mit Scho. Jag mech net. Meng absolut Hassmissioun. An lo stoppt se eise Stream hei och nach. Dat ass schrecklech. Ah, dir 3 gitt mir aus dem Wee. Wéi wäit ass dee Muffen Dingens lo nach fort? Oh, net méi allze wäit. Das ist die Kollege an der Mhm, ja. Okay, da si mer do. So. Muss een do genau d'Mëtt treffen oder wéi? Mhm. Am Fléien och vläit, ech weess et net. Da muss e méi no dru sinn. Muss de Buch bei dir leien? Das ist ein Teil, der in der Ferne sichtbare Berg nicht aussieht, als sei er natürlichen Ursprungs. Was könnte sich dort verbergen? Da muss de op senger Plack do. Ah, gëtt hei eng Plack? Dat froen ech mech grad. Hm, nee. Dann ass et anscheinend e Krog. Guer kee Buch hannert der. Wees schon noch wieso es och so nerveg war mengen ech. Du has schon op dengem däitsche Let's Play. Ja, ech weess, ech weess. Ech hunn ëmmer Problemer mat dem Schäiss. Ah. Lo geet et einfach. Grad opgeléit, just dass du Bescheed weess. Dat Trollgame. Naja. Mir hunn et gepackt, den Eric huet gepackt, säin Trauma do ze bewältegen. Ech hunn ëmmer d'Meenung gehat, mir sinn drop, drop hifléien. War anscheinend hu mer net genuch getraff, keine Ahnung. Mee och der Schrei Nummer 11, respektiv dat ass jo schon Nummer 12. Ja. Mir hat jo nach puer anerer niewelaanscht War gemeet. et da schon Nummer 13, well du hues och den zweetleschte gemeet. Seriö? Ja, ja. Dat war deen an der Schlucht do. Todbringerschlucht. Okay. Südöstlich des Okay, Turmes. dann hunn ech näischt gesot. Do war just nach een aner, wou musse kontrolléieren, ob mer deen net scho gemeet hunn. Yes. Wou ech mer net sou sécher war. Wat de Stream vläit bis knapps 10 geet. Jo, dat wär Hu mer chilleg. bal 4 Stonne fir iech gelivestreamt. Eng Kéier just muer, wann Leit nach do sinn. Wäert ech vläit op eng schon Animal Crossing streamen. Ei, do sinn ech derbäi. Do ass dem Harvey seng Insel, déi ofgeschloss gëtt. Do hunn ech elo 600.000 Sternis dran investéiert an kucke mer dann nächste Weekend erëm, Erik, ob een da vläit oder ob mer Freides da maachen, just dass du da bei dir an ech bei mir hei sou déi Distanzen Schrein Schrein Challenge maachen. Bla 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 bla. Zwischen der Bewährung. Ja, alles an allem och, wo mer nach bal zwee, dräi Schreiner virun eis hunn, beziehungsweise hätten. Da si gutt virun haut komm. Ja, ähm, worauf der Schatten weist. Dat ass dat mat der Sandauer, Dat ass ne? mat der Sandauer dat an du has Do hat mer déi d'lescht Kéier, falsch Zäiten. du has net nëmmen déi falsch Zäit, mee du waars déi, du stoungs uewen an du muss awer vun ënnen erop op den Op Tuerm. d'Sonn kucken. Den Tuerm ass dee Moment wou an d'Sonn sinn do zimlech gläich. Ja, an musse mam Feil op d'Sonn schéissen, Ja. oder? Okay, da gi mer dohinner. Dat ass jo den do. An zwëschen 15 a 16 ass et, okay. Mhm. Ech hat ëmmer mal geduecht, et wär an der Mëttesstonn. Mee okay. Dat ass jo dann och schnell. Dat ass halt just sou eppes, wou mer elo erëm e bësse waarde mussen. Dat heescht, wann am Chat een ass, klengt Gespréichsthema huet, dann einfach typen an da kënne mer jo e bësse mateneen driwwer schwätzen. Sou, de Sockel ass dohannen. Relvoy, mat deem schwätze mer haut net. Hat d'lescht Kéier mat em geschwat, mengen Hunn scho lescht Kéier mat em geschwat. Oder och net. Hoffen mol net, dass du muss zweemol den Trigger hues. Uh, nee, ech denken, dass all Déngen ouni unzeschwätzen triggert. Ech mengen dat Spëtzt da vum Tuerm. Hei muss sinn an da muss ech an d'Sonn schéissen, Ja. oder? Ja, okay. Dann huele mer normal Pfeiler raus. Ja. Jo, an da maache mer e klengt Feier. Schlofe mer bis mëttes. Äh, wou ass eis Holz? Do ass nach, mir hu keen Holz. Dach, do. Feiersteen, do. De Kevin schreift, ob s du schon Hyrule Warriors gespillt hues. Ähm, nee, ech hunn et bei engem Kolleg gekuckt an jo, ech wollt mer dee Moment kafen, mee ech hunn et herno awer si gelooss, well déi War Warriors Rei ass zwar cool, mee ech hunn nëmmen äh, den äh, normale gespillt, äh, na, deen nach net Breath of the Wild a sech hat. Mee Breath of the Wild hunn ech net gespillt, also Calamity an den DLC an esou. Ass awer mega cool, also keng Ahnung, ech fannen scho cool, mee ech giff mer den elo net selwer kafen. Elo ass halt ze vill am Spill ze man, do kommen ech halt guer net no. Mee et ass awer cool Urbosa an esou ze steieren, Rivali ze spillen an esou, dat ass nice. Sou den Tuerm ab 15 Auer geet dat, okay. Steet hei och wat ee muss man? Nee. Du muss an D'Spëtz der vum Mëtt, Tuerm Spëtz vum schéissen. Tuerm. Ah, d'Mëtt vum Tuerm. Spëtz. Ech hu geduecht nëmmen an d'Sonn schéissen. Okay. Krass. Well dee Moment ass se dann, d'Sonn gesäis du jo scho gläich do kommen. Op der do Héicht. Okay, da welle mer de Schiet lo mol aman. De Kevin schreift, ok, well wéinst der Story wier et scho cool, mir hunn selwer och net net vill gespillt. Ja, ech hunn e Problem halt mat der Story, well ne, da seng halt Zäitreesen ass halt d'Excuse fir alles an dat fannen ech e bësse schued. Ech hätt léiwer Hyrule Warriors wär halt einfach net kennen. Mee einfach sou klengt Spin-off. Awer wann sech Breath of the Wild 2 lo mat Hyrule Warriors verbënnt, ass halt bësse schued. Ja, dat sinn also Missiounen, do sinn ech frou, dass mer de Blutmond elo schonn hunn, well ja, Dir gesitt, do lafe mer elo nëmmen am Krees a waarde bis dass d'Zäit do ass. Dat ass halt mies. Dofir sinn ech frou, dass mer de Blutmond haten, direkt profitéiert hunn, direkt de Schräin gemeet hunn. Sou, a 50 Sekonne misst et souwäit sinn. Mir fällt och lo grad eréischt op, dass déi Auer nëmmen a Fënnefer-Schrëtt geet. Lol. Ass dat normal? Ech hu geduecht, déi giff. Hä? Ja, déi geet esou. Déi geet nëmmen a Fënnefer-Schrëtt, wierklech? Ja. Okay. Dat ass mir nach ni opgefall. Ass scho bal prett stan, mal kucken op ze lues. Sichen de Schiet. Wo ass den Voilà. Liicht elo? Ah, Liicht okay. elo. A lo schéissen ech an d'Sonn oder an den Tuerm? An d'Sonn, okay. Hä, wou ass dann de Schiet hin? Ah, dee kënnt elo eréischt, lol. Ah, d'Sonn muss zwëschent dem Tuerm sinn, oder wéi? Ah, keng Ahnung. Weess et net méi. Ass scho 4 Joer hier, dass ech den mam Relvoi geschwat hunn. Weess de méi, wat en do gesot huet? De Sasakai-Schrein. Ähm, den hu mer dann och. Ah, dem Pingu säi Schräin kënnt elo. Yep. Okay, nice. Endlech fonnt. Hu mir nach äh, Trank? Wahrscheinlech schon. Mir hat jo vum Guru en Dude es krut, dee mer net benotzt hunn, oder? Ech mengen. Ah, hei gëtt en eng Kraftprobe. Tipptopp. Awer just eng Method. Da komm heihinner. Mat zwou Waffen, dat heescht en huet kee Schutzschild. Äh, Moment, ech hunn iwwerhaapt guer keng Rüstung un. So. Hu mer nach eng grouss Waff? Nee, mir hunn awer eng, déi dréch mécht, lol. Ah, ass och freck. Äh, ja, da schloe mer mam Äisschwäert drop. Guck, dee rutscht lo duerch de Raum. Strikers! Warte, ich fand dat eh stierft nach eng Kéier. Ich will dat eng Kéier gesinn. Ah nee, lo geet a säin Modus do. Ja, okay, dat huet lo kee Sënn méi. Äh, jo, dann schloe mer en lo freck. Nach en Äisschwert a mir rëm keng Plaz. Eieieiei. Um eppes fir wech ze geien. Ah ja, dann. Feuer huet genuch, also brauch der Lüftung an alles. Ja, da gi mir lo bei de Pingu. Zwar net an op de Südpol, mee an d'Wüsten. Ähm, Ausdauerhärtetest. Nördlich vom Turm der Wüste, Ostzeit, Umitake Hochland. Okay. Oh, mir so vill Zeichen der Bewährung net ageléist. Na, dann checken ech mol schnell eis Täsch. Brandschutz für 6 Minuten, tipptopp. Okay, ähm, wou ass et? Ostsäit, also nördlech vum Tuerm. Turm der Wüste, ass dat den hei? Ah, okay, nördlech vun deem. An dann Umetake Hochland. Ah. Äh, mee wou sinn dann déi Steng, déi ech ëmmer op der Kaart gesinn? Okay. Ah, do sinn d'Steng. Déi hunn ech ëmmer gesicht an si sinn hei ënnen. Do. Do muss mer hin. Oh Gott. So, dann hu mer worauf der Schatten weist. Dat hu mer gemeet. Hu mer dee scho gemat? Dee muss mer checken. Ja, do war ech mer net sécher, ob mer deen een hunn. Okay. An dee Kisetters, deen hat ech jo virdru gemaach. Andréck vun der Wüst op der Klipp iwwer dem Stall der Schlucht, äh, deen hu mer. Dat ass jo deen do, ne? Ja, dann hues de een aneren. Keen Neuschrein. Do ass nach een zweeten an deem Eck. Gifzatas. Ah, okay. Jo, da kucke mer dat herno. Ja, do. Gutt verstoppt. Och ee vun deene leschte Schräiner, déi ech gemeet hunn, well ech guer net wosst, dass deen do ass. Wéi gesot, Pingu huet mech drop bruecht. Gutt opgepasst, also merci do fir an de Stream ranzekucken. An dann Bescheed ginn, dass do nach e Schräi wier. Lo misst mer geschwënn sou zwou Fläsche gesinn, déi mat Feier ëmkreest sinn, wou sech déi Koronen halt, jo, driwwer streiten, wien am längsten duerchhale kann. Voilà, do si se schonn. An d'Korone stinn do virdrun. Déck Stëmmung also bei hinne. Bon, dann drénke mer mol eisen Trank. Dann misst dat klappen. Oder och net. Da verléiere mer Liewen. Hey. Boah, wa mer, also sollt mer stierwen, iessen ech einfach eppes, well mer jo Durian an esou gekacht hunn. Ja, boah, ech mengen, du packs dat do méi séier wéi s de kucke kanns. Ja. Und tschüss. Boah, lo kënnt nach déi, déi méi waarm Plack. Ech weess zwar net, wat den Ënnerscheed ass, mä do muss mer och nach enker. Hues de dann net Gezei extra oder sou fir géint d'Hëtzt? Äh, dach, mir hunn am Fong déi Rüstung, mä weess net, ob een déi däerf unhunn. Ech hat dat, ech hat dat plakeg gemat op mengem Main Account. Okay. Du besitzt feuerfeste Aus. Wait, what? Äh, muss, äh. Na, mal gucken. Ech sti mech mol léiwer aus, net dass si herno ronderëm motzen a mir da keen Trank méi hunn. Just fir op Nummer sécher ze goen an och meng Ausrüstung dinn ech komplett aus. Well och en Äisstab kann eventuell e bëssen hëllefen. Sou. Die Regeln sind dieselben. Arena verlässt du. Ja, de Schutz ass nach aktiv. Elo verléiers de näischt, dat verstinn ech awer net. Jo, vläicht ass déi Plack eng aner Versioun oder sou, do wierkt de Brandschutz net. Dat ass wahrscheinlech Wüstenhëtzt an hei ass Lavahëtzt, keng Ahnung, ka sinn. Jo, bon, si mer geschwë fäerdeg, oder? Tipptopp. Äh, jo, dann hu mer nach deen ee Schräin an da si mer duerch. Dat war jo en tipptoppe Stream. Perfekt am Timing. Bis op den een Elektrostream, deen eis rëm 100.000 Stonne kascht huet. Ech wäert deen och an Zukunft nach ëmmer haassen. Nice. An hei hu mer, ach nee. Nach eng Kéier eppes ganz Schéines fir dech. Wéi funktionéiert dat? Also mir mussen de ganze Würfel zum Stroum bréngen, oder wéi? Ja. Okay. Eng Truhe nach iwwens vergiess. Kucke mol nach. Schéngt awer näischt do ze sinn. Stimmt, dat war dat mat de Wandrieder. Ja, ja, genau. Äh, verstoppt sech eng Truhe net hei souguer an der Mauer oder sou? Wéi war dat elo scho méi gaang? Also du wëlls. Du wëlls dat doten do hannen hinnerstellen, dass dat sech hier... Ah jo, ech muss... Ja, ech muss mech dohinner stellen, genau, sou. Dat dréine mer richteg. Ech haassen dat sou. Den Eric spillt op engem extra Account fir de Channel. Haut frësch duerch ass. Ja, dat ass en, dat ass en aneren Account. Ah, lo brauch ech einfach de Steen. Ja, okay. Da komme mer hinner. Oder och net. So. Ich stelle mich hin. Da könnt ah, da könnt etwas wat ich mam Wasser. Ah. Okay. Dann ass iers fir eng Truh, déi s de kanns drop stellen. Da, nee, déi kann ech zwar net dohinner stellen, mee schéin, dass mer déi awer gesinn hunn. Stimmt, do kann mer hifléien. Do kann mer hifléien. Ja, das méi eng Switch hin op die Map bruecht. Ja, das awer, genau. Ja. Genau. Ech hu mäin eegenen Account, den Eric huet och säi Main Account am Fong. Dat ass och wann ech heiansdo Videoen fir YouTube gemeet hunn, ëmmer en neit Account opgemeet fir esou komplett vu vir unzefänken. Alles aneschters ass Quatsch, soll ech mol einfach soen. Ah stëmmt, ech mengen ech weess souguer wéi ech dat gemeet hunn. Ja, ech mengen. Ja. Da gëff mer mäin Elektroschwert zréck. Dat geet dach ëmmer Ideen. Sou, an elo kucke ech just. Okay, et gëtt eng Truh. Ah, wéi ech déi Bewegungssteuerung haassen. Tippt. Dat mécht de Knäppchen. Mussen d'Feier opman, ne? Ja, okay. Ja, aber da leeën ech do einfach och eng Waff hin. Rip. So, déi Säil ass geléist. Déi Säil dann Gyrosensor Dingens. An do ass nach eng Truh. Ah. Ah, stimmt. Äh, ech hat hei och eppes Dommes gemeet. Ech hat. Hun, hu, wéi vill Feierpfeiler hu mer? 3 Stéck, dat geet leider net duer. Okay, ja, da muss mer laanscht d'Waasser spillen. Also alles unzünden an dann man ech den aneren. Mat engem Feierfeil an engem. Déi brennt, ne? Ja, déi brennt. Okay, tipptopp. So, dann hu mer hei de Bou. Feierfeil. Ah, ah, spritzt du Wasser drop. Eieieiei. So, los, war schnell sinn. Och erëm een aus. Ja, uewen. Eieiei. Wou? Ah, déi huet nach gar net gebrannt, okay. Hm. So, lo brennt se. Oh Mann, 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 wéi geet déi dann net un? Ja, dann gëff den Blödsinn heihinner. Wat geet déi net un? Okay. Yes. Wéi eng Schwierigkeet ass dat grad? De ganz normale Modus, White Ghost. Ganz normale Modus, das ist keen Hero Mode. An Solly White Girls LP och scho laang näischt méi vun héieren. Oh mäi Gott, ech ka scho keng Cola méi opman. Rip. Ähm, jo, dann hu mer de leschte Schräif virun eis. Dat war dann de Pingu säi Schrein, deen s de gesicht has. Genau, dat war dee legendäre Schräin. Sou, an lo kréie mer nach een Kiftsata-Schräin, südöstlich des Turm des Hügels. De Kenoi, mee beim Kenoi, pass op, do ass eben de Punkt, nieft dem Kenoi gëtt do nach een aneren. Oder wat? Nee, du hues. An dat anert ass eppes mat Job, wann s de viru kucks. Ah, den do. Ja, okay, nee, ass Genau. gutt, dann, hunn- dann hues de gemeet. Okay, Den du. aner hat ech der virdru gemeet, mengt de Ja, Kuba. ja, Dann genau. misste mer fäerdeg sinn, oder? Mir sinn duerch dann. Ja. Ëmmer tipptopp. Zwou Minutte wär Schluss gewiescht, dat heescht, jo, perfekten Timing. Beim nächste Stream maache mer dann nach eng Kéier 15. Ähm, jo, do falen natierlech sou Saache wéi Croc Forest. Eventuell maache mer déi 3 Labyrinther einfach. Ja, déi loossen ech dir, wann s du wëlls do eng Kéier en eegene Part maachen. Ech wollt d'Labyrinther an engem Wann s du Part déi maachen. Déngens wëlls maachen, déi Wann du erof gees, e bëssen. Ah, den hei Blödsinn. Ja. ja, dee Blödsinn machen wir dann am nächsten Part. Nennt hien dat Blödsinn, ech hun dat cool. Ech haassen dat. Oh. Nee, nee, an, an de Spigel. Stëmmt, den Spigel bauen. Dat ass meng Schei un der Küst irgendwie. Nee, net do. Iergendwou hei. Jo. Majo, ech soen dann, denken ech, Merci fir d'Nokucken. Deet mer leed elo White Ghost LP, mee mir si lo leider fäerdeg. 3 Stonne bal sinn et ginn, mengen ech, wann net souguer scho bal méi. Du hues der stoen, wéi vill Stonne si mer? Mir si bei genau 4 Stonne elo. 4 Stonne, jo. Jo. Den Cerberus schreift nach, Kee Wonner, dass de Ben virun sou gutt virdrun sou gutt performt huet. Den einfache Modus ass ze easy fir hien. Ech kommentéieren dat mol einfach net. Naja, verschidde Shrines wäert ech och elo muer hei nach nospillen. Ech hat d'Hallschent, also déi éischt 5, 6 hat ech virgeschafft, déi aner hunn ech elo bewosst si gelooss. Ech hoffen iech do huet och gefall bëssen esou deen dee Wee deen ech haut an den Livestream wollt erabauen. Also ech perséinlech hunn et mega cool fonnt. War elo net War ze tiptop net ze organiséiert. schwéier, mee et ass eben fir den am Interêt vun dësem Projet momentan, dat mer esou besser virukommen, well wa mir einfach elo Livestream maachen an elo emol kucken, wat mer op der Wee um Wee fannen, mer gi leider dann net séier fäerdeg an dann hu mer wierklech hei no 20 Stonne Streams an 3 Schreiner just gemaach. Dat ass net Sënn vum Projet. Mer sti bei 74, kann ee sech just iwwerleeën, ob s de 75 nach eesou fënns op déi Schnelle. Well de Link ass lo um Wee an säi Bettchen, also jo. Ja, hien huet Hien huet Feierowend. Hien huet Kappwéi. Naja, wéi gesot, mir spillen dat do nach eng Kéier e bëssen no. Ech wäert nach e puermol d'Checklist hei am Buch fäerdeg maachen an dann geet et vläicht schon nächsten Weekend schon virun. Yes, definitiv. Dass mer da just kucken, ob vläicht eng Kéier erëm een Stream maachen, wou mer mat Distanz hunn. Dass du vun doheem aus streams an ech am Call Gäscht sinn oder esou. Muss ee kucken, wéi d'Motivatioun ass. Voilà. Merci och Kevin, freet eis dat dir gefall huet. Och Merci un Dino, dee vläit elo. Ja, mir Merci fir d'Derbäi sinn, war wierklech cool. White Ghost och wann s de nëmme kuerz dobäi waars. Merci an ech mengen dann hu mer se awer all. Jo Blackstar du sutz nieft mir, soss hat awer elo keen eppes hei erageschriwwen. Ech kucken eng Kéier. An och Merci un déi Leit, déi dat hei nach am Nachhinein sech ugekuckt hunn. Mee ech mengen, da maache mer elo um Punkt 10 Auer den Owend Schluss. Jo, ech wënschen och eng gutt Nuecht an och de Link geet elo a säi Bettchen an jo, da gesi mer eis nächste Weekend wahrscheinlech mat engem weidere Stream zeréck. Bis dann an tschüss. Ciao.